Fundur er settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Það hefur borist bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 113 skuldbindingu íslenska ríkisins að réttilega innleiddar EES-gerðir hafi forgang í íslensku rétti frá Ólafi Ísleifssyni. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur 84. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Virðulegur forseti. Á vef forsætisráðuneytisins 20. nóvember síðastliðinn 2019 birtist frétt undir yfirskriftinni Ráðuneytisstjóra skipt í forsætisráðuneytinu næstu áramót, þar sem tilgreint er að Bryndís Hlöðversdóttir, þáverandi ríkissáttasemjari, taki við sem ráðuneytisstjóri í forsætisráðuneytinu af Ragnhildi Arnljótsdóttur sem þá færist til í tengslum við nýtt embætti í utanríkisþjónustunni. Bryndís Hlöðversdóttir, þó að efni fyrirspurnarinnar snúi ekki að persónu ráðuneytisstjóra heldur, hún hafði verið ríkissáttasemjari frá 1. júní 2015, þannig að 5 ára skipunartími hennar miðað við það hefði átt að renna út mitt ár 2020. Spurningin sem mig langar til þess að leggja fyrir hæstvirtan forsætisráðherra er hvort að ráðherrann líti svo á að skipun nýs ráðuneytisstjóra frá og með 1. janúar síðastliðnum hafi virkjað nýtt 5 ára skipunartímabil eða hvort að nýtt 5 ára tímabil, ef sú ákvörðun verður tekin, hefjist mitt ár 2020 þegar 5 ára skipunartímabil þessa tiltekna embættismanns sem þá ríkissáttasemjari tekur enda. Sem sagt, er að ræða nýtt 5 ára tímabil við upphaf starfa embættismannsins í ráðuneytinu sem ráðuneytisstjóri eða lítur forsætisráðherra þannig á að skipunartími hennar ljúki mitt þetta ár og endurnýjist frá þeim tímapunkti? Svarar hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, þessi skipan sem hv. þingmaður spyr og ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina, hún er gerð með vísan til heimildar í 36. grein laga nr. 70 frá árinu 1996 réttindi og skyldur starfsmanna ríkisins, þar sem í er falin heimild til að færa embættismenn til í starfi og sú heimild byggir á vísun í stjórnarskrá Íslands. Hins vegar er það svo að þegar embættismaður er færður til í starfi og tekur í raun og veru við nýju embætti þá hefst nýtt 5 ára skipunartímabil og það ætti nú kannski að skýra sig sjálft í ljósi þess að nýr ríkissáttasemjari þarf að taka við og skipunarferli við það embætti stendur yfir hjá hæstv. félags- og barnamálaráðherra. Þannig að sá aðili verður sömuleiðis skipaður til nýrra 5 ára en ekki til hálfs árs þegar skipunartíma fyrri sáttasemjara lauk. Þannig að já, það er nýtt skipunartímabil. Þá tekur til máls öðru sinni 84. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra svarið. Það er óumdeilt að þetta er heimilt á grundvelli 36. greinar laga, en þar segir nú reyndar í 36. grein með leyfi forseta: flytjist maður í annað embætti eða annað starf samkvæmt 1. og 2. málsgrein sem er lægra launað skal greiða honum launamismuninn þann tíma sem eftir er af upphaflegum skipunartíma hans. Þannig að vilji löggjafans á þeim tímapunkti virðist hafa verið í þá veruna að upphaflegi skipunartíminn héldist virkur þar til ný skipun ætti sér stað. Þannig að með þessu sýnist mér vera búið að koma á fyrirkomulagi þar
þar sem á haganlegum tíma hægt að skáka embættismönnum til þannig að fyrir lok skipunartíma þeirra og virkja þar með nýjan 5 ára skipunartíma. Þetta bara áhugavert að heyra sjónarmið hæstv. Forsætisráðherra hvort hún telji að þetta hafi verið þingviljinn á sínum tíma. En þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Herra forseti, ákvæðið sem hv. þingmaður vísar í snýst í raun og veru eingöngu þær aðstæður ef viðkomandi embættismaður verður fyrir kjaraskerðingu við tilflutning. Þá séu kjör hans ekki skert út embættistímann. Þannig að þetta ákvæði tel ég vera til þess að verja viðkomandi embættismenn gegn kjaraskerðingu í tilflutningu og var að minnsta kosti ekki skilið af minni hálfu og minna ráðgjafa í þessu máli sem að þarna væri verið að verja þennan skipunartíma sérstaklega. En almennt þessi mál sem hv. þingmaður reifar hér, þá tel ég að innan Stjórnarráðsins og innan hins opinbera megi vera mun meiri hreyfanleiki en áður hefur sést og ég tel að vilja löggjafans algjörlega skýran í þessum lögum einmitt sem hv. þingmaður vísar til. Það er vilji til þess að það sé hreyfanleiki milli starfa. Ég tel það gott fyrir opinbera að hreyfanleiki sé meiri og ég tel satt að segja að þessi heimild hafi ekki verið nýtt nægjanlega þegar litið er tilbaka í gegnum árin. Að það hafi ekki verið nægjanlegur vilji til þess að auka þennan hreyfanleika innan hins opinbera sem ég held að sé mjög hollur og góður fyrir alla aðila. Þá tekur næsti máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Inga Sæland og beinir fyrirspurn til hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Já, virðulegi forseti. Ég nú ein af þeim sem að hæstv. Ráðherra var nú eiginlega að setja ofan í við hér í gær þegar hann var að gera grein fyrir atkvæði sínu. Ein af þeim sem að kyrjaði sönginn sjálfræði sveitarfélaganna og kyrjaði sönginn það að það væri algjörlega ólíðandi að ætla að lögþvinga sveitarfélag sem ekki kærði sig sameiningu í slíka sameiningu. Mig langar því að spyrja hæstv. Ráðherra að því hvort að honum þyki það í rauninni sjálfsagt að lögþvinga sveitarfélag í sameiningu, hvort sem að íbúum þar líka það betur eða verr, sérstaklega þegar að ráðherra nefndi það í sinni framsögu hér í gær þegar hann gerði grein fyrir atkvæði sínu, þegar hann nefndi það að þau væri ekki sjálfbær, ef þau gætu ekki rekið sig sjálf. En nú þekkjum við lítil sveitarfélög sem eru sjálfbær og geta rekið sig sjálf og kæra sig ekki sameiningu á sama tíma og við erum að þurfa að horfast í augu við það hér að það eigi í rauninni að lögþvinga þau í slíka aðgerð. Og hér ætla ég ekki að fara í að agnúast við hæstv. Ráðherra það hvað 1. málsgrein 78. grein stjórnarskrárinnar felur í sér hvað lýtur að sjálfstæði sveitarfélaganna, heldur í rauninni er ég að tala lögþvingun. Ég er að tala bara aðföra þeirra lýðræði og þeirra frelsi til þess að lifa sjálfstæðu lífi þegar þau eru sjálfbær til þess. Þannig að finnst hæstv. Ráðherra það sem sagt alveg sjálfsagt að stíga inn og framkvæma slíkar aðgerðir þrátt fyrir að eins og áður segir og þá er ég ekki að tala þá sem virkilega vilja sameiningu og bara hreinlega kalla eftir henni og allan hópinn sem sammála ráðherra. Ég er að tala hópinn sem það ekki. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinn fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Ingu Sæland að taka þetta upp hér og við getum kannski aðeins dýpkað umræðu sem erfitt var að fara fram í atkvæðaskýringum á mínúturæðum í gær. En mér fannst í afstöðu sumra þingmanna og sérstaklega þeirra útskýringum að þeir hefðu misskilið málið að nokkru leyti. Þetta mál auðvitað þannig tilkomið að menn hafa í mjög langan tíma og ég býst við að hv. þingmaður deili þeirri skoðun með svona flestum Íslendingum að það sé mjög mikilvægt að stjórnsýslustigið, sveitarstjórnarstigið, sé öflugt, sjálfbært og geti tekist á við þau verkefni sem að við hérna, löggjafinn, felum þeim. Og það sé algjörlega óumdeilt að löggjafinn geti gert það. Bæði tekið verkefni af sveitarfélögum en einnig fært þeim önnur verkefni.
Þegar síðan þetta mál þannig vaxið að það sé unnið í samráði við sveitarfélögin mjög nánu í mjög langan tíma, og ég lýsti því hér í gær að þetta væri byggt á skýrslu sem kom fram fyrir 2 árum, sem hefði þá verið unnin árunum þar á undan í samskiptum við öll sveitarfélögin, og síðan skipuð sérstök samráðsnefnd með fulltrúum sveitarfélaga landsins, og þau sérstaklega fjallað málið á sínum auka landsþingi þar sem mjög stór og afgerandi meirihluti þeirra studdi þetta, að þá væri þetta aðgerð sem snerti allt sveitarstjórnarstigið. Það breytir því ekki að auðvitað alltaf einhverjum tíma einhverjir aðilar sem mál varða, eins og í þessu tilviki einstök sveitarfélög sem eru þó ekki nákvæmlega sammála kannski þeim 90% sem telja að þetta sé nauðsynlegt til þess að efla og styrkja sveitarstjórnarstigið. Og ég minni á að þarna eru 11 aðgerðir. Það hafa áður verið ákvæði lágmarksíbúafjölda, þannig að það er ekki nýtt. Löggjafinn hefur áður tekið slíkar ákvarðanir og löggjafinn hefur áður haft talsverð áhrif á umfang og stærð og verkefni sveitarfélaga, þannig að ég tel að þetta sé ekki lögþvingað, menn hafa talsverðan tíma til þess að koma til móts við þetta, og svo líka í frumvarpssmíðinni verður tekið tillit til þeirra athugasemda sem komu fram hjá þinginu og birtust í gær. Þá tökti máls öðru sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég átta mig nú ekki alveg á þessu, þá sem sagt nema þá að hæstv. Ráðherra sé að segja það, jú, og honum þykir sjálfsagt að lögþvinga þau sveitarfélög sem þó þau séu sjálfbær, þá sé það bara löggjafans að ákveða það að þau séu bara ekki nógu hagkvæm samt sem áður og þau skuli sameina. Hann vísar í fulltrúana sem eru í stjórnum sveitarfélaga, landssambandi sveitarfélaga og annað slíkt. Ég mun ekki geta séð það fyrir mér. Við getum kannski safnað 10-20 manns á ári í hverjum kosningum og látið þá bara fara inn í kjörklefann í umboði okkar allra hinna. Ég tel að hvert og eitt einasta okkar eigi að fá að njóta sín og það sé lýðræði, að við eigum sjálf að fá að kjósa og segja til það hvað okkur finnst, hvað við viljum. Og í þessu tilviki þegar lítið sveitarfélag segist sjálfbært og við þurfum ekki að greiða með því og það stendur undir sér sjálf, þá finnst mér sannarlega eðlilegt og sjálfsagt í því réttaríki og því lýðræðisskipulagi sem við viljum vera láta að við búum við, að það fá að njóta vafans og fá að halda sínu algjörlega án okkar íhlutunar og lögþvingunar. Og svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, hv. þingmaður kom kannski hér inn á og sagði að sveitarfélög sem væri fullkomlega sjálfbær og þyrftu ekki á neinum öðrum stuðningi að halda, þá gleymir kannski hv. þingmaður því að löggjafinn hér hefur einmitt búið til verkfæri jöfnunarsjóðs sem mjög mörg af minni sveitarfélögunum hafa stóran hluta af sínum tekjum frá. Þá gleymir hv. þingmaður því líka að samkvæmt núgildandi sveitarstjórnarlögum þá hafa menn svona 2 leiðir fyrst og fremst samstarf, en þegar ráðuneytið fyrir nokkrum árum kannaði hvernig því væri háttað, þá var gjarnan svona 20-25 samstarfssamningar þar sem flestir þeirra voru ekki byggðir á lögum sveitarstjórnarlaganna, heldur einhverja aðra leiðir. Þannig að menn eru allra að leita allra leiða að standa undir lögbundnum verkefnum sínum og hafa staðið sig býsna vel. En það er hins vegar samdóma álit mjög margra, og ég endurtek ekki nákvæmlega allra, að til þess að sveitarstjórnarstigið geti verið öflugt og sjálfbært og tekist á við okkur hér hjá framkvæmdarvaldinu og átt eðlileg samskipti við löggjafann, að þá sé mikilvægara að sveitarstjórnarstigið sé stærra, sveitarfélögin öflugri og stærri, og þess vegna er þessi þingsályktunartillaga að koma fram. En frumvarpið sem við þurfum að smíða þarf auðvitað að byggja á þeim sjónarmiðum sem meðal annars komu fram hérna í þingsalnum og í nefndaráliti og áliti einstakra þingmanna hér í gær. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegi forseti, mig langar að beina fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra tillögur sem eru til umræðu innan Vegagerðarinnar niðurskurð í snjómokstri eða í svokallaðri vetrarþjónustu á þjóðvegum landsins sem stýra snjómokstri og hálkuvörnum. Það kom hér fram í fréttum í síðustu viku að var að ræða 10% niðurskurð sem mun hafa veruleg áhrif á þjónustu við landsmenn sem eru gríðarlega háðir þessari þjónustu. Eftir sem ég skilst þá eru þetta krafa frá ráðuneyti hæstv. ráðherra að skera niður til að komast til móts við framúrkeyrslu á fjárheimildum, en eins og við vitum þá hefur verið ansi erfið vetrartíð og
þurftum náttúrulega að moka mikið og við erum þetta sem þjóð, við búum á Íslandi og við þurfum að taka tillit til veðurs og snjós og rigningar og hálku og vinds. Við búum á Íslandi og við þurfum að taka tillit til þess. Sjálf bý ég vestur á fjörðum og starfi fyrir sveitarstjórn og við þurfum auðvitað líka að horfa í snjómokstur og við vitum aldrei hvernig árið endar að því snjómokstur bara eina grunnþjónustu sveitarfélaga. Við bara mokum sama hvort við höfum gert ráð fyrir því ekki og við tökum bara til þess. Ef við förum fram úr þá bara komum við viðauka að því íbúar okkar bara sætta sig ekki við það að það sé ekki mokað og það átti líka að vera þannig á þjóðvegum landsins. Það kom líka fram í þessari frétt frá Vegagerðinni í síðustu viku að þessi 10% niðurskurður eigi ekki að koma niður á mokstri. Ég bara skil ekki hvernig það á að gerast. Ef þú sker niður með 10% þá á ekki að moka minna. Það bara fæ ég ekki til að ganga upp í höfðinu á mér og vonandi getur hæstv. Ráðherra hjálpað mér við að skilja það af því að 10% bara ansi mikið. Svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson og undirbúinn fyrirspurn. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Örnu Láru Jónsdóttur fyrir að taka þetta mál hérna upp í þinginu vegna þess að það er mjög mikilvægt. Við höfum á undanförnum árum verið að auka mjög fé til samgangna í heild sinni. Við höfum aukið umtalsvert fé til viðhaldsverkefna sem nemur fleiri milljörðum, tugir prósenta aukningu. Við höfum aukið fé til framkvæmda, þannig að í ár verða 27 milljarðar til framkvæmda sem er einhverjum 10–11 milljörðum meira heldur en hér fyrir nokkrum árum. Þannig að það er gríðarlegur kraftur í samgöngum á Íslandi, ekki síst í vegakerfinu. Þjónustuliðurinn hefur að sömu vaxið mjög mikið á síðustu árum og hreinlega er því miður ekki með tölurnar hér á hreinu en skal koma þeim til hv. þingmanns og þingsins hér á næstu dögum af því að beðið að fá þá samantekt. Við höfum sem sagt verið að forgangsraða í þágu þess innan ráðuneytisins, innan ramma. Við höfum sótt þá fjármuni hér til fjárlagavaldsins sem liggur hér. Þannig að krafan niðurskurð kemur að sjálfsögðu ekki frá ráðuneyti samgangna. Krafan er að við stöndum fjárlög og það eru þá þeir fjármunir sem hér eru skammtaðir við fjárlagagerðina af hálfu þingsins sem eru þá ekki nægir. Og af hverju eru ekki nægir? Jú, það er vegna þess að þjónustan sem að almenningur á Íslandi vill fá, sérstaklega þegar erfiðir vetrar eins og við erum að horfa upp á núna, hún hefur vaxið alveg gríðarlega á síðustu árum og mun fara vaxandi. Þetta er með öðrum orðum liður sem við verðum að fara að horfa á í vaxandi mæli að þurfi meiri fjármuni. Þar eru við öll sammála um það. Þjónustan er auðvitað miklu meiri en snjómokstur, það er snjómokstur, það eru hálkuvarnir, það eru alls konar aðrar aðgerðir sem er gert. Það er ekki óeðlilegt að á slíku öllum hliðum hjá hinu opinbera séu einhvers konar aðhald, þannig að menn fari vel með fé, en hins vegar er ég sammála hv. þingmanni að við núverandi aðstæður, eins og veturinn hefur verið í vetur, þá getum við ekki gengið og farið að skerða þjónustu á þessum tíma og ég beðið Vegagerðina að fara vel yfir þessa hluti, en auðvitað þarf Vegagerðin eins og allar aðrar stofnanir ríkisins að standa þau fjárlög, en peningarnir koma hér. Framkvæmdarvaldið þarf síðan að fara eftir þeim reglum. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka ráðherra fyrir svarið. Ef ég skil hann rétt, þá er þetta vandamál þingsins. Og þetta skil ég það og já, að Vegagerðinni ber að halda fjárlög og þá ætla ég nú að vona það að ráðherra beiti sér fyrir því að auknu fé verði þá beitt í málaflokkinn svo að hægt verði að standa undir bara lögbundinni þjónustu, vil ég segja, að þessi mokað. Það er þetta leiðarstefið í samgönguáætlun sem nú er til umræðu að það verði greiðar og öruggar samgöngur allt land og þar bara skiptir vetrarþjónustan gríðarlegu máli. En ég held að hæstv. ráðherra ætti að ræða við fjármálaráðherra og finna lausn á þessu, að það er ekki boðlegt að það verði skorið niður í vetrarþjónustunni. Við erum það háð þessari þjónustu og það er þá bara þessi veruleiki sem við búum við. Að búa á Íslandi, það bara er alls konar. Það er vont veður, það er gott veður og við þurfum bara að laga okkur eftir því. Svarar hæstv. ráðherra öðru sinni. Já, virðulegur forseti, ég get tekið undir það og við höfum þess vegna verið að forgangsraða í þennan lið, sópa upp svona gömlum skuldum. Fyrir þó nokkuð mörgum árum þá var það svona lenska að koma hér inn og við fjárauka að fá verulega fjármuni vegna þess að veðrið á síðasta ári hefði verið verra.
Við höfum verið að reyna að loka þessu gati með því að setja peninga inn, þannig að ramminn hafi hækkað. Þannig tilfellið að bara á milli núgildandi ára frá 19 til 20 þá jukum við framlögin 600 milljónir til þjónustuliðarins. Engu að síður þá er ljóst að þessi liður þarf meira fé. Hann var kominn milljarð fram yfir síðustu áramót og samkvæmt lögum þá eiga viðkomandi stofnanir að greiða þeim til baka. Þannig að það er verkefni sem við þurfum að fara yfir. En innan rammaráðuneytisins er þá möguleiki að taka þessa fjármuni af viðhaldi eða nýframkvæmdum til þess að láta þennan lið standa undir sér eða að koma hér til þingsins og forgangsraða hærri upphæðum í þágu samgangna í landinu. Og þess vegna er ágætt að við tökum þessu umræðu. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Utanríkisráðherra. Virðulegi forseti. Nýlega hefur forseti Bandaríkjanna, Donald Trump, og forsætisráðherra Ísraels, Benjamin Netanyahu, opinberað það sem er kallað áætlun aldarinnar. Það er að segja áætlun sem að þessir tveir herramenn og þjóðarleiðtogar hafa ákveðið fyrir hönd tveggja þjóða, Ísraels og Palestínu, hvort tveggja þjóða sem að Ísland viðurkennir sem sjálfstætt ríki. Þessi áætlun er gerð í óþökk Palestínuhliðarinnar og hefur sú hlið hafnað áætluninni með mjög afdráttarlausum hætti. Áætlunin felur í sér það frekar tilætlunarsama markmið að ætla að úthluta Palestínu landsvæði sem að Palestína sjálf sætti sig ekki við, þetta sjálfstæða ríki samkvæmt íslenskri utanríkisstefnu. Og ég velti fyrir mér og langar að spyrja hæstv. Ráðherra hvernig hann hyggst bregðast við þessu eða hvort hann hyggist bregðast við þessu og þá hvernig. Og sér í lagi gagnvart bandamönnum okkar vestanhafs í Bandaríkjunum. Ég velti fyrir mér hvernig Íslendingum myndi líða með það að annað ríki sem að viðurkenndi sjálfstæði Íslands að það myndi bara þegja eða gera ekkert í því eða finnast á einhvern hátt í lagi að annað ríki væri að útdeila okkar landamærum eða ákveða hvernig okkar landamæri ætti að vera án þess að tala við okkur og án þess að spyrja okkur einu sinni álits og jafnvel ef við mótmæltum harðlega. Ég velti fyrir mér hvernig okkur myndi líða með það. Það hvernig þessi áætlun virðist ætla að ganga í gegn alfarið út frá hernaðarmætti Ísraels og Bandaríkjanna er eitthvað sem Ísland ætti að mótmæla mjög harðlega. Palestína er þjóðríki sem við viðurkennum. Við hljótum að gera þá kröfu sérstaklega á okkar helstu bandamenn að þeir virði sjálfsákvörðunarrétt þeirra þjóða. Þannig að ég vil spyrja hæstv. Ráðherra hvort og þá hvernig hann hyggist bregðast við þessari þróun. Þá svarar hæstv. Utanríkisráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkis- og þróunarsamvinnuráðherra Guðlaugur Þór Þórðarson og undirbúinn fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og ætla nú ekki að endurtaka hana. Við erum að skoða þessa áætlun og höfum ekki fengið neina sérstaka kynningu á henni frá bandarískum stjórnvöldum og því er of snemmt að meta einstaka þætti hennar. En eins og hv. þingmaður vísar til að þá virðist hún vera sett án samráðs við annan deiluaðila sem vekur undrun og fyrstu viðbrögð palestískra stjórnvalda hafa verið neikvæð. Friðsamleg lausn þessarar deilu var auðvitað kærkomin en á þessu stigi er ekki ljóst hvort áætlun sé til þess fallin að stuðla að friði. En hvað varðar afstaða íslenskra stjórnvalda þá er hún óbreytt. Íslensk stjórnvöld hafa gagnrýnt ofbeldi á báða bóga og sömuleiðis landtöku Ísraela sem brýtur í bága við alþjóðalög. Og íslensk stjórnvöld hafa um langt skeið kallað eftir tveggja ríkja lausn á deilunni og mest er vert að friðsamleg lausn náist á grundvelli alþjóðalaga. En á þessu stigi þá vinnum við að því að greina þessa áætlun og getum því lítið getið okkur til forsendur hennar en það vekur auðvitað furðu að það sé ekki verið haft samráð við annan deiluaðila eins og hv. þingmaður vísaði til. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, það er gott og blessað að það sé óbreytt afstaða Íslands að við viljum að það náist friðsamleg lausn. Þá hljótum við að vilja mótmæla þessar áætlun með einhverjum hætti vegna þess að ég er ósammála hæstv. Ráðherra það að það sé eitthvað óljóst hvort að þessi áætlun stuðli að friði eða ekki. Það er deginum ljósara að hún gerir það ekki. Hún stuðlar að ófriði.
það er augljóst af bæði svörum Palestínumegin og sömuleiðis af umfjöllun og þeirra sem að fjallaði málið. Þessi áætlun verður ekkert samþykkt friðsamlega. Það liggur bara fyrir og er bara staðreynd, hvað sem okkur síðan finnst það. Þannig að hún mun ekki stuðla að friði. Það þykir mér ljóst. Og með hliðsjón af því, ef hæstv. Ráðherra getur þá tekið undir það, þá hljótum við að vilja mótmæla þessari áætlun með einhverjum hætti, einhverjum formlegum hætti, við sem þjóðríki sem viðurkennir tilvist og sjálfstæði þessa hins þjóðríkis Palestínu og vitaskuld Ísraels einnig. Þá svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það er nú að lítið við þetta að bæta. Afstaða okkar í þessu deilumáli er óbreytt og við munum halda þeirri stefnu áfram. Það er lítið annað málið að segja á þessu stigi. Það sem er ekkert voðalega mikið málið meira að segja á þessu stigi, þá ætla ég heldur ekkert að gera það. Þá tekur til máls 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Herra forseti. Fyrir skömmu barst mér svar frá landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra, ráðuneyti hans, fyrirspurnar greiðslur til sauðfjárbúa. Að hluta til voru 3 spurningar og 2 þeirra var svarað en þeirri 3. var ekki svarað. Greiðslur til sauðfjárbúa á ári eru rúmir 5 milljarðar króna. Þeim hluta fyrirspurnarinnar sem ekki var svarað, það beindist að því að fá upplýsingar styrki til hvers einstaks bús í landinu. Ég er hafnað að svara og það er vísað til ákvæða í þingskapalögum, nánar tiltekið í 50. grein og 90. grein sem eru svona augljósar greinar það að ekki megi birta viðkvæmar upplýsingar eða upplýsingar sem ekki teljist nauðsynlegar. Nú víkur svo við að styrkir til landbúnaðar auðvitað eru ráðstöfun á opinberu fé og varða því miklu almannahagsmuni að almenningur og við vitum til hvaða hluta þeim styrkjum er varið og hvernig þeir eru nýttir. Til samanburðar má geta þess að í Evrópusambandinu er það kerfi, þar er víðtækt styrktarkerfi til landbúnaðar. Þar er sá háttur hafður á að það er hægt að fletta upp hverju einasta búi í Evrópusambandinu og fá nákvæmlega sundurliðað hvaða styrki það hefur fengið frá hinu opinbera til síns rekstrar. Ég spyr því hæstvirtan ráðherra hvort að hann sé sáttur við þessa afgreiðslu ráðuneytisins og hvort að hann muni ekki beita sér fyrir því að þessari fyrirspurn verði svarað og reglum, ef einhverjar eru, sem komi í veg fyrir þessa birtingu, verði breytt. Svarar hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson á undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni ítrekaða fyrirspurn, fyrst skriflega og síðan munnlega, og gott tækifæri til þess að ítreka það ef að mönnum þykir ekki vel gert í svari að kalla eftir frekari skýringum og það er sjálfsagt að mála fara yfir það. Ég er nú ekki með þetta svar hér við hliðina á mér en ráðuneytið kemst að þessari niðurstöðu eftir yfirferð ágæta fyrirspurn þingmannsins og sjálfsagt liggja til þessarar niðurstöðu í svari ýmsar reglur sem að hingað til hafa verið hafðar útdeilingu þessara styrkja og það er í rauninni sjálfsagt að endurskoða þær ef að tilefni eru til þess. Ég hef þá trú að hvorki bændur né bara almenningur eða þingmenn hér hafi nokkurn einasta áhuga á því að dylja eða láta upplýsingar ráðstöfun og almannafé liggja í einhverju þagnargildi. Það er ekki það. Það eru einhverjar aðrar ástæður sem liggja til grundvallar því að ekki er hægt að fullnusta svarið með betri hætti heldur en þingmaðurinn metur.
og með vísan til Evrópureglna þessa styrki þá gerir ég ráð fyrir því að þegar einstaklingar eða fyrirtæki sæki slíka fyrirgreiðslu þá liggi það fyrir í reglum að upplýsingar þau efni verði birt og það kann vel að vera að slíkt skort í okkar regluverk varðandi úthlutun þeirra takmörkuðu gæða sem að hér liggja undir. En út af spurningu hv. þingmanns þá svara ég því til, virðulegi forseti, að ég skal gjarnan fara yfir þetta regluverk með mínu fólki. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið sem ég met þannig að hafi verið jákvætt en ég vil samt ítreka þá kannski kjarna máls hvort að ráðherrann telji það eðlilegt óháð því hvernig regluverkið þá akkúrat þessa stundina ef að það þessu til fyrirstöðu sem ég reyndar dreg mjög alvarlega í efa að sé. Ég held að þetta sé fyrirsláttur en ég ætla ekki að fullyrða það. Aðalatriðið þá það mun ráðherrann skoða þessi mál með þeim hætti að hann muni beita sér fyrir þeirri sjálfsögðu upplýsingaskyldu að styrkir af þessu tagi til einstakra aðila verði opinberir líkt og eins og ég bendi á í öllum ríkjum Evrópusambandsins sem rekur umfangsmikla styrkjastefnu. Þar get ég farið í gagnagrunn og flett upp á evru hvað viðkomandi bóndi fær í styrk og til hvaða verkefna. Þetta held ég að sé sjálfsagður réttur okkar að hafa sama kerfi þannig að bændum sé veitt aðhald og allir séu upplýstir. Það held ég öllum fyrir bestu. Þá svarar hæstv. ráðherra síðara sinni. Virðulegi forseti, já, ég lýsum alveg reiðubúinn til að fara í gegnum þennan regluhaug allan saman. Sjálfsagt mál. Ég lít svo á að það sé bara eðlilegt að það liggi fyrir sem gleggstar upplýsingar ráðstöfun á skattfé og styrkjum sem þessum. Ég held að það sé ekki eingöngu af því að hv. þingmaður orðaði þannig að það sé nauðsynlegt að veita bændum aðhald. Þetta sé ekki síður bara löggjafanum og almenningi nauðsynlegt að hafa slíkar upplýsingar. Einfaldlega til þess að geta metið bæði kosti og galla við þær ákvarðanir sem verið að taka í slíkum samningum. Þannig að já, ég tel það eðlilegt að þetta sé skoðað. Eins og ég nefndi hér áðan kann ég ekki nákvæmar skýringar á því hvernig stendur á því að ekki hægt að reiða þetta fram, en sjálfsagt að bregðast við ítrekaðri ósk og spurningu hv. þingmanns. Þá fyrsti dagskrárliðurinn tæmdur. Tekið fyrir annað dagskrármáli, það sérstök umræða. Örorka kvenna og álag við umönnun. Málshefjandi hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, tvær skýrslur hafa vakið nokkra athygli nýlega og það kalla á frekari umræður og viðbrögð þegar horft á þær í samhengi. Annars vegar að ræða skýrslu Kolbeins Stefánssonar frá síðasta hausti aukna örorku kvenna yfir 50, stór aukna, og svo hins vegar nýlega skýrslu Eurostat þar sem kemur fram að 9% fullorðinna Íslendinga sinna umönnun langveikra, fatlaðra eða aldraðra ástvina sinna. Hér þá að ræða það fólk í fjölskyldunum sem að margt mæðir á, eins og við þekkjum, að vinna fyrir heimilunum, vera jafnvel í krefjandi vinnu, þar sem reynir á viðkomandi líkamlega og andlega, og svo skyldur gagnvart börnum og barnabörnum. Sú umönnun sem að hér ræðir að annast langveika ástvini, fatlaða eða aldraðra, bætist þá ofan á slíkar skyldur. Við tölum oft þær þjóðir sem að við viljum bera okkur saman við og vera talin í hópi með. Norðurlandaþjóðirnar, grannþjóðir okkar, en þegar kemur að þessum málum þá skera Íslendingar sig úr verulega. Í Evrópu almennt eru það 4% fólks sem að hafa á hendi slíka umönnun ástvina sinna,
en á Norðurlöndum kringum 3%. Hér eru það 9%. Við megum ekki alhæfa of og auðvitað eigum við mörg dæmi karla sem að slíkum umönnunarstörfum sinna, ýmist einir eða með konum. En ég held þó að óhætt sé að segja að í flestum tilvikum þá sé það svo að þessi störf lenda hjá konunum í fjölskyldunum. Og eins og áður segir, þá bætist það iðulega við krefjandi störf á vinnumarkaði og það er ekki fjarri lagi að álykta að það sé samhengi á milli þessa álags á konum innan fjölskyldnanna og svo þeirrar staðreyndar að fjölgun örorkulífeyrisþega hér á landi að undanförnu hefur verið að langmestu leyti í hópi kvenna á aldrinum 50 til 60 ára. Við heyrum oft orð eins og kulnun og örmögnun. Við heyrum margar sögur af því hvernig viðkomandi einstaklingar fara yfir þolmörk sín, bogna undir álaginu. Því að slík umönnunarstörf eru ekki bara líkamlega krefjandi, heldur getur fylgt þeim mikil sorg. Þegar fólk horfir upp á foreldra sína missa tökin, missa krafta, missa hæfni og svo stöðugt og nagandi samviskubit yfir því að vera ekki að sinna sínum nægilega vel. 9% hér en 3% á Norðurlöndunum. Á það ekki að vera sameiginlegt verkefni samfélagsins að taka utan aldraða og hjúkra sjúkum og styðja lasburða? Við menntum fólk til slíkra starfa, en svo neita yfirvöld að búa umönnunarstéttunum sómasamleg starfsskilyrði og neita að semja laun við þær. Getur verið að hér sé að ræða áratuga birtingarmynd áratuga vanrækslu íslensks samfélags við að byggja upp umönnunarkerfi. Er þetta birtingarmynd þess að það vantar hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða allt land? Það vantar hjúkrunarheimili, það vantar legupláss. Maður spyr sig, er þessi aukna örorka kvenna á aldrinum 50 til 60 ára eftir vill fórnarkostnaðurinn af því að velta skyldum velferðarsamfélagsins yfir á fjölskyldurnar og inn á heimilin í landinu þar sem þær lenda þyngst á herðum kvenna? Þá verður hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir til svara. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni fyrir að óska eftir þessari sérstöku umræðu. Og raunar er það þannig að það þarf að setja umönnun meira á dagskrá í íslensku samfélagi almennt og ég vil þakka fyrir það vegna þess að við þurfum bæði, eins og kemur fram í máli hv. þingmanns, að byggja á þeirri þekkingu sem við höfum en líka afla frekari upplýsinga til þess að við getum dregið réttar ályktanir og umræðan gerir gott í sjálfu sér vegna þess að þar með það partur af því að við erum meðvitaðri og þar af leiðandi meiri líkur á því að breyta viðhorfi bæði almennings og ekki síður atvinnurekanda þegar kemur að því að ræða umönnun og þá það líka hvernig umönnun dreifist á milli kynja. Hv. þingmaður vísar til þess að í nýlegri skýrslu Eurostat komi fram að Ísland skeri sig frá öðrum löndum. En í því samhengi þá nefnir þingmaðurinn að fjölgun örorkulífeyrisþega hafa að undanförnu verið langmestu leyti í hópi kvenna á aldrinum 50 til 66 ára. Hann veltir því upp hvort hér sé að ræða fórnarkostnað af því að velta skyldum yfir á fjölskyldur og inn á heimilin í landinu og mér finnst þetta sérstakt umhugsunarefni. Umönnunin lendir mest á herðum kvenna þar sem að samkvæmt rannsókn Eurostat er tíðnin, og við erum að tala tíðni hér, umönnunar hærri meðal kvenna en karla hérlendis. En það er mikilvægt að halda því til haga og Kolbeinn Stefánsson félagsfræðingur hefur bent einmitt á það að tölurnar sem við ræðum hér og koma frá Eurostat sýna ekki umfang
veittrar umönnunar heldur hlutföll þeirra sem veita umönnun reglulega. Og það liggur fyrir að í tölum umfang umönnunar sem er safnað í Evrópsku heilsufarsrannsókninni sem að síðast var safnað á Hagstofunni haustið 2019, að þær tölur verða tilbúnar til birtingar í haust og þá erum við komið með ennþá betri gögn og vegna þess að hv. þingmaður hefur áhuga á þessu þá vildi ég benda á þennan þátt hér í umræðunni. En það er ekki þar með sagt að allir séu þá í öllum tilvikum undir verulegu álagi vegna umönnunar, heldur auðvitað samspil við aðra þætti í vinnu og einkalífi. Og hvað varðar þátt hins opinbera þá er mikilvægt að hafa í huga líka að umönnun er eðlilegur þáttur af lífinu og eitthvað sem flest fólk vill taka þátt í og veita öldruðum og fötluðum og langveikum skyldmennum sínum. En hins vegar er það hlutverk samfélagsins, stjórnvalda og hins opinbera að styðja fólk við það að veita þessa umönnun og tryggja að það álag verði ekki of mikið. Það er til dæmis hægt að gera með auknum sveigjanleika í vinnu, stuðningi eftir þörfum og þar fram eftir götunum og líka að halda því til haga að það er ekki ein lausn sem hentar öllum í þessum efnum. Það er önnur úrræði sem þarf fyrir fólk sem á fötluð eða langveik börn en það fólk sem er með uppkomin skyldmenni með fötlun eða langvarandi sjúkdóma eða fólk með ellihruma foreldra. Mismunandi fatlanir kalla á mismunandi stuðning og svo framvegis. En ég vildi í þessari umræðu nefna nokkur verkefni sem eru á mínu borði og eru til þess fallin að draga úr álagi á fjölskyldur á kjörtímabilinu. Fyrst þá vil ég nefna að árið 2018 þá veitti ég Landspítala sérstakt framlag til að koma á fót stuðningsteymi fyrir langveik börn með mikla stuðningsstarfi vegna sjaldgæfra sjúkdóma og foreldrarnir hafa kallað eftir þessu árum saman að það sé félagslegur stuðningur og öflugt stuðningsteymi fyrir þann hóp til að draga úr álagi þar. Þjónusta við aldraða hefur verið styrkt umtalsvert, heimahjúkrun hefur verið efld, fjármagnið hefur bæði verið beint hingað á höfuðborgarsvæðið og til Akureyrar. Heilsueflandi móttökur innan heilsugæslunnar hafa verið fjármagnaðar sem eru ætlaðar sérstaklega eldra fólki og einstaklingum með fjölþætt og langvinn heilsufarsvandamál. Ég hef sett af stað starfshóp sem vinnur að endurhæfingarstefnu. Við erum í stórsókn í uppbyggingu hjúkrunarrýma og áætlunin sem núna er fjármögnuð í fjármálaáætlun gerir ráð fyrir 589 rýmum á tíma fjármálaáætlunarinnar og til samanburðar má geta þess að 140 rými bættust við á 10 árum þar á undan. Dagdvalarrýmunum hefur verið fjölgað markvisst og þá erum við að horfa á sértæk dagdvalarrými líka fyrir fólk með heilabilun, sérhæfð dagdvalarrými fyrir MS fólk og sveigjanleg dagdvöl á Akureyri, sjúkrahótel við Hringbraut hefur verið opnað og hér er bara nefnd nokkur verkefni sem eru til þess fallin að draga úr álagi á fjölskyldur sem sinna umönnun ástvina sem þurfa á heilbrigðisþjónustu að halda. Ég vona auðvitað að þessi verkefni hafi einhverja þýðingu í þeim efnum sem að hv. þingmaður ræðir hér. Mestu máli skiptir að við séum með skýra stefnu í heilbrigðismálum og eflum innviði heilbrigðiskerfisins og byggjum okkar ákvarðanir á þekkingu og þá horfi ég sérstaklega til mikilvægis þess að vísinda- og fræðimenn eins og Kolbeinn H. Stefánsson séu á vettvangi með sín gögn og við séum að afla enn frekari gagna, greina þau og byggja ákvarðanir á þeim. Næst til máls 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Forseti, ég þakka fyrir þessa umræðu hér og langar sérstaklega að huga að aðstæðum foreldra fatlaðra og langveikra barna sem oftast eru mæður sem þurfa að vera á tánum allar stundir sólarhrings. Það má segja að hlutverk þessara foreldra sé mjög svo vanmetið og það er ljóst að við þurfum stöðugt að finna leiðir, betri leiðir til þess að koma til móts við foreldra og börn þannig að börnin geti átt innihaldsríkt og gott líf. Þetta endur oft með því að þessi sömu foreldrar gefast upp, kannski ekki fyrstu æviár barnsins en svo sannarlega síðar. Síðan langar mig aðeins að líta til þeirra sem að einhverra hluta vegna þurfa á umönnun að halda. Hver er réttur þeirra? Er eðlilegt að fatlað eða langveikt barn þurfa að eyða flestum stundum með foreldrum sínum í stað þess að eiga sjálfstætt líf? Eða er það eðlilegt að fullorðinn einstaklingur njóti umönnunar maka eða foreldris við athafnir daglegs lífs? Það setur vissulega auknar skyldur á aðstandendur eins og málshefjandi nefndi hér í spurningu sínum, en ekki síður þá leggur það skyldur á þann sem er móttakandi, sem oft þarf að gefa frá sér persónuleg mörk
oft við mjög viðkvæmar aðstæður sem eiga öllu jafna að vera í höndum fagaðila. Hugtök eins og virðing, völd og forræðishyggja koma fram í hugann og það er ljóst að umræðan er þörf og ég legg áherslu á hver er réttur þeirra sem að taka við þessari umönnun. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Katrín Elísabet Halldórsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka frummælanda og heilbrigðisráðherra að taka þátt í þessari umræðu hérna með okkur. Þessi umræða vekur mig til ákveðinna hughriffa jafnrétti. Við sem erum komin á miðjan aldur og sum hver aðeins meir en það munum að konur báru hitann og þungan af rekstri heimilis og umönnunar aðstandenda. Svo líður tíminn, atvinnuþátttaka kvenna í dag er til jafns á við karla. Orð dagsins er jafnrétti. Foreldrajafnrétti, launajafnrétti eru allt hugtök sem við Íslendingar tökum mjög alvarlega, en það er ekkert langt síðan að þau urðu bara hreinlega til í íslenskri tungu. Því skýtur það vissulega skakku við í samfélagi sem miðar að því að jafna hlut kvenna og ólíkra hópa eins mikið og við höfum gert, að sjá þennan sláandi mun á hlutfalli kvenna 50 ára og eldri sem fara á örorku versus karla. Og þá hlýtur maður að spyrja hvers vegna. Getur verið að konur biðja ekki hjálp, við gerum þetta bara sjálfar, tökum þetta á hnefanum, að hjálpin býðst ekki eða grunnstoðurnar í samfélaginu séu ekki nógu sterkar. Þá kemur að því hvað getum við gert og hvað höfum við vissulega verið að gera undanfarin ár. Við getum, eins og heilbrigðisráðherra las hér upp rétt áðan, farið í öll þessi fjölmörgu verkefni sem eru mikilvæg, eins og að fjölga hjúkrunarrýmum, auka við dagdvalir aldraðra, brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla og fjölga sambýlum fyrir fatlaða. Allt þetta er í vinnslu hjá þessari ríkisstjórn og mig langar að bæta við að hver einasta sveitarstjórn á landinu er einmitt að vinna að þessum hörðum höndum og þarf á stuðningi Alþingis til þess að verða við því svo sómi sé að. Svo getum við líka alið upp börnin okkar þannig að þegar við erum orðin gömul og grá, að þetta lendir nú ekki bara á dætrum okkar, heldur samfélaginu öllu. Þá er næstur á mælendaskrá hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar til að þakka hv. þingmanni fyrir þessa sérstöku umræðu vegna þess að mínu mati fer út í svolítið marga vinkla. Það er auðvelt að tala hvað Ísland sé nú framarlega í jafnrétti á ýmsum sviðum og allur gangur á því hvort að fólk vilji stæra sig af því eða benda á það sem ennþá er eftir. En það sem er svo mikilvægt að við höfum í huga þegar kemur að því að stefna að jafnrétti er að það felur ekki í sér einfaldlega að breyta einhverju löggjöf þannig að þar standi karlar og konur, þannig að það sé skilgreint að þetta skuli vera jafnt við hitt. Það eru hliðaráhrif af meira en minna öllu sem við gerum sem hafa misjöfn áhrif á fólk eftir stöðu þess og þar á meðal kyni. Og eitt svona skýrasta eða einfaldasta dæmi sem ég veit er til dæmis, segjum svo að yfirvöld þau ætli að þau þurfa að örva efnahaginn þannig að þau fari einhverja svakalega framkvæmdir til þess að dæla peningum út í hagkerfið og búa til vinnu. Það er allar líkur á því að það verði framkvæmdir, byggingar, karlastörf þar að segja. Og þess vegna er svo mikilvægt að áður en að við tökum ákvarðanir, til dæmis í almannatryggingakerfinu eða þegar kemur að því að búa utan fólk sem er veikt eða á að stríða við fötlun eitthvað því líkt, að við áttum okkur á því að slíkar aðgerðir hafa misjöfn áhrif á misjöfna hópa í samfélaginu. Í samfélagi sem skiptist í meginatriðum í 50-50% með smá skekkju í konur og karla, að þá er auðvelt fyrir okkur, eða myndi maður halda, auðveldara að greina misjöfn áhrif eftir kyni heldur en þegar kemur að öðrum hópum sem fólk tilheyrir, segjum eftir kynþætti, trúarbrögðum eða hverju sem er. Eða uppruna eða tungumáli eða hvaða öðrum hópi svo sem við getum verið að tileinka okkur. En þess vegna er svo mikilvægt þegar við tökum ákvörðunina hérna að við lítum ekki bara á ákvörðunina og akkúrat það markmið sem við erum að díla við hverju sinni, heldur líka á þessi hliðaráhrif sem að lenda misjafnlega hópum eftir stöðu þeirra. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda
hv. þm. Guðmundi Andra Thorssyni fyrir að koma þessari umræðu á dagskrá og hæstv. ráðherra fyrir sitt svar og vangaveltum málshefjanda um málið. Í umræðupunktunum kemur fram að Ísland skeri sig frá grannþjóðunum þar sem 9% fullorðinna einstaklinga sinna umönnun langveikra, fatlaðra eða aldraðra ástvina ofan og aðrar skyldur við börn og barnabörn. Spurt hvort samfélaginu ber ekki að finna leiðir til að minnka umönnunarálag fjölskyldna og þó aðallega fullorðinna kvenna. Öflug heimahjúkrun, félagsleg heimaþjónusta og dagdvalarrými eru úrræði sem koma til móts við einstaklinga sem vegna langvinnra veikinda eða öldrunar þurfa á stuðningi að halda og dregur úr álagi af fjölskyldumeðlimi, hvort sem það eru makar eða börn viðkomandi. Bið eftir dvalarúrræði getur verið mjög erfið og tekið mjög á fjölskyldur og jafnvel þá fjarskylda ættingja einstaklinga sem eiga ekki neina aðra að. Ekki fjármagn þar til heimahjúkrunar og kom fram í máli ráðherra að það væri unnið að því. En mig langar að beina athyglinni að heimahjúkrun í fjarlægum út á landi þar sem langt að fara því að fjármagnið eins og það byggt upp í dag byggir svolítið á fjölda heimsókna frekar heldur en því að það langt að fara til eins einstaklings og það þarf að huga að því líka. Það mikil vinna í gangi. Það verið að efla heimaþjónustu, dagdvalir, hjúkrunarrými og innleiða velferðartækni í heimaþjónustu. Og þetta allt aðgerðir sem munu létta þeim umönnunaraðilum sem í dag eru að vinna þessi störf. En við skulum ekki gleyma forvörnunum. Líkamleg virkni og styrktarþjálfun, ekki síst á efri árum, forvörn sem ríki ætti að koma með afgerandi hætti að með sveitarfélögunum. Það fjárfesting sem mun draga úr þörf fyrir heilbrigðisþjónustu til langs tíma. Og þarna líka forvörn okkar þeirra sem yngri eru að vera duglega að hreyfa okkur og hugsa vel um okkur þannig að það komi seinna til þess að börnin okkar eða skyldmenni þurfa að fara að hjálpa okkur, hugsa um okkur. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, langar að biðja að þakka málshefjanda, hv. Guðmundi Andra Thorssyni, þingmanni, kærlega fyrir að hefja máls á þessu og ég verð að segja að þessar upplýsingar sem koma úr þessari nýju skýrslu Eurostat 9% fullorðinna Íslendinga sem sinna umönnun samanborið við það sem gerist í löndum sem við berum okkur almennt saman við og getum sjálfur sem við fullir rétti að tala um að við séum með svipað velferðarsamfélag. Þetta er sláandi þó auðvitað hafi maður haft einhverja tilfinningu fyrir þessu. Hv. þingmaður vísar líka í rannsókn Kolbeins Stefánssonar þennan vaxandi hóp kvenna sem greinist með örorku og ég ætla nú að leyfa mér líka að nefna það að í þessari skýrslu þá sýnir Kolbeinn fram á í myndi við þróun í fjölda áætlara æviára við góða heilsu. Þar hafa karlmenn alltaf verið eilítur ofar en á síðustu árum hefur verið að mynda skriðalegu munur og það má segja það sé bara árin eftir hrun þar sem eru bara grundvallar munur á því hversu mörg góð æviár karlmenn njóta versus konur eða fá konur njóta versus karla. Staðreyndin er sú þó að hæstv. Heilbrigðisráðherra sé hér til svara þetta náttúrulega mál sem varðar mjög marga og vegna þess að við erum að tala hér umönnun þá situr þetta í fanginu á hæstv. Heilbrigðisráðherra að þetta kemur öllum við. Þetta kemur öllum ráðherrum, ríkisstjórna við, þetta kemur þingheimi við, þetta kemur sveitarfélögum við, þetta kemur almenningi við. Og það er alveg rétt sem hæstv. Ráðherra segir að lausnin felst í auknum sveigjanleika og það er ekki ein lausn sem hentar öllum og þess vegna velti ég því upp hér að ég myndi vilja sjá og þar getur hæstv. Ráðherra kannski tekið boltann verkefni fara á stað sem lúta að samvinnu þessara aðila sem best til þekkja, þar að segja þessi hjúkrunarheimila, sjúkrastofnana, sveitarfélaga, einstaklinga sem eru með einhverja þjónustu þannig að komi að við tölum oft teymisvinnu og þarna held ég að teymisvinna geti virkað vel. Við viljum hafa hjúkrunarheimilin okkar í lagi, við viljum líka sem fæstir fara þangað og sem síðast, en við viljum á meðan fólk er að nýta önnur úrræði að þau séu líka mjög góð og það er fullt af fólki sem kann vel til verka hérna en við getum ekki unnið þetta einangruðum sílóum hérna upp og niður, við verðum að vinna þetta saman, þetta er samfélagsverkefni. Þá tekur til máls 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni innilega fyrir þessa þörfu og umræðu og hæstv. Ráðherra fyrir að vera með okkur og taka þátt í henni hér í dag. Það sem ég hef nú velt fyrir mér þegar að ég fékk nú kynningu á þessari skýrslu sem ágætur Kolbeinn Stefánsson birt okkur og vann fyrir Öryrkjabandalagið
þá veltir maður óneitanlega fyrir sér ástæðunum í rauninni. Hvernig hefur þjóðfélagið okkar breyst? Hvernig er þjóðfélagsgerðin okkar? Hvernig er álagið á konum og þetta til dæmis eins og þessi fátækt sem við erum að berjast gegn af öllu afli, minnsta kosti einhverjir hér, hvernig hún hefur í rauninni orðið þess valdandi að það þarf alltaf 2 til í láglaunastéttum til þess að geta alið önn fyrir sér og sínum. Þannig að en á þessum tíma þegar þetta úrtak er að taka miðaldra konur sérstaklega og benda á hvernig við á þessum aldri brennum hreinlega út og lendum í þeirri stöðu að fara á örorku og verða óvinnufærar, þá nú á þessum tíma þannig að kallið var nú bara oftar en ekki að koma heim úr vinnunni og gekka sínum mat, þar sem konan var búin að vera að vinna líka allan daginn og hún eldaði og skúraði og skrúbbaði og bónaði og sá krakkana og svona. Þannig var það nú fyrir nokkrum áratugum síðan og ég held að það sé það sem sé að skila sér til okkar núna og ég er að vona samfélagsgerðin okkar sé orðin tillitssamari að því leyti til og unga fólkið okkar, karlarnir okkar og drengirnir okkar, þeir eru farnir að verða jafn miklar mömmur eins og við, þeir eru pappar og mömmur og við erum það líka, þannig að ég er að vona það að í framtíðinni þá sé ekki þessi svarta mynd og þessi neikvæða mynd sem við erum að sjá eitthvað sem að sé í framtíðin. Ég er að vona það að núna sé það rétt sem ég er að skynja að parið er að fara að vinna betur saman í fjölskyldunni og það muni kannski skila sér í því að við konur munum ekki detta út af vinnumarkaðnum eins og á þessi skýrsla segir til þegar næsta skýrsla kemur út. Máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda fyrir þessa umræðu sem er gríðarlega mikilvæg. Þetta er samfélagsverkefni eins og kom hér fram í máli hv. þingmanns Hönnu Katrínar Friðriksson. Þetta er samfélagsverkefni sem við berum öll ábyrgð á. En því miður þá er með þetta samfélagsverkefni eins og mörg önnur að það er svolítið keyrt áfram á viðhorfinu þetta reddast. Og einhvern veginn þá er það viðhorf leið og það er okkur ákaflega gagnlegt á stundum að þá er það að bitna líka svolítið harkalega á okkur núna af því að það sýnir sig að þetta þriðja starf sem að bitnar einna helst á konum á Íslandi og örugglega víðar, að það er að leiða einmitt þennan sama hóp konur yfir 50 til vanlíðunar, til örorku. Og það sést í nýjum skýrslum að þessi hópur, hann keyrir sig mun meira út hér á landi en aðrir hópar. Atvinnuþátttaka kvenna á Íslandi er nefnilega meiri en í samanburðarríkjum. Hún er meiri en víðast hvar heiminn. Ég held hún sé bara einna mest á Íslandi af öllum löndum heims. Og þegar að svo kemur í ljós að á Íslandi eru landsmenn að taka meiri þátt í að sinna langveikum, sinna fötluðum, sinna öldruðum ættingjum, að þá leggst það ofan á umtalsverða atvinnuþátttöku þjóðarinnar. Þetta þriðja starf leggst algjörlega ofan á og þetta er okkar samfélagsverkefni. Hvernig ætlum við að standa saman að því að búa öllum gott líf hér, bæði þeim sem þurfa að þiggja aðstoð í sínum daglegu störfum en líka þeim sem að til hliðar við sitt daglega starf veita aðstoðina. Næstu máls, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, þetta er gríðarlega mikilvæg umræða sem á sér hér stað í dag og er auðvitað eins og nefnt hefur verið samfélagsumræða þar sem við erum að skoða samfélagið okkar og hvernig samfélagið hefur ólík áhrif á kynin og rannsóknir hafa verið að sýna það að þau eru að hafa slæm áhrif á heilsufar kvenna og þar er
margt sem að kemur til. Hér hefur verið nefnt og vísað í skýrslu Eurostat það að konur á Íslandi séu meira í því að sinna öldruðum, langveikum og fötluðum. Ég hef ekki kafað ofan í þessar tölur hérna, ég held að þetta sé alveg rétt, en eitt af því sem gæti verið öðruvísi í íslensku samfélagi að við reynum að koma í veg fyrir það eins og við mögulega getum að fötluð börn búi á stofnunum. Það veldur auðvitað auknu álagi og því þarf að mæta með auknum stuðningi við foreldra, en það að börn búi inn á heimilum sínum í sjálfu sér gott. Þannig að hérna þurfum við að kafa vel ofan í það hvað tölurnar í rauninni þýða og bregða svo rétt við með réttum stuðningi. Hæstvirtur heilbrigðisráðherra hefur farið yfir það sem að snýr að því sem að hún er að gera á sínum vettvangi, en auðvitað þurfum við að ræða þetta líka út frá málefnum til að mynda félagsmálaráðherra, og ég bind vonir við það að breytingar á fæðingarorlofskerfinu taki til framtíðar í þessu, að með lengra fæðingarorlof og hækkuðum greiðslum þá ölum við upp nýja kynslóð karla sem að muni taka meiri þátt. En við þurfum að þekkja og hafa greinargóðar upplýsingar samfélagið okkar svo að stjórnvöld geti beint fjármagni og stuðningi á rétta staði. Þannig náum við árangri. Hæstv. forseti. Ég þakka fyrir þessu umræðu hér sem er búin að vera alveg ótrúlega góð, og ég vil enn og aftur þakka framsögumanni kærlega fyrir. Það er margt sem að verið að gera gott. Það má ekki hverfa frá því að hugsa þannig að það sé verið að stíga ákveðin góð skref, og það er verið að gera það. En við þurfum auðvitað að halda áfram að leita leiða. Það sem eftir stendur hjá mér núna þegar ég kem hér upp í annað sinn, fyrir ekki svo löngu síðan þá áttu fjölskyldur saman heimili í stóru húsi þar sem kynslóðir voru hreinlega undir einu og sama þakinu, og við erum auðvitað komin töluvert langt frá þeirri hugsun, en þar einhvern veginn var það sjálfsagt að þeir sem yngri voru tóku utan þá sem eldri voru og einhvern veginn leið lífið áfram með sínum gleðistundum og sorgarstundum. Það sem ég kannski dreg út úr þessari umræðu hér í dag, það sérstaklega það að við þurfum að skoða betur hver upplifun þeirra sem að einhverra hluta vegna hafa mátt reiða sig eða þurft að reiða sig á umönnun skyldmenna. Hvort að við eigum hreinlega einhverjar rannsóknir á því, vegna þess að þar gæti verið pottur brotinn, af því mér er umhugað rétt þeirra sem að þurfa á þessari umönnun að halda og velja sér kannski ekki endilega umönnunar aðila vegna aðstæðna, en þessi rödd mætti heyrast betur og við mættum hér inni gefa henni gaum. Til máls tekur hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja að taka undir hjá seinasta hv. ræðumanni sem talaði hér, og það væri mjög áhugavert að skoða það sem hv. þingmaður fjallaði um. Við að glugga í þessa skýrslu sem að hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson gerði að umtalsefni hérna í upphafi þessara ræðu, að þá sést mikið af tölfræði. Ég vil nú segja að ég hef ekki lesið allt sem að finna þarna, en ég allavega finn lítið af beinlínis góðum skýringum á því hvers vegna tölfræðin eins og hún sé. Þannig að fyrir okkur liggur svolítið rannsóknarverkefni að bak við það að útskýra þessar tölur. Og þessari stundu þá get ég allavega sjálfur, sem stendur ekki mikið meira heldur fabulerað ástæður þess, eða svona komið fram með einhverjar mildar tillögur eða tilgátur. Eitt af því sem að mér finnst stundum eiga til að gleymast í jafnréttisumræðunni er að skekkja sem að kemur niður á einhverju kyni hefur tilhneiging til þess að hafa áhrif á önnur kyn. Þannig að til dæmis ef það er skekkja gagnvart karlmönnum og meiri tilætlunarsemi gagnvart því að þeir séu í vinnunni allan sólarhringinn,
að þá er það eitthvað sem í fljótu bragði gæti virst eiga að koma niður fyrst og fremst á körlum, en sú staða hefur áhrif og neikvæð áhrif á stöðu kvenna og annarra kynja. Þetta helst allt saman og ég velti fyrir mér í svona tilgáttustíl hvort að það sé eitthvað í þessum tölum sem við höfum verið að ræða hér sem geti útskýrst af svona ákveðinni vinnudýrkun sem ég skynja á Íslandi. Það er rosalega einhvern veginn á Íslandi finnst mér sjálfsagt að fólk sé bara alltaf í vinnunni eiginlega og bara að vinna eins mikið og það mögulega geti. Hálf syndsamlegt að vinna ekki eins mikið og maður mögulega getur. Ágætt í samhengi við ágætt þingmál sem við tölum ræða eftir reyndar. Fjölskylduvernd Alþingi, það er hlægilega konsept. En slíkt auðvitað, held ég, lendir aðalega þá að körlum, að það sé ætlast til þess að þeir vinni allan daginn. Það þýðir það að það er ætlast til þess ekki að gera neitt annað allan daginn, sem þýðir það að það lendir á konum. Þannig að skekkjan, mér finnst mikilvægt að höldum þetta til haga, þetta snýst auðvitað ekki það hvor eigi meira bágt heldur en hinn, heldur bara skekkjurnar eru rangar og vondar og við eigum að glíma við þær alveg sama hvaða hópi þær tilheyra. Forseti minna hv. þingmann á að virða tímamörk. Næst tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni þessa sérstöku umræðu. Það samhengi sem hv. þingmaður setur umræðunni í. Það er hér hvort að ræða eða hér þennan fórnarkostnaða því að velta skyldum velferðarsamfélagsins yfir á mikilvægi þess að finna leiðir til að draga úr því óhjákvæmilega gríðarlega álagi í mörgum tilvikum sem því fylgir. Þá vil ég þakka hæstv. Ráðherra hennar innlegg hér og ráðherrann kom inn á fjölmarga þætti sem skipta máli við að draga úr álagi, meðal annars framlag til Landspítala sérstakt stuðningsteymi fyrir langveik börn með miklar stuðningsþarfir vegna sjaldgæfra sjúkdóma. Ég hvet ráðherrann áfram í að gera enn betur á því sviði og auðvitað í öðrum þáttum eins og heilsueflingu og endurhæfingu og uppbyggingu hjúkrunarrýma og öðrum snertiflötum heilbrigðismála við þetta samfélagslega verkefni. Ég hef lagt fram hér, virðulegi forseti, þingsályktunartillögu ásamt þingmönnum allra flokka sértæka þjónustueiningu fyrir einstaklinga með sjaldgæfa sjúkdóma og ætla hér að vísa í tillögugreinina því hún talar vel inn í það samhengi sem hv. málshefjandi setur málið hér í. Með leyfi forseta, Alþingi ályktar að fela heilbrigðisráðherra hæstv. Að skipa starfshóp sem gerir tillögur að fyrirkomulagi sértækrar þjónustueiningar fyrir einstaklinga sem greinast með sjaldgæfa sjúkdóma. Þjónustueiningin verði til þess að tryggja að sjúklingar hafi einn viðkomustað í heilbrigðiskerfinu og til þess að ný þekking og nýjustu rannsóknir skili sér í bættri þjónustu sem byggist á nýjustu gagnreyndu þekkingu hverju sinni. Þá verði starfshópnum falið að leita leiða til að tryggja einfaldari og skjótari aðgengi að nauðsynlegum lyfjum vegna sjaldgæfra sjúkdóma. Ég hvet ráðherrann áfram í þessu og hv. velferðarnefnd til þess að vinna þetta mál hratt og vel því við tölum einum rómi í þessu samfélagslega verkefni. Það tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jónína Björk Óskarsdóttir. Herra forseti, ég vil taka undir orð annarra hérna að þakka þessa málshefjanda þessa umræðu. Hún er mjög þörf. Einnig vil ég þakka ráðherra fyrir þær upplýsingar sem hún hefur veitt okkur hér og með alla þá uppbyggingu sem fram undan eru og vona að það takist farsællega. Eins og ég ræddi hérna í gær, þá fór ég að tala í sambandi við forvarnastörfin og sem við þurfum að líta miklu meira og nær okkur. Það er að byggja upp forvarnastarf og þá ekki bara við aldraða, heldur alla aldurshópa. Við gleymum stundum, við erum að horfa á börnin okkar, þá gleymist miðhópurinn, þeir eiga að sjá sig sjálfir og aldraðir eiga að sjá sig sjálfir. Þeir eiga að hafa vit fyrir sér að hreyfa sig en það þarf örvun og hvatningu. Í því sambandi sem hér er rætt í sambandi við uppbyggingu á
hjúkrunarheimilum, það gleður mitt hjarta. Því að við erum allt of oft að horfa upp á fjölskyldur, jafnvel koðna niður vegna umönnunar, jafnvel beggja foreldra. Og annað eitt að það er foreldrar, eða réttara sagt, börn foreldra sinna hafa tekið á sig mikla ábyrgð og það er það sem ég sé í þessu í sambandi við aldraða, það er uppbygging á dagvistarrýmum sem er alveg bráðnauðsynleg. Það er það sem ég segi að í flestu tilfellum geti haldið fólkinu mun lengur heima. Það er þá ekki að hefta báða aðilana. Það er stór þáttur í þessu og það er ódýrasta úrræðið. Við erum búin að horfa bara á það innan fjölskyldugeirans hvað það hefur mikið að segja. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, ég þakka öllum þeim sem tóku þátt í þessari umræðu og lögðu öll sem eitt gott til hennar og hér hefur margt gott komið fram og margar góðar ábendingar. Ég þakka líka ráðherra fyrir að taka þátt í þessari umræðu og fyrir sín svör. Það er rétt, ég hefði getað hvatt til nánast allar ríkisstjórnina til þess að taka þátt í þessari umræðu og kannski ættum við einhvern tíma bara að halda málfund öll þetta mikilsverða málefni. Þetta varðar svo margt. Þetta er ekki bara kynjapólitík, þetta varðar líka velferðarsamfélagið sjálft, þetta varðar grunnstoðir samfélagsins okkar og hvernig við viljum hvernig samfélag við viljum vera. Það hefur komið hérna fram að það eigi að gera fólki kleift að sinna sínum nánustu, sinna ástveinum sínum og auðvitað viljum við gera það eins og okkur er unnt. En við verðum að ætla okkur af. Við getum ekki gengið endalaust á þann forða sem við höfum og þá erum við farin að sinna líka okkar ástveinum af vanefnum og þá er verð að staðfarið heimasetið með slíkt. Og þar verður samfélagið að hafa úrræði sem hægt er að leita í og þau úrræði þurfa að vera sterk og virk og mér finnst okkur stundum hætta til þess að líta of neikvætt á slík úrræði. Við köllum þetta stofnanir og við lítum á þetta sem kalda og vonda staði. Það þarf ekki að vera svo og það er ekki svo. En hins vegar er það svo að það er mannekla á þessum stofnunum. Það er ekki sómasamlega, við sem samfélag stöndum ekki sómasamlega að því að byggja upp þessar stofnanir. Hjúkrunarheimili, það vantar hjúkrunarheimili og það vantar hjúkrunarfræðinga og það vantar sjúkraliða. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka fyrir afar góða umræðu og nefna hérna nokkra punkta í lokin. Það hefur ekki verið nefnt að það kemur fram að það gætu verið ýmsir þættir hér á landi sem gera það að verkum að tölurnar fyrir Ísland eru eins háar og raun ber vitni sem hafa ekki verið nefndar hér, hugsanlega eitthvað í menningunni. Svo hefur líka verið nefnt að þessi samþjöppun fólks hér á suðvesturhorninu gæti verið orsakaþáttur að því leyti að það eru litlar fjarlægðir á milli þeirra sem umönnunar njóta og skyldmenna sem gerir þátttöku í umönnun auðveldari. Þetta eru bara vangaveltur og hafa svo sem ekki verið staðfestar með rannsóknum. Sigurveig Sigurðardóttir, prófessor við Félagsráðgjafardeild Háskóla Íslands, samkvæmt hennar rannsóknir þá kemur fram að þegar karlar verða ellirhumir að þá verður eiginkonan megin umönnunargjafi eins og svo er kallað. Þegar konur verða ellirhumar að þá veltist umönnunin að stóru leyti yfir á börnin og þá aðallega dæturnar, jafnvel þó eiginmaður sé til staðar. Þetta eru staðreyndir. En við erum með ákveðin greiningatæki, við erum með kynjaða fjárlagagerð, kynjaða hagstjórn, við viljum og þurfum að kyngreina öll talnagögn vegna þess að við þurfum að vita hvert er samspil þessara kynbundnu verkaskiptingar sem er sannarlega fyrir hendi og þessarar fjöldaþróunar örorkulífeyrisþega
sem hér hefur verið nefnd í inngangi og vekur spurningar en við þurfum enn frekari gögn. Ég staldra sérstaklega við það sem hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir nefnir hér varðandi þau sem þjónustuna njóta og það að það auðvitað mikilvægast af öllu að fá sjónarmið þeirra líka inn í umræðuna. En að lokum vil ég nefna mikilvæga rannsókn á þessu sviði og almennt á félagslega sviðinu og greiningu talna til þess að réttar ákvarðanir verði teknar. Þannig að við sem erum samfélagið, hvort sem heilbrigðisráðuneytið, félagsmálaráðuneytið, félagasamtök, grasrótarhreyfingar, sveitarfélög og svo framvegis, við vitum hvert við að beina bæði okkar starfskröftum og fjármagni til þess að treysta stoðir okkar góða samfélags. Þá er sérstakri umræðu lokið. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið. Nýting og vistfræðileg þýðing loðnustofnsins, munnleg skýrsla sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, 1 umræða. Samið hefur verið fyrirkomulag umræðunnar. Ráðherra hefur 10 mínútur til framsögu og 2 mínútur í lok umræðunnar. Einnig hefur fulltrúi flokksins sem óskaði eftir skýrslunni 2 mínútur undir lok umræðunnar. Að öðru leyti skiptist ræðutíminn svo á milli þingflokka. Flokkur fólksins 8 mínútur, Miðflokkurinn 12 mínútur, Samfylkingin 11 mínútur, Sjálfstæðisflokkurinn 11 mínútur, Píratar 11 mínútur, Framsóknarflokkur 12 mínútur, Viðreisn 9 mínútur og Vinstrihreyfingin – grænt framboð 13 mínútur. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að þakka fyrir þessa umræðu nýtingu og vistfræðilega þýðingu loðnustofnsins fyrir árin 2000 til 2019. Sú skýrsla sem liggur til grundvallar þessari umræðu nokkuð umfangsmikil og hún rúmlega 200 síður, en áður ég kem beint að efni hennar vil ég fara hér nokkrum orðum yfir sérstaka áherslu stjórnvalda á loðnurannsóknir á þessu kjörtímabili. Samkvæmt upplýsingum frá Hafrannsóknastofnun fóru fjárframlög til loðnurannsókna úr 351 milljón króna árið 2017 í 424 milljónir árið 2018. Þannig hafa stjórnvöld á þessu kjörtímabili forgangsraðað fjármunum í þágu loðnurannsókna og í samræmi við þetta hefur leit að loðnu aldrei verið jafn víðtæk og umfangsmikil og á síðasta fiskveiðiári. Þannig var meðal annars í fyrsta skipti farið til loðnuleitar í samstarfi við Grænlendinga til að leita upplýsinga orsakir þeirra miklu breytinga sem hafa orðið á loðnunni og útbreiðslu hennar og undanfarin ár. Þrátt fyrir þetta gáfu niðurstöður þessara miklu rannsókna ekki tilefni til að hefja loðnuveiðar. Hinn 13. janúar síðastliðinn hófst loðnuleit þess árs. Leitin var umfangsmikil en alls tóku 5 skip þátt í leitinni. Eins og komið hefur fram hefur hún lítinn árangur borið enn sem komið en áfram verður leitað og haldið verður aftur til mælinga í byrjun febrúar. Vonandi ber þetta verk árangur, enda miklir hagsmunir í hófi fyrir fólk og fyrirtæki og raunar samfélagið allt. Það yrði því mikið högg, meðal annars fyrir sveitarfélög líkt á Vestmannaeyjar, sveitarfélögin á Austurlandi og Austurlandi ef að loðnubrestur yrði annað árið í röð. Virðulegi forseti, ég vil hefja yfirferð efni skýrslunnar á umfjöllun ástand og framtíðarhorfur loðnustofnsins. Síðastliðin 20 ár hefur útflutningsverðmæti loðnuafurða verið á bilinu 3 til 34 milljarðar króna. Það því ljóst að loðnan einn af mikilvægustu nytjastofnum Íslandsmiða þegar vel árar og hún ekki bara mikilvæg vegna veiðanna heldur hún einnig stór hluti fæðu margra annarra nytjastofna og því ein af lykiltegundum í vistkerfi Íslandsmiða. Þar sem langstærstur hluti hrygningarstofnsins drepst að lokinni hrygningu í mars samanstendur veiðistofn loðnu að mestu af einum árgangi, það 3 ára loðnu. Vegna þess hve lífsferill loðnunnar stuttur erfitt að leggja mat á stærð stofnsins, hrygningarstofnsins. Það helgast meðal annars af því að matið byggir að mestu á mælingum sem fara fram mánuðina september til október og vikurnar í janúar og febrúar áður en hrygning á sér stað. Horfur fyrir vertíðina sem nú ætti að vera í fullum gangi hafa ekki verið góðar með að þeirra upplýsingar sem eru fyrir liggjandi. Samkvæmt mælingum Hafrannsóknastofnunar haustið 2019 hrygningarstofn loðnu einungis metinn 186.000 tonn og stofnunin hefur gefið út að mjög lítið hafi fundist í nýafstöðnu leiðangri sem lauk í síðustu viku eins og ég nefndi áðan. Ráðgjöf aflamark byggist á því að 95% líkur séu á að hrygningarstofninn í mars verði yfir 150.000 tonnum.
Samkvæmt framreikningum mælinganna frá því síðastliðið haust munu viðmið aflareglu ekki nást jafnvel þótt engar veiðar verði stundaðar í vetur. Vísitala ungfisks var hins vegar sú hæsta síðan árið 2010 og það gefur vonir að ástand stofnsins geti farið að skána og að veiðar geti verið leyfðar vertíðina 2020 til 2021. Það verður því fróðlegt að fylgjast með mælingum Hafrannsóknastofnunar næsta haust. Í skýrslunni fjallað sérstaklega hugsanleg áhrif loðnu á meðalþyngd þorsk. Margir hafa lýst áhyggjum af áhrifum minnkandi loðnustofns á vöxt þeirra nytjastofna sem éta loðnu. Frá því að mælingar á stað stofnsins hófust og fram undir aldamót var góð fylgni milli meðalþyngda þorsks eftir aldri í afla fiskiskipa og stærðar loðnustofns hjá algengustu aldursflokkum í veiðinni 4 til 7 ára þorsks. Þetta hefur breyst, trúlega vegna breytts atferlis og útbreiðslu loðnu í tengslum við breytt umhverfisskilyrði, en ef til vill einnig vegna breytinga í fæðuvali eða framboði þorsks, þá geta fleira haft áhrif á meðalþyngd þorskins eftir aldri í afla, svo sem á hvaða árstíma hann veiddur og eftir einnig í hvaða veiðarfæri. Fæða ungþorsks töluvert frábrugðin fæðu stærri og eldri fisks sem ræðst að sjálfsögðu af stærð fisksins og því að hann heldur sig að mestu á grunnslóð. Hlutdeild loðnu hefur farið minnkandi á undanförnum árum, en hlutdeild ljósátu og hlutdeild rækju hafa haldist nokkuð svipuð. Árið 2015 var tekin upp ný aflaregla við ákvörðun á aflamarki loðnu. Þar meðal annars tekið tillit til afráns þorsks, ýsu og ufsa á loðnu frá því að stofnmælingu á loðnu lýkur og fram að hrygningu. Beitt svokölluðu afránslíkani sem nýtir gögn áætlaða stofnstærð og dreifingu framangreindra botnfiska, fæðu þeirra og meltingarhraða. Líkanið látið meta afránið frá þeim tíma sem vetramælingum lokið og þannig að spátíminn yfirleitt frekar stuttur eða innan við 2 mánuðir. Þannig var til dæmis á tímabilinu 15. janúar til 15. mars 2018 metið að 220.000 tonn af loðnu hafi verið étin af þorski, ýsu og ufsa. Þar af hafi þorskurinn étið 150.000 tonn. Þetta varð til þess að ráðlagt aflamark vertíðina 2017-18 var lægra en sem nam áætluðu afráni enda veiðistofninn lítill. Þannig tekur núverandi aflaregla betur en sú gamla til breytinga í stærð helstu nytjastofna sem nýta loðnu sem fæðu og eykst metið afrán þegar þeir stofnar stækka. Enda þótt núverandi aflaregla sé heldur varkárari en fyrri regla sem ekki tók tillit til óvissu í mælingu stofnsins ljóst að breyting aflareglunnar ekki ástæða fyrir minnkandi veiði úr stofninum undanfarna 2 áratugi eða svo. Virðulegi forseti, mikið hefur verið rætt áhrif stækkandi hvalastofna á stærð loðnustofnsins. Hrefnu hefur fækkað mikið á grunnsævi við Ísland, en hnúfubak fjölgað að sama skapi og hefur hnúfubakurinn tekið við að hrefnu sem ríkjandi tegund skíðishvala á landgrunni Íslands. Útbreiðsla hrefnu virðist hafa hliðrast norður. Langreyði hefur fjölgað mikið við landið en sú tegund heldur sig mest utan landgrunnssvæðisins. Samkvæmt mati frá 1997 var heildarafrán 12 tegunda hvala við landið metið 6 milljónir tonna á ári. Leiddar hafa verið líkur að því að skiptingin væri það bil á þann veg að 3 milljónir tonna af krabbadýrum eða átu, 2 milljónir af fiski og 1 milljón tonna af smokkfiskum. Séu útreikningar uppfærðir miðað við nýjustu upplýsingar stofnstærðir og fæðuval hefur afránið í heild aukist og reiknast 7,6 milljónir tonna, þar af 3,3 milljónir tonna í fiski. Stórtækustu afræningjarnir eru langreyður, hrefna og hnúfubakur. Þótt þessir útreikningar Hafró séu einungis uppfært mat á afráni sem gert var árið 1997, sýna þeir að aukning hefur átt sér stað í áti hvalastofna við landið. Hnúfubak hefur mikið fjölgað á undanförnum áratugum og vísbendingar eru að hver hnúfubakur éti meira af fullorðinni loðnu en aðrir skíðishvalir og fylgja þeir gjarnan loðnugöngum eftir alveg fram að hrygningu. Af öðrum afræningum af loðnu má nefna sjófugla. Á Íslandi verpa 24 tegundir sjófugla en þær tegundir sem helst nýta sér loðnu sem fæðu eru lundi, fíll, langvíja, stuttnefja, álka og rita. Litlar rannsóknir hafa verið stundaðar á tengslum sjófugla og loðnu á undanförnum árum en samkvæmt rannsóknum sem birta voru árið 1997 var talið að sjófuglar éti rúmlega 200.000 tonn af loðnu á ári. Virðulegi forseti, ég vil svo hér að lokum fjalla stuttlega hugsanleg áhrif hlýnunar sjávar á loðnustofninn. Síðustu 2 til 3 ár hefur verið áberandi að yfirborð sitt til sjávar á hafsvæðinu við land að vetri hefur verið hærri en árin þar á undan. Ástæða til að ætla að breytt hitafar og breytt staða skili kaldari sjó úr norðri og leifara hlýsjávar úr suðri á svæðinu norðan og austan landsins sem hafi áhrif á göngur loðnu á þessum slóðum.
Fullorðin loðna sækir æti sitt norður í kaldan sjó Íshafs og í Grænlandssund á sumrin þar sem hún meira en þrefaldar þyngd sín og fitnar. Á haustin gengur hún til baka upp á íslenska landgrunnið og ber þangað orku af norðarlegum slóðum. Enda þótt ekki sé hægt að fullyrða áhrif hlýnunar sjávar á stærð loðnustofnsins eru vísbendingar í þá átt að tengsl séu þar á milli. Sýnt hefur verið fram á að dreifing unglóðnu sem og fullorðinnar loðnu er ólík því sem var allt frá því að rannsóknar hófust á 8. áratug síðustu aldar og fram undir aldamót. Breytingar á útbreiðslunni gætu þannig verið ástæða þess að færri loðnu virðast komast á legg en áður og skila sér í minnkandi veiðistofni. Sjá má á gögnum frá Hafrannsóknastofnun að samhliða hlýnuninni sem hófst upp úr miðjum 10. áratug síðustu aldar minnkaði meðalstærð stofnsins sem og veiðin. Þetta endurspeglast síðan í veiðinni en síðastliðinn aldarfjórðung hefur ársafli loðnu verið mjög sveiflukenndur. 3 sinnum farið yfir 1.000.000 tonn og 3 sinnum verið undir 100.000 tonnum, þar með talið síðastliðið ár þar sem engin loðna var veidd. Ef borin er saman meðalveiði áranna 1980 til 2000 og síðan 2000 til 2015 sést glögglega hversu mikla breytingar á átt við staðvarandi veiðina. Þannig breyttist meðalafli úr rúmlega 900.000 tonnum á ári á fyrrgreindu 20 ára tímabili í rétt rúmlega 300.000 tonn síðustu 15 ári. Enda þótt sveiflur séu bæði í afla bæði tímabilin þá tel ég þess að tölu sýna að loðnustofninn hafi átt erfitt í þeim hlýjundum sem komið hafa fram í hafinu norðan Íslands undanfarin aldarfjórðung. Það er ljóst að rannsóknum á loðnustofninn og tengslum loðnunnar við aðrar lífverur í hafinu umhverfis Ísland hafa verið allt of takmarkaðar. Til að efla þær rannsóknir sem og vöktun á stærð stofnsins ákvað Alþingi að veita auknum fjármunum í verkefnið árið 2018 til 2022. Það er því von mín að sú innspýting í rannsóknir nái á komandi árum að auka þekkingu okkar á stofninum og að við náum að skýra ástæður þess að loðnustofninn, þessi mikilvæga auðlind þjóðarinnar, hafi átt undir högg að sækja á undanförnum áratugum. Næst tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Ég þakka hæstv. Sjávarútvegsráðherra fyrir ræðu hans og skýrsluna sem hér er til umræðu nýtingu og vistfræðilega þýðingu loðnustofnsins á árunum 2000 til 2019. Ég var fyrsti flutningsmaður þingmálsins sem fól í sér skýrslubeiðnina en ásamt mér voru 16 þingmenn úr Flokki fólksins og flokkum Samfylkingar, Viðreisnar og Pírata með á málinu. Ég vona mér fyrirgefist að telja þau ekki öll upp hér því að ræðutíminn er naumur. Beiðni þessa skýrslu var lögð fram 18. mars í fyrra þegar ljóst var að engin loðnuveiði yrði á síðasta vetri. Lagðar voru fram 17 spurningar með það í huga að fá heildarmynd yfir það hvað hefur gerst í veiðistjórnun og nýtingu á loðnustofninum allt frá aldamótum. Ég vil þakka starfsmönnum Hafrannsóknastofnunar, Fiskistofu og Hagstofu fyrir þeirra greinargóðu svör. Nú er ljóst að dökkar horfur eru í loðnuvertíð í vetur og mjög umfangsmikil leit nú í janúar austur, norður og vestur af landinu skilaði litlu sem engu. Mjög alvarlegt áfall er fyrir atvinnulíf og efnahag þjóðarinnar þegar fiskistofn á borð við loðnu hrynur. Það er ekki hægt að tala neitt annað en hrun, virðulegur forseti, þegar lítið eða ekkert er hægt að veiða úr næststærsta nytjastofni þjóðarinnar árabil og framtíðarhorfur varðandi nýtingu stofnsins eru dökkar. Í þessari skýrslu á blaðsíðu 177 kemur fram að loðnan hefur að jafnaði staðið fyrir nálega 10% af árlegu heildarútflutningsverðmæti sjávarafurða frá aldamótum, árlegu verðmæti sem hleypur á tugum milljarða, hrun loðnustofnsins, fjárhagslegs reiðarslag ekki bara fyrir þjóðarbúið, ríki og sveitarfélög, heldur líka fyrir landsbyggðina, íbúa í sjávarbyggðum svo sem á Austfjörðum, Hornafirði og í Vestmannaeyjum og víðar. En það eru fleiri þættir, virðulegi forseti. Loðnan skiptir líka afar miklu máli fyrir vistkerfi náttúru Íslands, bæði fyrir sjófugla en ekki síður lífríkið í hafinu. Hún er mikilvæg fæða fyrir aðra stofna, fiska og hryggleysingja og þar ber helst að nefna þorskinn sem er okkar verðmætasti nytjastofn. Þegar rætt er loðnustofninn þarf því að hafa marga þætti í huga. Það var beðið þessa skýrslu svo Alþingi mætti fá upplýsingar sem gætu hjálpað til við að takast á við þann vanda sem þær hættur sem hrun loðnustofnsins hefur í för með sér. Þegar skýrslan er lesin þá vakna ýmsar spurningar. Í henni kemur glöggt fram að gríðarmiklum tíma og fjármunum hefur verið eytt í loðnuleit gegnum tíðina. Finna og mæla loðnu svo hægt yrði að gefa út kvóta.
Einhvern veginn þykir mér sem minna hafa verið farið fyrir líf- og vistfræðilegum rannsóknum á loðnustofninum. Loðnan er búin að vera í vandræðum í töluverðan tíma, nýliðun léleg nánast í hverjum einasta árgangi frá árinu 2001 eins og sjá má á blaðsíðu 15. Hrun loðnunnar er ekki nýhafið, það hófst þá. Því verður ekki skellt einvörðingu á loðnar útskýringar umhverfisbreytingar og hlýnun í hafinu. Við lestur þessara skýrslu hér vakna nefnilega grunsemdir að við Íslendingar höfum ekki hegðað okkur til fyrirmyndar í nýtingu loðnustofnsins. Það sé nú að koma okkur rækilega í koll. Allt frá því árið 2005 er farið að draga mjög úr útgefnum loðnukvótum vegna þess að það mælist ekki mjög mikið af loðnu eins og sjá má á blaðsíðu 5. Heildartillögur náðust síðast 1 milljón tonna kvótanum árið 2003 en síðan hefur hann alltaf verið minni. Síðustu árin var algert veiðibann. Fyrir algert veiðibann þá var hann langt undir 500.000 tonnum. Spyrja má hvort ekki hefði verið tilefni til alveg sérstakar varúðar þegar loðnukvóti var aðeins á bilinu 173 til 285.000 tonn eins og árunum 2015 til 2018 þar sem menn leituðust þá við að veiða sem mest til hrognatöku. Þessi litli fiskur var veiddur upp, loks kominn að hrygningu til að ná úr honum hrognunum sem átti að verða undirstaða fyrir nýja kynslóð loðnu. Voru þetta alvarleg og afgerandi mistök, var gengið og nærri hrygningarstofninum þegar rétt hefði verið að banna veiðar til að tryggja sem mesta þeirri litlu loðnu sem þá var til fengi að hrygna í friði. Voru þarna gerð mistök í veiðiráðgjöf og veiðistýringu, var þetta rányrkja. Í kjölfar þessara ára þá verður algjör nýliðunarbrestur, stofninn hrynur. Annað sem vekur athygli mína, virðulegi forseti, er það að gegndarlausar loðnuveiðar með flotvörpu hafa verið leyfðar norður og austur á landinu eins og sjá má á blaðsíðu 6 og 8 í skýrslunni. Þá er loðnan á göngu norðan úr höfum suður með Austfjörðum. Segja má að þetta sé eitt mikilvægasta skeið hrygningargöngunnar. Þarna hafa menn kosið að mæta henni með dregnum veiðarfærum og hér voru Íslendingar lang stórtækastir. Ég fæ ekki betur séð af töflu á blaðsíðu 193 í skýrslunni að ef heildarloðnuveiðum upp á 9 milljónir tonna frá aldamótum þá höfum við veitt Íslendingar tæpa 2 milljónir tonna eða í flottrollið eða sem nemur 5 tungi. Flotvörpuveiðarnar eru mjög umdeildar. Það heyrir maður vel ef rætt er við sjómenn. Fullyrt er að þær sundri torfum og trufli göngu þeirra. Fiskur drefst við að fara í gegnum Moskva, rannsóknir skila óljósum niðurstöðum. Hvers vegna í ósköpunum loðnan ekki látin njóta vafans? Beitt varúðarreglu sem annars talin til góðra gilda í náttúruvernd og flottrollsveiðarnar bannaðar. Menn geta bara veitt loðnuna í nót sem allt annað veiðarfæri heldur en troll. Nótin lokar af torfu að hluta og torfu en sundrar henni ekki eins og flottrollið. Hér áður fyrr þá var öll loðna einvörðungu veidd í nætur og það gekk bara alveg ágætlega. En nú skal endilega skarkað í henni með risastórum togveiðarfærum á öflugustu fiskiskipum sem við höfum séð hérna í kringum landið þegar hún er að ganga upp að landinu. Hverjum dettur eiginlega í hug að leyfa svona lagað? Við skulum athuga það, virðulegi forseti, að nýting loðnustofnsins snýst öðrum þræðum vernd á náttúru og lífríki landsins Íslands. Með loðnuveiðunum þá erum við að fikta í viðkvæmu úrverki sjálfum vélbúnaðinum sem knýr áfram gangverkið í því sem hefur verið auðugustu fiskimið í heimi. Hvað er það sem gerir þennan litla og næringarmikla laxfisk svo mikilvægan? Jú, við skulum aðeins leiða hugann að því að nú vona ég að þingheimur hlusti að á hverju ári þá verður stórkostlegt ævintýri að veruleika í íshafinu norður af Íslandi þar sem kaldir straumar úr Dumshafi mæta hlýrri sjávarstraumum að sunnan. Þarna er geysileg frumframleiðni og næringarframleiðsla í sjónum á vorin og sumrin þegar dagsbirta og sól er nánast allan sólarhringinn. Þarna verður loðnan til, þéttvaxinn en lítill fitu- og orkuríkur fiskur sem verður til við að éta svifdýr. Við eðlilegar aðstæður verður geysimikil næring til í þessum fiski. Eftir að framleiðslutímanum er lokið seint á haustin hefur þessi fiskur göngu suður á bóginn upp að Íslandi. Hann á að öllu jöfnu að ganga suður með Austfjörðum eftir landgrunninu við suðurströndina inn á Faxaflóa og Breiðafjörð þar sem hann hrygnir og drefst. Eitthvað af loðnu kemur líka norðan úr höfum, beint upp á Norðurlandi eða gengur suður með Vestfjörðum. Allt þetta gerist á svipuðum tíma og þorskurinn okkar er að fara að hrygna og hann þarf næringu til að eiga fyrir henni ef ekki á illa að fara. Þegar loðnugöngur eru sjálf vélin sem flytur næringu og orku úr framleiðslu íshafsins inn á íslensku grunnslóðina. Þetta er ein helsta undirstaða lífríkisins. Því þó þessi loðna hrygni og drepist þá fer hún ekki út úr kerfinu. Hún verður mikilvægt æti fyrir aðra lífverur sem mynda vistkerfið í hafinu allt árið kring.
Þetta verða menn að fara að skilja. Ef við þurrkum upp loðnuna þá spörkum við stoðunum ekki bara undan efnahag heldur líka undan sjálfu lífríkinu. Loðnan hefur afar mikla þýðingu sem æti fyrir þorsk, ekki bara þegar þorskurinn er að alast upp heldur líka þegar hann er að undirbúa rigningu. Það er ekki einleikið hve okkur hefur gengið illa að byggja upp þorskstofninn. Það er heldur ekki einleikið að þrátt fyrir að stjórnvöld státi sig af því að nýta fiskimiðin samkvæmt vísindalegri ráðgjöf þá eru margir aðrir nytjastofnar en loðnan hrundir. Hér má nefna humarinn og rækjuna sem hvoru tveggja eru tengdir sem lifa af lífrænum úrgangi að hafsbotni eða rétt yfir botninum. Eru tengst á milli hruns þessara stofna og hruns loðnunar kannski. Þorskurinn okkar er nú til að öllum líkindum í niðursveiflu. Vísitölur í togararöllum að hausti og vori fara hratt lækkandi eins og sjá má á nýrri skýrslu Hafró. Ekki kæmi á óvart þó að þorskkvótar yrðu lækkaðir verulega á þessu ári. Við sjáum að þorskurinn hefur miklu minna loðnu að éta nú en heldur en áður. Er þorskurinn að dala nú þegar loðnan er hrunin? Virðulegi forseti, klukkan tifar hratt og synd hve lítinn tíma Alþingi ætlar til þess að tala um þetta afar mikilvæga mál sem er staða loðnunnar og lífríkisins í víðum skilningi. Hér hef ég aðeins náð að tæpa á nokkrum atriðum, hefði viljað tala um hvali og afkomu sjófugla. Ég vil líka mælast til þess að gert verði stór átak í hafrænum vistfræðirannsóknum á loðnu hér við land. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka fyrir þessa umræðu og þessa skýrslu og skýrslubeiðni hv. þingmanns Ingu Sæland og framsögu þeirra beggja hæstv. ráðherra og hennar. Ráðherrann fór hér yfir staðreyndir úr þessari skýrslu eftir rannsóknum fræðinga og það er ég hef velt fyrir þeirri spurningu fyrir mig núna í morgun hvað við stjórnmálamenn eigum mikið að fjalla vísindi þar sem að vísindamenn eru sérfræðingar í vísindum hér inn á Alþingi og þetta er mjög viðkvæmt og hefur raunar farið meira í þá áttina að við förum einvörðungu eftir ráðgjöf fiskifræðinga, til dæmis eins og í úthlutun aflahlutdeilda og það er vel. Hér á árum áður vorum við meira að setja puttann í þetta sjálfur eða ráðherrarnir, en nú hefur það orðið þannig að það er algjörlega farið eftir vísindum og er það framför. Þetta er alvarleg staða og sem komin er upp í loðnunni og það fara náttúrulega af stað alls konar lærðir og ólærðir vísindamenn til þess að finna orsök málsins. Það sem kannski maður hnýtur mest eða vekur mesta athygli í skýrslunni er það að kaldari sjór hefur leitað norðar og loðnan er jú kaldsjávarfiskur og hefur þar af leiðandi elt þennan kalda sjó og það hefur færst í aukana, eða sem sagt, það hefur orðið meira það núna síðustu árin að loðnan hefur færst norðar og hefur verið erfiðara að finna hana hér nær. Allar vangaveltur hvað sé veiðum að kenna og veiðarfærum eru náttúrulega réttlætanlegar en þær eru kannski ekki endilega alltaf réttar. En spurningum flottroll, hvað það hefur mikil áhrif á göngu loðnunnar. Ég hafði sjálfur miklar skoðanir á því fyrir nokkrum árum en hef svolítið mixst í því eftir að hafa fengið upplýsingar hjá vísindamönnum það, en að sjálfsögðu eigum að gæta okkar í því með veiðarnar. Við erum rosalega háð því hvernig viðgangur lífríkis er og við ráðum ekkert mikið við það og það er alveg sama hvað við rannsökum mikið að það framleiðir ekki fisk í sjónum.
En það er að gera að rannsaka samt sem áður orsök og ástæður þess hvernig lífríkið gengur fyrir sig. Og þegar þetta kemur inn á borð okkar í stjórnmálunum og þá erum við að ræða verðmæti að mestan hluta hér inni. Og auðvitað kemur þetta rosalega mikið við vissa staði og þjóðarbúið í heild ef að þetta staðreynd að við erum að fara núna inn í annað árið í röð ef það verður ekki veidd loðna þá maður bindi veika von við að það sé eitthvað hægt að veiða. En þá höfum við gengið í gegnum slíkt áður og það kom hérna fram áðan eins og til dæmis í sambandi við úthafsrækjuna. Mig langar líka að nefna karfann og svo humarinn á válista. Hér fyrir nokkrum árum þá var veitt mikið af þorski norður í Barentshafi, svokallaðar smuguveiðar. Og það gengur það vel að það var farið að skipta þjóðarbúið miklu máli og var komið inn á borð ríkisstjórnar eða stjórnmálanna að það væri farið að gera ráð fyrir þessum peningum í fjárlögum. Síðan klikkuðu þessar veiðar og þá var það að stroka það út. Einhverjir fengu kvóta en hann það lítill að menn eru jafnvel ekki að beygja sig eftir því. En þarna var þetta farið að skipta það miklu máli. En ég vil bara segja það að auðvitað verðum að ganga hægt gleðinnar dyr þegar við erum að ræða þessi mál og allar fullyrðingar eru erfiðar og samspil veiða og vísinda þarf að vera það sem við þurfum að hafa í hávegum. Loðnan skiptir rosalega miklu máli í lífríki og sérstaklega fyrir þorsk og eins fyrir annan fisk eftir hún hrygnir og leggst á botninn. Þannig að þetta grafalvarlegt mál en öll stóryrði, allt sem lítur að því að kenna einhverju mjög viðkvæmt og mér finnst að við eigum að ræða þetta með opnum hug og reyna að komast að því hvað veldur og ég nú engin vísindamaður en ég dreg þá ályktun að það sé þessi færsla kaldari sjávar norður á við og það kemur einmitt fram í skýrslunni að það sé ekki endilega samspil á milli kaldari sjós og hlýnandi loftslags. Það mjög athyglisvert. Það væri hægt að ræða þetta miklu lengur en ræðutíminn að verða búinn og ég þakka bara fyrir þessa umræðu og mun hlusta með athygli hér áfram. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, ég vil byrja á að þakka fyrir þessa umræðu. Það eru margir fletir á þessu máli og mig langar að ræða hér tekjutap vegna loðnubrests fyrir þau samfélög sem hafa byggt upp myndarlega starfsemi í kringum loðnuvinnslu og mögulega leiðir hvernig hægt sé að mæta slíku tekjutapi ef loðnubresturinn verður viðvarandi. Það er ljóst að loðnubrestur hefur verulega áhrif á samfélögin en árið 2018 var útflutningsverðmæti loðnu næstum 18 milljarðar króna. Tekjutap ríkisins mikið en mig langar að beina sjónum að áhrifum á samfélögin sem reiða sig á loðnuvinnslu. Í fréttum Ríkisútvarpsins fyrir áramótin var fjallað þessi áhrif. Ekki eingöngu var árið 2019 gífurlegt tekjutap hjá sjávarútvegsfyrirtækjunum, heldur líka á þau fyrirtæki sem þjóna sjávarútveginum, til dæmis netagerðum, löndunarþjónustu og öðrum fyrirtækjum sem þjónusta sjávarútveginn á þeim stöðum þar sem unnið er með loðnu. Til samanburðar má nefna að framkvæmdastjóri Tandrabergs löndunarþjónustu í Neskaupstað taldi að samdráttur á milli áranna 2018 og 2019 hefði verið 35%. Áhrif á starfsfólk sem vinnur við loðnuvinnslu eru jafnframt mikil, allt frá tekjutapi til atvinnumissis. Í sömu frétt Ríkisútvarpsins kemur fram að tekjur starfsmanna hafi lækkað 10–20% á milli ára og fyrir suma getur það munið allt að 1 milljón krónum á ársgrunni. Sveitarfélög verða líka af miklum tekjum við loðnubrest en minnkandi tekjur íbúa leiða af sér lægri útsvarstekjur. Þá lækka einnig tekjur sveitarfélaganna af hafnargjöldum. Í skýrslu sem gerð var fyrir Samtök sjávarútvegsfyrirtækja kom fram að hjá 5 sveitarfélögum
var tekjutap vegna þessa frá 23,5 milljónum og upp í 280 milljónir króna. Því er ljóst að tekjutapið hefur gífurleg áhrif á þau samfélög sem reiða sig á loðnuvinnslu, hvort sem litið til sveitarfélaga, fyrirtækja eða starfsmanna. Ef áframhaldandi loðnubrest verður að ræða er rétt að velta upp þeim möguleika hvort að ríkið geti á einhvern hátt mætt þessu tekjutapi með mótvægisaðgerðum. Við höfum fyrirmyndinu slíkt þegar árið 2007 var farið í nokkuð umfangsmiklar mótvægisaðgerðir vegna niðurskurðar á þorskkvóta og var tæpum 14 milljörðum króna varið í þær yfir nokkurra ára tímabil. Mótvægisaðgerðin á landsbyggðinni á sínum tíma voru fjölbreyttar, allt frá innslætti gamalla manntala til vegaframkvæmda og endurbóta á fasteignum ríkisins og skiptu verulegu máli, einkum fyrir starfsfólk sem misst hafði störf sín við sjávarútveg. Herra forseti, það er mikið högg fyrir þau samfélög sem reiða sig á loðnuvinnslu þegar tekjur draga saman á þennan hátt. Þó er rétt að halda til haga að loðnubrestur kemur misjafnlega niður á samfélögum en sem dæmi hefur aukning makrílkvóta vegið upp á móti tekjutapi á nokkrum stöðum. Ein leið til að mæta þessu tekjutapi væri að ríkisstjórnin færi í mótvægisaðgerðir eins og gert var árið 2007. Þá mætti jafnframt skoða að veiðigjald eða hluti þess renni til sveitarfélaga til uppbyggingar á fjölbreyttri atvinnustarfsemi og það sé þá í höndum sveitarfélaganna sjálfra að nýta fjármagnið. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, við ræðum það ástand sem uppi núna varðandi loðnuveiðar við Ísland og þá skýrslu sem út komin og í þessi ræðu ætla ég fyrst og fremst að leggja áherslu á samfélagslega þáttinn. Fyrir það byggðir sérstaklega út á landsbyggðinni sem að lenda verst í þessu núna varðandi loðnuleysið. Og við erum að upplifa það að loðna finnst ekki annað árið í röð og íslensk uppsjávarfyrirtæki og heilu byggðarlögin hafa þurft að mæta verkefnaleysi sem fylgir því og draga saman seglin. Ríkissjóður er hugsanlega að verða 4 til 5 milljörðum en útflutningsverðmæti loðnu 2018 nam tæpum 18 milljörðum króna og hafði verið að þeim nótum 3 ára skeið 18 milljarða á ári. Mest var veiðin og verðmætin 2013 34 milljarðar. Og þetta loðnan er að jafnaði næst verðmætasta útflutningstegund íslensks sjávarútvegs og eftir loðnu í aflaverðmæti karfið með 13,5 milljarða króna verðmæti. Þorskur er náttúrulega alltaf eftir sæti, þannig hefur verið langt árabil. Loðnubresturinn hefur því mikil áhrif á samfélögin þar sem útgerðirnar rækja starfsemi sína, bæði starfsmenn og bæjarsjóðina. Bæjaryfirvöld í Fjarðabyggð ein og sér hafa metið sinn eigin tekjumissi vegna loðnubrestsins árið 2019 á 260 milljónir. Það sem gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun sveitarfélagsins. Loðnubresturinn hefur jafnframt verulega afleiðingar fyrir afkomu hafnarsjóðs viðkomandi sveitarfélaga enda þótt rekstur eins og Fjarðabyggðarhafna þoli slíkan skell þá mun lækkandi framkvæmdastig á vegum hafnanna hafa keðjuverkandi áhrif út í atvinnulífið. Sá samdráttur bætist við lægri atvinnutekjur hjá stórum hópi fólks langt út fyrir raðir útgerðarfélaganna í Fjarðabyggð. Áhrifanna gætir þó mest í Vestmannaeyjum af einstökum byggðakjörnum sem á síðustu árin hefur verið stærsta lönduðunarhöfn loðnu. En á milli 2016 og 2018 voru 29% aflans landað í eyjum. Bæði Ísfélagið sem á stærsta hlut loðnukvótans eða rétt undir 20% hámarkinu sem á vinnslustöðin sem er 4. stærsti kvótaeigandinn með tæplega 11% eru staðsett í bænum. En 4 stærstu fyrirtækin eiga tæplega 65% alls loðnukvótans. Fréttir hafa borist af því að fyrstu loðnutoru vetrarins eru fundnar á Íslandsmiðum. Leitarleiðangur 3 skipa undir forystu Hafrannsóknastofnunar Árna Friðrikssonar
Sátorfur norður af Hornströndum og Húnaflóa. Ekki er gríðarlegt magn að ræða en þó er að ræða fyrstu eiginlegu loðnutorfurnar sem hafa fundist langan tíma. Á meðan staðan er þetta alvarleg og engin vertíð fyrirsjáanleg munu sjávarútvegssveitarfélögin Fjarðabyggð, Langanesbyggð, Sveitarfélagið Hornafjörður, Vestmannaeyjar, Vopnafjörður eiga töluvert hart fram undan. Og þessi sveitarfélög ásamt samtökum sjávarútvegssveitarfélaga halda þeirri kröfu á lofti hlutdeild í tekjum af auðlindanýtingu í sjávarútvegi til þess að geta tekist á við þær sveiflur sem eru óumflýjanlegar í rekstri sem byggir á nýtingu auðlindarinnar og til að byggja upp fjölbreyttara atvinnulíf. Á fyrri hluta síðasta árs endurskoðuðu Alþingi og ríkisstjórn fjármálaáætlun hins opinbera til að mæta þeim áföllum sem þá höfðu komið fram vegna gjaldþrots WOW air og loðnubrests. Vandamál tengd Boeing 737 MAX vélunum Icelandair voru þá ekki fyllilega komin í ljós á þeim tímapunkti og hversu alvarleg þau yrðu. Sömu forsendur eiga við sveitarfélög landsins þar sem áhrifin koma mismikið fram. Samtök sjávarútvegssveitarfélaga óskaðu mitt síðasta árs eftir aðstoð RR-ráðgjafar að greina áhrif loðnubrests á sveitarfélögin fyrir stjórn Samtaka sjávarútvegssveitarfélaganna. Markmið greiningarinnar var að meta bein áhrif loðnubrests á fjárhag og rekstur sveitarfélaganna. Fyrst og fremst að líta til tekjutaps vegna lægri launatekna íbúa og vegna minni umsvifa í hafnarstarfsemi. Ekki var lagt mat á aðra þætti. Í greiningu RR-ráðgjafar kom meðal annars fram: loðnan hefur verið næst mikilvægasta fiskitegundin á Íslandi á eftir þorski. Veiðar á loðnu eru bundnar við tiltekin veiðitímabil og byggir á aflareglu og ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar. Sú regla gerir ráð fyrir að heimilt sé að veiða upp að því marki að skilin séu eftir 400.000 tonn af kynþroska loðnu hverju sinni. Rannsóknir Hafrannsóknastofnunar fyrir síðustu loðnuvertíð gáfu til kynna að þau viðmið myndu ekki nást ef veiðar yrðu heimilaðar. Hafrannsóknastofnunin lagði því til að ekki yrðu leyfðar loðnuveiðar á vertíðinni 2018-2019. Loðnan hefur verið veidd við Ísland samfleytt frá árinu 1963. Þó komið hafi vertíð með mjög litlum veiðum hefur það aldrei áður farið svo að ekki hafi orðið nein veiði. Og þetta kannski sýnir alvarleika máls nú að annað ári í röð verið stefnað í sömu þróun og fyrir ári síðan. Útflutningsverðmæti loðnu námu 17,8 milljörðum króna á árinu 2018 en var mest, eins og ég kom fram áðan, 34 milljarðar króna á árinu 2013. Algjör aflabrestur í loðnu hefur þannig gríðarleg áhrif á sjávarútvegsfyrirtæki í landinu, starfsfólk þeirra fyrirtækja, sjávarútvegssveitarfélögin og ríkissjóð. Áætlað er að loðnubrestur á árinu 2019 lækki landsframleiðslu 0,6%. Loðnuvinnsla fer fyrst og fremst fram í 5 sveitarfélögum: Fjarðabyggð, Langanesbyggð, sveitarfélöginu Hornafirði, Vestmannaeyjabæ og Vopnafjarðarhreppi. Hlutfallslega er áfallið því enn meira þar en í öðrum sveitarfélögum. Bein áhrif loðnubrests á tekjur þeirra sveitarfélaga er áætlaðar rúma 500 milljónir króna á árinu 2019 eða á bilinu 4,5 til 6,7% af skatttekjum og tekjum hafnarsjóða. Í sveitarfélögunum búa samtals tæplega 13.000 íbúar. Áætlað tekjutap er því 40.000 krónur á hvern íbúa eða 160.000 krónur fyrir 4 manna fjölskyldu. Það má geta þess að fram kemur í töflu sem fylgir og hægt að benda á skýrslu RR-ráðgjafa hvernig þetta kemur niður á einstökum sveitarfélögum. En þetta er umtalsverð áfall fyrir viðkomandi sveitarfélög eins og komið fram hér. Samband íslenskra sveitarfélaga tók saman upplýsingar á síðasta ári tekjur sveitarfélaga vegna staðgreiðslu útsvars á fyrri hluta árs 2019 og bar hann saman við árið á undan. Staðgreiðsla hækkaði á öllu landinu 6,1%. Staðgreiðslan hækkaði á bilinu rúmlega 4% til tæplega 7% í öllum landshlutum nema Austurlandi þar sem hækkunin var 2,3%. Þannig að það má glöggt greina hversu áfallið er stórt á Austurlandi.
Austurland er stærsta vestur landsins í uppsjávarveiðum og vinnslu. Eins og hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra benti á í sinni ræðu þá er þessi ríkisstjórn lagt sérstaka áherslu á eflingu hafrannsókna. Sú áhersla birtist meðal annars í auknum fjármunum til loðnurannsókna frá árinu 2018, eins og ráðherra fór ágætlega yfir í sinni ræðu. Hins vegar er það þannig með þennan nytjastofn eins og aðra að þrátt fyrir að við eigum mjög færa og öfluga vísindamenn að þá er auðveldara að telja fé í haga en fiska í sjó. Vitneskja okkar lífríki sjávar er þrátt fyrir alla tækniframfarir mjög takmörkuð. Nokkur orð framtíðarhorfur fyrir loðnustofninn á Íslandsmiðum og í skýrslunni er fjallað þessa framtíðarhorfur. Þar er vísað til þess að horfur fyrir komandi vertíð séu ekki góðar miðað þær upplýsingar sem eru fyrirliggjandi. Þannig er vísað til þess að mæling á magni einsárs loðnu haustið 2018 gefi ekki miklar vonir. Sú vísitala mældist 10,8 milljarða og var með þeim lægstu sem sést hafa undanfarin ár, en í skýrslunni er vísað til þess að ekki hafi verið óalgengt á 10. áratug síðustu aldar að hún væri eða yfir 100 milljarðar eða tífalt stærri mælingin. Þá segir að það sé fullvíst að loðnustofninn muni áfram verið í lagi. Samkvæmt þessu má velta því upp hvort við þurfum ekki að hreinlega að undirbúa okkur fyrir það möguleika að hér verði viðvarandi loðnubrestur á allra næstu árum. Þá vakna spurningar þegar farið er í gegnum efni skýrslunnar: hvað áhrif hefur það á þessi samfélög sem eiga mest undir? Er hægt að gera eitthvað í staðinn? Þarf og er mögulegt að grípa til einhverra mótvægisaðgerða vegna þessarar þróunar? Ég átta mig á því að það kann að vera fullsnemmt að taka þessa umræðu, en ég held að ef loðnubrestur raungerist annað árið í röð þá þurfum við að velta upp þessum spurningum, enda eru þetta spurningar sem við þurfum að leita svara við og undirbúa okkur fyrir. Í skýrslunni er að finna áhugaverða umfjöllun hugsanlega áhrif hlýnunar sjávar á vöxt, göngur og útbreiðslu loðnu við Ísland. Það kemur meðal annars fram að ástæða sé til þess að ætla að breytt við hitafar og þar að breytt staða skili kaldari sjó úr norðri og leifar hlýsjávar úr suðri á svæðinu norðan og austan landsins. Það hafi haft áhrif á göngur loðnu á þessum slóðum. Þessu er ágætlega lýst í skýrslunni, en ég velti fyrir mér hvort það sé tilefni til að skoða þessar breytingar með nánari hætti, og þá ekki einungis varðandi loðnustofninn heldur fleiri stofna. Þannig mætti meðal annars skoða hvort hækkandi hitastig sjávar gefi tækifæri til að veiða stofna sem hingað til hafa ekki verið veiddir. Umræðuefnið sem við erum að ræða hér í dag er stórt, gríðarlega mikilvægt, enda eins og komið fram hér í máli þingmanna þá er loðnan undirstaða raunverulega í fæðukeðjunni á Íslandi. Ég vildi hér hins vegar vekja athygli fyrst og fremst samfélögum í landinu og þeir sem eiga mest undir í þessari mikilvægu umræðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Takk, forseti. Hvarf loðnunnar er mikið ágefni. Það er ekki á okkar færi að stöðva loðnuna. Það sem er okkar færi er að hafa eftirlit með sjávarauðlindinni, bæði það hvernig umhverfin er að breytast, hvernig stofnar er að fara eða komin í lögsöguna og fylgjast með því til þess að geta gefið góðar upplýsingar til þeirra sem sinna veiðunum, að finnana, að bera sig eftir því hvernig hlutinni getur breyst, spá fyrir það. Og þá er spurningin hvernig er staðan hvað það varðar eftirlit með sjávarauðlindinni, og svo náttúrulega það að það sé ekki veitt meira heldur en sjálfbært sé, sem er náttúrulega grunnforsenda kvótakerfisins. Það var eins og það var sett af stað með. Þegar núna í lok síðasta árs við vorum að klára fjáraukalögin, sem er sá hluti fjárútláta ríkisins, þar sem það er horft yfir árið, hugsað og séð frá síðustu fjárlögum hefur eitthvað óvænt gerst, hafa verið lagabreytingar sem kalla á frekara fjármagn. Nú kveikur þátturinn eftirlit með sjávarauðlindinni. Þeir sem að fylgst með honum ætti ekki að koma neitt óvart með það að það er gríðarlegt svelti
fjársvelti þegar það kemur að eftirliti með fiskveiðiauðlindinni. Þannig ég vildi vita, þegar vorum að klára fjáraukalögin, þegar kom fram frá eftirlitsaðilum í sjávarútvegi að þeim vantar fjármagn til að geta sinnt sínu starfi sem var ekki sett inn. Hver er staðan? Þannig ég óskaði eftir því að í atvinnuveganefnd sem hefur með þennan málaflokk, sjávarauðlindin okkar, góða og sjálfbæra nýting á honum, að við fengjum að vita hjá þeim aðilum sem sinna eftirliti sjávarútvegi hver staðan raunverulega er. Ég óska eftir því að Hafrannsóknastofnun, Fiskistofa og Matvælastofa sem öll sinna eftirlitshlutverki á sínum sviðum, að þau geti komið fyrir nefndina og upplýst okkur spurningar sem þeim voru sendar þá, og við fengum þau nú á fund nýlega, var það hvernig sér stofnunin framtíð starfsemi sinna miðað við það fjármagn sem henni var úthlutað samkvæmt fjárlögum. Sér stofnunin fram að geta sinnt lögbundnu hlutverki sínu, sér stofnunin fram á að þurfa að fjölga starfsfólki og ef svo geta fjármagnað það. Sér stofnunin fram á að þurfa að fjölga verkefnum og ef svo að geta fjármagnað það. Sér stofnunin fram á að þurfa að fækka starfsfólki. Varðandi eftirlit með fiskeldi fóru sér í lagi það, en þetta tengist svona loðninu umræðum sem við erum með hér. Svörin, ég sendi þetta samhliða, atvinnuveganefnd sendi þetta til eftirlitsaðila, Hafrannsóknastofnunar, Fiskistofu, Matvælastofnunar. Svörin sem við fengum frá þeim þegar þau komu okkar fund voru algjörlega í ósamræmi að mjög miklu leyti við þau svör sem við fengum frá ráðherra. Ég sendi nefnilega samhliða í desember ráðherra þessar sömu spurningar sem þingmaður geti sendt fyrirspurningar ráðherra með beiðni um skriflegt svar sem hefur til 15 daga til að svara. Deginum eftir að þessar eftirlitsstofnun sjávarútvegsins koma fyrir atvinnuveganefnd og segja okkur allt aðra sögu, þá fáum við sögu ráðherra. Það er ekki samræmi þarna á milli. Það ráðherra segir að það fjármagn sem er nauðsynlegt fyrir þessar stofnanir sé til staðar. Og þetta geta menn lesið á síðum Alþingis. Svo hafa verið birt þar. Þannig að þeir aðilar þá aðili sem á að hafa eftirlit samkvæmt lögum með því að stafrækja sjálfstæða rannsókn- og ráðgjafarstofnun, Hafrannsóknastofnun, rannsókn- og ráðgjafarstofnun hafs og vatna, sem er undir ráðherra, og markmiðið þar með lögum þessum, með leyfi forseta, er að efla vísindalega þekkingu á umhverfi og lifandi auðlindum í hafi og ferskvatni og stuðla í senn að sjálfbæru og arðbærri nýtingu á þeirri auðlind. Þessir aðilar koma fyrir nefndina og benda á það að þeir hafa farið í gegnum mikla hagræðingu, telja þó ennþá geta sinnt lögbundnu hlutverki sínu, bera sig vel miðað við kringumstæður, segjast rétt halda sjó, en það er nú ekki mikið bil milli bárunnar og borðs hvað þetta varðar, og þeir geta illa sinnt þessu eftirliti með loðnunni, að fylgjast með loðnunni hvar hún er. Þeir segja að þeir hafa verið að fá aðstoð útgerðina við það, en þeir vilja núna fara að fá eitthvað fyrir sinn snúð, og þetta þarf ráðherra að huga að inn í framtíðina. Út af því að hafið og straumarnir segja þær og hitinn hefur breyst og á akkúrat þeim tíma sem þessar miklu breytingar eiga sér stað, loðnan er að hverfa, við erum ekki að finna hana nema að mjög litlu leyti, makríllinn er að koma, það eru gríðarlega breytingar, að þá er verið að skera niður, þá er verið að krefjast gríðarlegar hagræðingar hjá þessari sömu stofnun, Hafrannsóknastofnun, sem á að sinna þessu eftirliti. Þetta er mjög óskynsamleg forgangsröðun. Síðan varðandi Fiskistofu sem kom líka, þeir sem fylgdust með kveik vita hver staðan þar er, að hún er ekki góð. Þeir sinna eftirlit með framkvæmd laga um stjórn fiskveiða og eftirlit með fiskveiðum. Hérna í umræðunni hafa menn verið að nefna að mögulega sé verið að ofveiða. Eftirlitið með ofveiði eða brottkasti og slíku er ekki gott á Íslandi. Og aftur þessar stofnanir eru sveltar. Það ná ekki að sinna því hlutverki, meginhlutverki kvótakerfisins, að passa upp á það að þetta sé sjálfbær nýting. Þeir eru ekki að gera það og þeir eru að segja okkur að það vantar fjármagn til þess að geta gert það betur. Og Fiskistofa nefnir það og hefur ítrekað nefnt það og bara það þeim vantar til dæmis myndavélar, það væri arðbær og skýr leið. Hvers vegna er ekki hægt að setja eftirlit með brottkasti? Maður fer að spurja sig, maður virkilega fer að spurja sig, hvers vegna er þetta trassa? Ráðherra bendi mér á að vera rólegur. Þetta er bara mikið hitans mál. Þetta er gríðarlega mikilvægt fyrir gríðarlega marga. Og bendar jafnvel á að viðmið lágmarkseftirlit hafa aldrei verið sett. Þetta er svakalega slæm staða með mikilvægustu auðlindin okkar.
Það er rosalega lélegt eftirlit með henni, ekki vegna skorts á því að menn vilji ekki gera það þeir sem eru að sinna þessu eftirliti sjálfur, einmitt kallandi eftir því, ítrekað, trekk. Það þarf að gera það betur. Og skýrsla Ríkisendurskoðunar þetta eftirlit er bara svartur blettur á stjórnsýslu með sjávarútveginn okkar. Jafnframt verið að benda á að það séu fyrirmæli frá ráðuneytinu að sinna ákveðnu eftirliti sem má ekki vera að sinna, sem er á kostnað þess eftirlits sem er nauðsynlegt til þess að passa upp á það sé ekki vera að misfara með auðlindina. Og svo kemur fram í Matvælastofnun eftirlit með fyrirtækjum í sjávarútvegi, svo ekki segist geta sinnt hlutum svona ágætlega þegar kemur að fisk, ágætlega fyrir utan þau telja sig geta sinnt þessum hlutverki vel. En þegar kemur að Hafrannsóknastofnun og Fiskistofu þá er þetta svakalega slæm staða ef við viljum raunverulega að það sé verið að fara vel með auðlindina okkar, ef við viljum raunverulega vita það hvert þróunin er að sé, ef við viljum raunverulega vita það hvert síldin er að fara, þá verður að gera betur. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Virðulegi forseti. Í skýrslunni kemur margt fram og annað ekki. Svörun og skýrslan í heild sinni undirstrikar mikilvægi öflugra og fjölbreyttra hafrannsókna og þær séu fjármagnaðar með fullnægjandi hætti. Það þarf einnig að beita nýjum nálgunum vegna breyttrar gönguhegðunar, lífssögu og hátta loðnustofna, líkt og stofna margra annarra sjávardýra. Hér þarf líka að koma til aukið samstarf rannsóknastofnana, Hafrannsóknastofnun og fleiri stofnanir sem að því geta komið og þannig náum við líka að skapa fjölbreyttari sýn og nýja vinkla á viðfangsefnið. Það er kvikt og dýnamískt samspil tegunda þar sem síbreytilegir umhverfisþættir spila undir. Gríðarlegar sveiflur eru í staðsetningu og farleiðum loðnustofna og líklega lífshátta. Það kristallast vel í þeim gögnum sem lögð eru fram í skýrslunni. Sterkt samband var á milli magns veiddra loðnu og þorsks áður en tegundi var kvótasett. Þannig gáfu veiðitölu þá vísbendingar stofnstærðir og jafnvel hvers var að vænta með stöðu þorskstofna. Ég vil leggja mikla áherslu á mikilvægi rannsóknarskipanna okkar og þeim sé haldið úti og ekki síður á góðu samstarfi við útgerðina sem stunda loðnuveiðar og veiðar á öðrum uppsjávartegundum. Ég vil í tengslum við þetta rifja hér aðeins upp svar við fyrirspurn sem ég lagði fram á löggjafarþingi 2016 til 2017 til þáverandi ráðherra úthaldsdaga rannsóknarskipa á vegum Hafrannsóknastofnunar og fleiri spurningar og fékk virkilega greinagóð svör þar sem hafa farið yfir úthaldsdaga og verkefni þeirra til dæmis við mælingar á stærð loðnustofnsins, sjávarrannsóknir, mælinga á veiði- og hrygningarstofni loðnu, vetrarlagi og svo framvegis og var þetta yfir langt árabil 2000 til 2016. Einnig spurði ég þá ráðherra eftir því hvort hún teldi að nægt fé væri veitt til rannsókna hjá Hafrannsóknastofnun og svarið var svo sem ekki flókið að svo var ekki. Það þyrfti verulegt viðbótar fjármagn til þessara rannsókna. Ég vísi nú í þessa ágætu fyrirspurningu síður svörin. Aftur að skýrslunni og hér var rakið ágætlega af ráðherra áðan staðan og framtíðarhorfur varðandi stofnstærð og veiðar og kom fram að veiðistofn núna samanstandi mest af einu árgangi, 85–90% hverju sinni og hann hrygni mest við 30 ára aldur og svo framvegis og síðan aðeins hvernig mælingar fara fram. En það kemur líka fram í skýrslunni að mælingar á yngri loðnu, þar sem loðnu á fyrsta ári hafi ekki farið fram frá árinu 2003 þegar síðast var farið í svokallaðan seiðaleiðangur. Seiðaleiðangur var aflagður í sparnaðarskyni en seiðaleiðangur var farin álega frá árinu 1976 til 2003 til að meta magn
seiða nytjastofna við Ísland. Það er ekki gott að svona mikilvægar rannsóknir séu lagðar af og skapa það ennþá meiri óvissu stöðu mála. Og horfur eru mjög slæmar nú varðandi næstu vertíð, eins og kom fram að það eru mjög dökkar horfur að óbreyttu. Við vonum að sjálfsögðu það besta. Nú í ljósi þess hve loðnuveður er þýðingarmiklar fyrir þjóðarbúið er afar slæmt hve mikil óvissa er sífellt uppi hvernig staðið verði að loðnuleit og með hve umfangsmiklum og vönduðum hætti ár hvert. Verða rannsóknarskip til staðar, fjármunir til að halda þeim úti við rannsóknir, hverjir fleiri taka þátt í þeim rannsóknum. Í ljósi mikilvægis þarf að koma þessi fastari og ákveðnari og betri skorður til framtíðar. Það á líka við rannsóknir á fleiri tegundum, bæði nytjategundum og öðrum samspili þeirra og ekki síst hvernig útbreiðsla tegunda og vistkerfa hafsins er að breytast. Og viljum aðeins koma að því, við þekkjum makrílinn sem hefur vissulega komið í staði fyrir ýmislegt sem hefur fært sig hingað. Við þekkjum fleiri tegundir sem hafa virkilega verið að flytja sig til og margar svona kaldsjávartegundir sem hafa þá jafnvel verið og í vandræðum eins og lúðan og að færast norðar, og við erum að fá aðra suðlægari tegundir hér inn á landgrunni. Ég get nefnt ósakólan eða flúndurana sem ég fann fyrstu hrygninguna að við Ísland árið 2001 sem nam síðan hringinn í kringum landið á næstu árum á eftir. Við getum talað skötuselinn sem hefur síðan líka einnig breyst út og þessar tegundir, þó að séu þekktar með ákveðnu lífsmynstri þar sem þær áður voru, geta komið fram sem algjörlega nýjar skepnur með nýjum háttum og fæðuvali og óþekktum áhrifum á þau lífríki og vistkerfi sem þær nema land í. Eins og við þekkjum skötuselinn sem til að mynda Biopol og Skagaströnd stundaði fæðurannsóknir á mismunandi landsvæðum þar sem voru nánast gjörólíka hætti að ræða eftir hvar var borið niður og ólíkt því sem var þekkt hjá tegundinni annars staðar. Svo ég nefnum dæmi það. Nú, við erum nokkuð berskjölduð í veiðiráðgjöfinni vegna takmarkaðrar þekkingar, ekki síst í ljósi þess hvað margt er að breytast hjá okkur. Og kannski hefur verið of mikið njörvu niður í að vera að beita sífellt sömu aðferðum, sömu nálgunum, og ég get ekki annað en ítrekað mikilvægi þess að við skoðum fleiri nálganir, fleiri leiðir til þess að nálgast þessi viðfangsefni. Skýrslan sem hér er til umræðu er gagnleg, langt og nær, en vekur ekki síður athygli á því hve takmörkuð vitneskja er til staðar hvað er að gerast í sjávarvistkerfum okkar umhverfis landið. Okkur vantar meiri þekkingu og áhrifum mismunandi veiðarfæra á lífríki sjávar og einstaka tegundir eins og loðnu og er verið að valda óþarfa raski til að mynda eða dauða sjávardýra, fiska með einhverjum veiðarfærum. Hafrannsóknastofnun og ráðuneytið hefur svo sem verið fremur sinnulegs gagnvart slíku, samanber opnun á friðuðum svæðum aftur fyrir dragnótaveiðum. En svona til að draga þetta saman, hér þarf að gera miklu betur í rannsóknum, bæði náttúrunnar sjálfra vegna og ekki síður mikilvægis margvíslegra nytjategunda fyrir Íslendinga og byggðarlög víðs vegar landið, og núverandi staða er grafalvarleg. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja á því að þakka eins og fleiri fyrir bæði skýrslubeiðnina en ekki síður fyrir ljómandi skýrslu. Það er margt sem er áhugavert og margt sem hún kannski undirstrikar sem við vitum en erum kannski ekki endilega að einblína á að leysa sem skyldi hverju sinni. Það er auðvitað reiðarslag fyrir okkur Íslendinga þegar
Það er útlit fyrir það að það verði loðnubrestur aftur og það held ég að hafa aldrei gerst 2 ár í röð svona á síðari árum. En ég vil þó geta þess að ég vil halda í bjartsýnina 2017 að þá fannst lítil loðna fram yfir mánaðamótin janúar, febrúar en síðan kom hún upp úr miðjum febrúar og var meðal annars til þess að hið langvarandi sjómannaverkfall það leysti. Það var allavega mikilvægt að breyta inn í það erfiða verkfall allt saman en hún kom í verulegum mæli þá og hafði mikla þýðingu fyrir þjóðarbúið 18 milljarðar ef mig minnir rétt í útflutningstekjum meðal annars. Þannig að þetta er stór mál sem við erum að ræða hér ef við stöndum frammi fyrir því við Íslendingar að það verður kannski loðnubrestur núna og hugsanlega einhvern tíma næstu árin. Skilaboðin þegar maður rennur í gegnum skýrsluna sem er fyrst og fremst fræðileg, mér finnst það gagnlegt til að hrósa ráðherra fyrir það að taka mjög fræðilega og hafa leitað til okkar bestu sérfræðinga varðandi hvalarannsóknir, varðandi lífríki sjávar. Ég held að skipti máli það innlegg inn í svona uppbyggilega umræðu til skemmri og lengri tíma, hvort sem við erum að ræða rannsóknir á loðnustofni eða öðrum fiskistofnum í kringum Ísland. En náttúrulega fyrst og fremst eru skilaboðin þau og ég fer ekki, það var hér hv. Þingmaður Bjarni Jónsson nefndi svar hér fyrir tæpum 3 árum eða rúmum 2 árum, hvort að Hafrannsóknastofnun hafi verið og sé nægilega fjármögnuð. Og ég finn til að vissu leyti með ráðherra, það er ekki verið að setja nóg í hafrannsóknir. Það er ekki verið að halda nægilega vel utan Hafrannsóknastofnun þegar kemur að fjármagni af því að kröfurnar til okkar sem forystu ríkis í sjávarútvegi eru miklar. Það er litið til okkar og hefur ávallt verið litið til okkar núna á síðustu 20-30 árum þegar kemur að rannsóknum og sjálfbæra nýtingu hvort sem það er fiskitegund í sjónum eða annarra þátta í lífríkinu. Þannig að þetta er gömul saga og ný og ég held að ég hafi nú ekki hitt þann sjávarútvegsráðherra sem er sáttur við það fjármagn sem er sett í Hafrannsóknastofnun. Það er vissulega fagnaðarefni að við erum að fara að fá vonandi innan 3 ára, helst 2, nýtt hafrannsóknaskip. Það mun skipta miklu máli. Þá þýðir það líka að við verðum að láta fjármagn fylgja rekstri nýs skip og það getur haft gríðarlega mikla þýðingu fyrir okkur og sjávarútveginn í heild sinni. Þannig að það eru einu skilaboðin að halda betur utan Hafrannsóknastofnun og ég vara við því sem að stundum er að út af hinum og þessum hagsmunum að menn liggi á leið sína og noti tækifærið og hnýti Hafró af því að niðurstöður þeim ekki þóknanlegar eða leiðsögn sem það er í sjávarútvegi eða fiskeldi er þeim ekki þóknanleg. Ég vara við því það eru gríðarlegir hagsmunir fyrir okkur Íslendinga að Hafró standi sjálfstæð og hljóti stuðning allra til að sinna því merkilega verkefni sem henni falið hverju sinni. En allavega síðan er hitt sem að mér finnst líka skipta miklu máli að þessi skýrsla segir okkur líka varðandi stóru myndina. Hún er svo að við þurfum að vera á tánum og við þurfum að taka öll þau merki sem eru og tengjast línun meðal annars sjávar þegar kemur að umhverfismálum. Og þessi skýrsla finnst mér líka vera brýning til okkar til að gera enn betur í umhverfismálum, til að gera enn betur þegar kemur að umræðu og ákvörðunum varðandi hlýnun sjávar og umhverfismálin og loftslagsbreytingar almennt. Þetta hefur áhrif á okkur og okkar grundvallaratvinnuveg og þess vegna megum við hvergi slaka á þeirri kló og þeim kröfum sem við gerum til okkar sem ríkis bindur lífsgæði sín við auðlindanýtingu. Það hefur verið rætt hvort að það eigi að vera einhverjar sértækar aðgerðir ef að þetta brestur. Ég hef ekki verið endilega hlynnt því og er ekki hlynnt því. Ég vil miklu frekar skoða almennar aðgerðir í þá veru að styrkja innviðina. Við erum að sjá það núna að núna eru 8.000 manns án atvinnu í desember á
Íslandi, 8.000 manns. Það er meira heldur en verið nokkuð tíma síðan árið 2013. Það þýðir það að við þurfum að ráðast, og ekki síst núna vegna slaka í efnahagslífinu og slaka í hagkerfinu, við þurfum að ráðast í innviðafjárfestingar. Það er það sem við þurfum að gera, reyna að horfa áfram á stóru myndina, fara í innviðafjárfestingar, hvort sem við förum að byggjum upp dreifikerfi raforku, förum í vegagerð eða fleiri þá þætti sem kallar á uppbyggingu innviða. Ég vil líka benda á, og geri það náttúrulega eðlilega í tengslu við þetta, að benda á þá leið sem við í Viðreisn höfum iðulega bent á varðandi stjórnun í sjávarútvegi. Það er ekkert launungarmál að við höfum sagt að það eigi að setja aflaheimildir á markað og meðal annars að nota þá það andvirði sem fæst í gegnum markaðsleiðina til þess að fara í innviðauppbyggingu á þeim svæðum þaðan sem aflinn kemur, á þeim sjávarsvæðum sem er verið að sinna fiskveiðum. Og ég held einmitt að sú leið myndi stuðla að því að svæði sem er að verða halloka vegna hugsanlegs loðnubrests, að það myndi standa sterkar fyrir. Við vitum það líka að loðnubresturinn mun hafa einna mestu þýðingu og stærstu loðnuvinnslurnar út í Eyjum, út í Vestmannaeyjum. Ég held að það hefði nú verið ágætt ef auðlindagjaldið í gegnum markaðsleið, og þó að við myndum bara einfaldlega segja auðlindagjaldið, það myndi renna inn í sjávarþorpin, sjávarbæin okkar, að það myndi það hafa mikla þýðingu fyrir sveitarfélögin til þess að byggja upp. Og ég veit að það er búið að skila, skilst mér, tillögum til hæstv. Ráðherra, eitthvað í þeim svipuðum dúr og var gert á sínum tíma fyrir tæpum 3 árum. Það er breytingar á byggðakvóta og öllum þeim 5,6% sem eru veitt til í gegnum byggðakvóta, í gegnum línuívilnun, strandveiðar og svo framvegis. Þar held ég að skipti miklu máli að við höfum þor til þess að fara í það að styrkja sveitarfélögin, veita þeim meira sjálfræði og sjálfdæmi það hvernig þau úthluta byggðakvótum. Þannig að það sé þeirra að meta, eins og ég hef nefnt áður hér í þessum stól, að þegar við ræddum þessar hugmyndir á sínum tíma, þá til að mynda sagði Súðavík: við höfum í rauninni ekki mikið við byggðakvótann að gera, en andvirði myndum við fara í það að byggja upp ferðaþjónustu. Það eru þau að einblína á, og ég held að við höfum að veita sveitarfélögunum í gegnum þá miklu fjármuni sem eru í sjávarútveginum, veita þeim aukið sjálfdæmi. Og það er hægt að gera með þeim tillögum sem við í Viðreisn höfum bent á og lagt hér tillögur um. En þetta er reiðarslag að horfa upp á það að það er ekki nægileg loðnugengd. Ég vil þó, eins og ég sagði áðan, ég vil binda enn vonu við það. Við höfum ennþá 3-4 vikur í það í tíma til þess að fá þessa mælingar betri, og ég vona innilega að svo verði, því að þetta hefur þýðingu fyrir sjómenn, þetta hefur þýðingu fyrir landverkafólk, þetta hefur þýðingu fyrir sveitarfélögin öll sem hafa byggt meðal annars sína afkomu að hluta til á loðnuvinnslu, og þess vegna er þetta alvarlegt mál sem við hér á þingi verðum að fylgja eftir. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, hér ræðum við skýrslu sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra um nýtingu og vistfræðilega þýðingu loðnustofnsins á árunum 2000 til 2019. Loðna hefur verið veidd við Íslandsstrendur frá árinu 1963 og þekktar séu sveiflur í stærð loðnustofnsins. Þá hefur það aldrei áður gerst, eins og útlit er fyrir núna, að 2 vertíðir í röð bregðist og ekki verði heimilin inn veiði. Hafrannsóknastofnun gefur út heimild til veiða og hefur byggt á því árlega að skilin séu eftir 350 til 400.000 tonn af kynþroska loðnu á hverri vertíð, en rannsóknir Hafrannsóknastofnunar fyrir síðustu loðnuvertíð gáfu til kynna að þau viðmið myndu ekki nást ef veiðar væru heimilaðar, og því var ekki gefinn út neinn kvóti þá vertíðina. Eins og sjá má á gögnum skýrslunnar hefur göngumynstur loðnunnar breyst. Ástæða er til að ætla að breytt hitafar sjávar með hlýnun yfirborðshita og breyttum skilum kaldari strauma úr norðri
og hlýsjávar og suðri á svæðinu norðan og austan landsins hafi haft áhrif á göngur loðnu á því svæði. Er breytt göngumunstur loðnunnar að hluta til rakið til þessara breytinga og hita sjávar og strauma. Ég vil taka undir það sem komið hefur fram hér í umræðunni að það er mikilvægt að auka rannsóknir á þeim breytingum sem hafa orðið í hafinu og áhrifum þeirra á nytjastofna við landið. Og þá vil ég spyrja ráðherra hvort fjarkönnun á haf- og loðnurannsóknum hafi verið gerðar eða hvort það sé til skoðunar. Í skýrslunni kemur fram það álit Hafrannsóknastofnunar að í ljósi þess hve loðnan er skammlíf tegund og miklar sveiflur í stærð stofnsins að það er ógerningur að spá fram í tímann þróun hans. Og miðað við breytingarnar sem hafa verið síðustu ár er í mínum huga talsvert erfitt að vera bjartsýnn á styrkingu stofnsins. Í skýrslunni kemur fram það mat Hafrannsóknastofnunar að, með leyfi forseta, horfur fyrir næstu vertíð séu ekki góðar miðað við þær upplýsingar sem eru fyrirliggjandi. Mæling á magni einsársloðnu haustið 2018 gef ekki miklar vonir en vísitalan sem mældist 10,8 milljarðar var með þeim lægstu sem sést hafa undanfarin ár. Ekki var óalgengt á 10. áratug síðustu aldar og hún var yfir 100 milljarðar eins og sýnt er að mynd í skýrslunni og lýkur hér tilvitnun. Auk þess að loðnan sem er verðmætustu nytjategundum hér við landið er hún einnig mikilvæg fæðutegund annarra lífvera, svo sem fiska, hvala og fugla, en erfitt er þó að gera sér grein fyrir áhrifum þess á stærð stofnsins og hefur verið farið mjög vel yfir það hér í þessari umræðu. Loðnubrestur hefur mikil áhrif á þjóðarbúið í heild, en hvaða áhrif hefur það á þau samfélög þar sem uppsjávarveiði er hvað mest? Stjórn Samtaka sjávarútvegssveitarfélaga fékk ráðgjöf til þess að greina áhrif loðnubrestsins á sveitarfélögin. Sú greining kom út nú í júlí 2019 og byggir á gögnum sem að samtökin öfluðu hjá sveitarfélögunum Fjarðabyggð, Langanesbyggð, sveitarfélaginu Hornafirði, Vestmannaeyjabæ og Vopnafjarðarhreppi. Markmið þessara greiningar var að meta bein áhrif loðnubrestsins á fjárhag og rekstur sveitarfélaganna og þá er litið til tekjutaps vegna lægri launatekna íbúa og vegna minni umsvifa í hafnarstarfsemi. Í greiningu ráðgjafar kemur fram, með leyfi forseta, að bein áhrif loðnubrests á tekjur þeirra sveitarfélaga sem ræðir eru áætlaðar rúmar 500 milljónir króna á árinu 2019 eða á bilinu 4,5 til 6,7% af skatttekjum og tekjum hafnarsjóða. Í þessum sveitarfélögum búa samtals tæplega 13.000 íbúar. Áætlað tekjutap er því 40.000 krónur á hvern íbúa. Slíkt tekjutap hefur mikil áhrif á rekstur sveitarfélaganna og dregur úr möguleikum þeirra til að veita lögbundna þjónustu við íbúa sína. Áhrifin koma misjafnlega niður og harðast á þeim sveitarfélögum þar sem búa við einhæft atvinnulíf. Tækifæri þeirra sveitarfélaga til að afla annarra tekna til að vega á móti tapinu eru takmörkuð og fá tækifæri fyrir íbúa til að finna aðra atvinnu við hæfi. Og tilvitni lýkur hér í skýrsluna. Það eru fordæmi fyrir því að framkomi mótvægisaðgerðir þegar aflabrestur verður með þessum hætti. Og ætti það ekki síst við í þeim sveitarfélögum sem byggja sitt atvinnulíf á uppsjávarveiðum og vinnslu. Einnig er vert að benda á að samhliða þessum loðnubresti erum við að upplifa mikla niðursveiflu í sumargoti síldar vegna þeirra sýkinga sem hún er að ganga í gegnum. Sá mikli tekjubrestur sem sveitarfélögin, útgerðirnar, sjómennirnir og síðast en ekki síst landverkafólkið hefur mátt þola undanfarin misseri, bæði það vegna loðnubrests og síldarsýkingar er mjög mikill. Því hvet ég ráðherra til að skoða úrlausnir til að bæta þeim samfélögum sem fyrir þessu hafa orðið, sem óvænta tekjumissi þetta upp á einhvern hátt og eru mörg dæmi þess að slíkt hafi verið gert í gegnum tíðina á Íslandi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, líffræðingar segja að ferðir loðnunnar séu ekkert annað en einhvers konar flutningur á lífmassa í hafinu. Eins dauð er annars brauð. Þarna sjáum við
hvernig fæðukeðja lífsins virkar í sinni tærustu mynd. En samspilið er flókið og við skiljum það ekki oft fyllilega þótt kvikindin séu beint fyrir framan nefið á okkur, hvað þá falin í hafdjúpunum. Og við erum ekki, og jafnvel langt frá því, að skilja það til hlítar. Eitt er víst að loðnustofninn þarf að vera nægilega stór til að dugi til að loðnan viðhaldi sér sjálf, sé sjálfbær, að ekki sé gengið á stofnstærðina. En loðnan þarf að sæta því að vera fæða fjölmargra fiska, fjölmargra hvalategunda og sjófugla og maðurinn er þarna í beinni samkeppni við alla þessa afræningja loðnunar. Samspilið er flókið, herra forseti. Sjófuglar éta loðnu, þorskurinn étur líka loðnuna. 150.000 tonn, segir hæstvirtur ráðherra og hefur eftir vísindamönnum. Inngrip mannsins geta haft áhrif eins og til dæmis ef einum hlekk í keðjunni er kippt burt, nú eða einum hlekk er leyft að vaxa óhindrað, allt hefur þetta áhrif. Langreyður, hrefna og hnúfubakur eru stórvirkustu tegundir hvala þegar tekið er mið af áti þeirra á fiski og þar á meðal loðnu. Nú er mannkynið að mestu hætt að veiða hvali, nema í takmörkuðu mæli sé miðað við það sem áður var. Hefur það áhrif? Undanfarin ár hafa orðið breytingar í hafinu kringum Ísland og er koma makrílsins inn í okkar lögsögu skýrasta dæmi það breytingar og enginn veit með vissu hvaða afleiðingar þessar breytingar í hafinu munu hafa á loðnustofninn til framtíðar litið. Í fyrra voru engar loðnuveiðar leyfðar og það lítur alls ekki vel út fyrir komandi vertíð. Loðnuafurðir hafa lengi verið mikilvægur hluti á útflutningsverðmætum þjóðarbúsins og hrunstofnsins og veiðibann ár eftir ár mun sjá stað í efnahag þjóðarinnar. Loðnubresti annað ár í röð mun hafa mjög alvarleg áhrif á þau byggðarlög sem byggja stóran hluta af atvinnulífi sínu á loðnuvinnslu, byggðarlög eins og þau hér við suðurströndina eins og til að mynda Vestmannaeyjar og Hornafjörð. Loðnubrestur hefur ekki bara áhrif á afkomu útgerð á þessum stöðum, heldur á samfélagið allt. Bæjarlífið, bæjarfélögin, þjónustaðila, sjómenn og fiskvinnslufólk. Það er afskaplega mikilvægt fyrir þessar byggðir að loðna birtist. Herra forseti, þegar loðnuveiðar stóðu sem hæst í Eyjum, lifnaði samfélagið við eftir rólegheit jólanna. Yfirbragð bæjarins gjörbreyttist. Bæjarbúar brostu út að eyrum og allir höfðu nóg fyrir stafni. Ekki bara sjómennirnir, heldur einnig fiskvinnslufólkið, vélakarlarnir, viðgerðargengin, sjoppurnar voru yfirfullar, veitingastaðirnir, meira að segja hótelin fengu fleiri viðskiptavini sem voru kaupendur úr fjarlægum heimsálfum sem konur voru til að fylgjast með vinnslunni á afurðinni. Þannig var loðnuvertíð og veitti líf í bæinn, nú alveg eins og loðnan veitir lífi í fæðukeðju hafsins. Herra forseti, það verður einnig að hafa það í huga að verðmætasköpun á veitri loðnu hefur gerbreyst undanfarin ár og áratugi. Nú getur miklu minna magn af loðnu skilað gífurlegum tekjum í þjóðarbúið. Það er ekki eins og áður þar sem loðnunni var mokað upp og hún seld fyrir tiltölulega lágt verð. Það er mikilvægt, ekki bara fyrir þau byggðarlög sem byggja afkomu sína að miklu leyti á þessum fiski, heldur einnig fyrir þjóðarbúið í heild að haldi verið áfram kraftmikilli leit að loðnugöngum eins og hæstvirtur ráðherra sagði frá hér í sinni ræðu. Það er einnig mikilvægt að ef göngum finnast að stuðst verði við bestu vísindi og reynslu síðustu áratugina þegar veiðar eru ákveðnar. Það þarf einnig að hafa það til hliðsjónar að tiltölulega lítið magn af loðnu, hæstvirtur ráðherra, þarf til þess að koma í veg fyrir mikið tjón fyrir þjóðarbúið og þau byggðarlög sem er rætt. Þarna er ég að tala um að sú hætta fyrir hendi að mikilvægir markaðir
geta tapast berast engar afurðir inn á þá 2 ár í röð. Miklu minna magn skapar nú meiri verðmæti en bara fyrir nokkrum árum síðan. Þar koma til betri meðferð á afurðinni, miklu betri vinnsluaðferðir, betri nýting og ekki síst betri markaðssetning á loðnu afurðum. Verði loðnubrestur annað ár í röð, þá kalla ég, eins og reynda fleiri hv. þingmenn, eftir mótvægisaðgerðum af hálfu stjórnvalda í þágu þeirra byggðarlaga sem slíkur brestur kemur þings niður á. Oft hefur minna tilefni þurft til slíkra aðgerða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég vil ítreka það að það er mjög alvarlegt áfall fyrir atvinnulíf og efnahag þjóðarinnar þegar fiskistofnar borð við loðnu hrynur. Það er ekki hægt að tala neitt annað en hrun, virðulegi forseti, þegar lítið eða ekkert er hægt að veiða úr næststærsta nytjastofni þjóðarinnar árabil og framtíðarhorfur varðandi nýtingu stofnsins eru dökkar. Ég vil þakka sérstaklega öllum þeim sem hafa tekið þátt í þessari þörfu umræðu, fyrir málefnalega umræðu og fyrir það að víkka út sýn okkar á ástandið eins og það er. Þakka hæstv. ráðherra fyrir sína góðu skýrslu, því að það var nú hann sem sá til þess að henni var fleytt af stað að minni ósk og ásamt fleiri þingmanna. Og ég vil sérstaklega mæla til þess að það verði gert stór átak í hafrænum vistfræðirannsóknum á loðnu allt í kringum landið með tilliti til þess ástands sem við erum að horfast í augu við nú. Til máls tekur hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson. Virðulegi forseti, ég vil sömuleiðis þakka þá umræðu sem hérna hefur farið fram. Hún hefur vissulega farið víða og margt gott sem hér hefur verið sagt og sett fram. Mér finnst þó skorta svona ákveðna festu í því í umræðunni hvar við viljum sem einstaklingar eða þjóð stilla okkur af í samkeppni við aðra þætti í lífríkinu við nýtingu náttúrugæða. Og við erum í samkeppni í þessum efnum loðnuna við hvali, fugla, fiska. Og liggur fyrir í okkar bestu vísindamanna mati að bæði fugl er að taka meira heldur en við tókum úr stofninum, fiskurinn sömuleiðis og hvalirnir enn meira. Og ef við horfum á þetta gerast svona eins og þetta er, þá væri það að jafna við það að Íslendingar fjölguðu bara skipum og ykkur sóknin í það sem litla sem eftir væri. Það er ekkert að gerast, við styðjumst í þessum efnum við rannsóknir og af því að hér á kallað eftir því að við styddumst við ráð bestu vísinda hverju sinni, það gerum við Íslendingar og stöndum þjóða fremst í rannsóknum á þessum fiski. Og ég vil bara minna á það að það hafa aldrei verið settið meiri fjármuni til rannsókna á loðnu heldur en gert er núna akkúrat þessar mundir, en vissulega gætum við nýtt meiri fjármuni til þess að rannsaka samspil lífkerfisins í heild. Það er vissulega bara eðlilegt og gott og knýjandi að svo verði gert. Ég vil nefna hér varðandi umræðunum afkomu byggðanna, já, vissulega. Sjávarútvegsráðuneytið hefur engin úrræði í þeim efnum. Þetta er byggðamál, þetta er fjármál, tengist sömuleiðis innviðum eins og skóla, heilbrigðismálum, vegasamgöngum og svo framvegis. Þetta þarf miklu stærri aðkomu heldur en þá að eitthvert eitt ráðuneyti geti borið það ef þetta ætti að fara til þess verks. Ef við töpum seinni hálfleik í leitin að loðnunni líka. Við töpum fyrri hálfleik sem að lauk núna síðustu helgi. Seinni hálfleikur fer fram í febrúar. Þá er umræðu munnlega skýrslu sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra lokið. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, fullgilding Haag-samningsins frá 1954 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum.
Þingsályktunartillaga 147. mál á þingskjali 147. Fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti. Ég mæli hér fyrir þingsályktunartillögu fullgildingu Haag-samningsins 1954 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum. Meðflutningsmenn mínir eru þingmenn Samfylkingarinnar, þau Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Ágúst Ólafur Ágústsson, Guðjón S. Brjánsson, Guðmundur Andri Thorsson, Helga Vala Helgadóttir og Logi Einarsson. Tillaga þessi var áður flutt á 149. löggjafarþingi en náði ekki fram að ganga og er því endurflutt óbreytt. Haag-samningurinn 1954 er alþjóðasamningur sem gerður var eftir reynsluna í síðari heimsstyrjöldinni þegar ómetanleg menningarverðmæti skemmdust og glötuðust og er hann fyrsti alþjóðlegi samningurinn sem ætlað er að vernda menningararf í vopnuðum átökum. Ríki sem eru aðilar að samningnum skuldbinda sig til að vernda menningarverðmæti þegar vopnuð átök eiga sér stað og nær samningurinn yfir hreyfanleg og óhreyfanleg menningarverðmæti, svo sem byggingar, listaverk, bækur, handrit, skjöl og menningarminjastaði, án tillits til uppruna eða eignarhalds. Gagnkvæmur ávinningur aðildarríkja að samningnum er meðal annars sá að hann stuðlar að forvarnaraðgerðum á friðartímum með því að aðildarríkin skrá menningarverðmæti, gera neyðaráætlanir gegn eyðileggingu menningarverðmæta, undirbúa flutning hreyfanlegra menningarverðmæta og stuðla að verndun þeirra á vörslustað. Aðildarríkin bera virðingu fyrir menningarverðmætum innan eigin landamæra og innan annarra aðildarríkja, stofna þeim ekki í hættu í vopnuðum átökum og eru tilbúin að beita viðurlögum við brotum á samningnum og kynna ákvæði samningsins fyrir almenningi og hagsmunaaðilum, meðal annars sérfræðingum í varðveislu menningarverðmæta og viðbragðsaðilum. Menningarminjar sem njóta sérstakrar verndar samkvæmt samningnum eru merkt með verndarmerki samningsins, bláa skildinum. Og bláa skjöldin má meðal annars sjá víða á byggingum í Evrópu. 133 ríki eru nú aðilar að samningnum, 110 ríki eru aðilar að fyrsta viðauka samningsins frá 1954 og 81 ríki að öðrum viðauka samningsins frá 1999. Í Evrópu eru öll ríki aðilar að samningnum nema Ísland, Andorra, Moldóva og Malta. Noregur gerðist aðili árið 1961, Svíþjóð árið 1985, Finnland árið 1994 og Danmörk árið 2003. Við höfum mörg dæmi frá síðustu árum þar sem að ómetanlegar menningarminjar hafa skemmst eða eyðilagst í stríðsátökum. Nefna má að árið 1993 var 16. aldar brú í Mostar í Bosníu og Hersegóvínu sprengd upp í vopnuðum átökum. Og annað dæmi sem margir kunna muna eftir er eyðilegging Talibana árið 2001 á búddalíkneskjum frá 7. öld í Bamiyan-dalnum í Afganistan. Þá vakti ætlun Bandaríkjaforseta Donalds Trump hörð viðbrögð alþjóðasamfélagsins hann hótaði í byrjun þessa mánaðar að sprengja menningarminjar í Íran ef Íranir myndu hefna fyrir dráp Bandaríkjamanna á Soleimani hershöfðingja í íranska hernum. Bandaríkin gerðust aðilar að Haag-samningnum árið 2009 og því voru þessar hótanir Trump á skjön við markmið samningsins. Alþjóðasamfélagið brást hart við þessum hótunum Bandaríkjaforseta sem dró að lokum í land. Menningarverðmæti sem eru eyðilögð eða eyðileggjast verða ekki bætt og eru oftast glötuð að eilífu. Því er vísvitandi eyðilegging menningarverðmæti glæpur gegn þeim hópum eða þjóðum sem þau tilheyra og þannig er höggvið varanlegt skarð í sögu og sjálfsmynd þeirra. Og í raun er vísvitandi eyðilegging
menningarverðmæta stríðsglæpur. Í 1. grein samningsins kemur fram að skemmdir á menningarverðmætum sem tilheyra hvaða hópi fólks sem varði allt mannkyn, þar sem hver og einn leggur sitt af mörkum til menningar heimsins. Þannig skiptir varðveisla menningarverðmæta máli fyrir allt mannkyn og þess vegna ættu menningarverðmæti að hljóta alþjóðlega vernd. Á Íslandi myndi aðild að Haag-samningnum frá 1954 vernd menningarverðmæta í vopnuðum átökum fyrst og fremst hafa þau áhrif að betra yfirlit fengist yfir menningarverðmæti hér á landi og viðbragðsáætlanir yrðu gerðar á söfnum, bókasöfnum, skjalasöfnum og menningarminjastöðum hvernig skuli bregðast við ef hætta steðjar að. Ekki síst myndi aðild leiða beint og óbeint til betri og samhæfðari viðbragða til verndar menningarverðmæta þegar náttúruhamfarir verða, svo sem jarðskjálftar, eldgos og flóð. Á síðasta 1,5 áratug höfum við Íslendingar fengið að upplifa hversu íslensk náttúra getur verið hörð og óvægin. Má þar nefna Suðurlandsskjálftann 2008, öskugos í Eyjafjallajökli 2010 og Grímsvötnum 2011 og nú síðast snjóflóð á Flateyri og Súgandafirði í þessum mánuði. Þá öruggt að yfirlit og áætlanir viðbrögð myndu verða betri þegar til dæmis aðrar hörmungar dynja yfir, svo sem eldsvoði. Við höfum á síðustu árum séð hörmulegar afleiðingar þeirra á menningarminjar, til dæmis eldsvoði sem að jafnaði þjóðminjasafn Brasilíu við jörðu árið 2018 og eldsvoðin í Notre Dame kirkjunni í París í fyrra. En það verður líka að hafa í huga að það eru aðeins 80 ár síðan Ísland var hernumið og var þannig dregið inn í hildarleik síðari heimsstyrjaldar. Þá hafði safnafólk áhyggjur af því að menningarverðmæti gætu glatast ef gerð yrði loftárás á Reykjavík og voru meðal annars skjöl og bækur fluttar úr safnahúsinu við Hverfisgötu á Flúðir í Árnessýslu þar sem þeim var komið fyrir á meðan á styrjöldinni stóð. Herra forseti, undanfarin ár hefur verið vakin athygli stjórnvalda á þessum samningi. Meðal annars gerði Félag héraðsskjalavarða það með bréfi til mennta- og menningarmálaráðherra árið 2012 og Landsnefnd Bláa skjaldarins á Íslandi kynnti Haag-samninginn fyrir landsnefnd mannúðarrétt í utanríkisráðuneytinu árið 2016. Nú liggur fyrir þinginu þingsályktunartillaga sú sem ég hef hér kynnt og það von mín að hún fái góða umfjöllun og verði að lokum samþykkt. Ég legg að lokum til að mál þetta verði sent til frekari vinnslu í utanríkismálanefnd. Einn hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og veitir þá andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Nirði Sigurðssyni fyrir æðislega fína tillögu. Í annað skipti, ég var mjög ánægður með hana síðast og feginn að hún sé komin aftur. En mig langar til þess að nýta mér þekkingu hv. þingmanns til þess að fá smá skilning á þessu fyrirbrigði vegna þess að mikilvægi þess að vernda menningarminjar alveg kristalskýr. En nú hefur borið á því eins og í nokkrum tilfellum sem að hv. þingmaður nefndi í Mostar, þar sem að vísu búið að endurbyggja þessa fögru brú og í Bjamjan þar sem á eftir að gera viðlíka endurreisn. Og síðan í tilfellum eins og þegar Donald Trump hótar eyðileggingu á minjum og kannski mætti líka nefna víða í Írak þar sem að minjar skemmdust, að þar orðið ákveðin tilhneiging til þess að fólk sem í stríði af menningarlegum orsökum líti á menningarminjar sem sérstök skotmörk og líti jafnvel á bláa skjöldinn sem tilefni til árásar. Hvort að hv. þingmaður þekki til þess að það sé einhverjar tilteknar aðgerðir eða eitthvað sem hægt að gera til þess að koma í veg fyrir þetta.
Ég persónulega myndi vera mjög hlynntur því að blái skjöldurinn yrði settur á viðeigandi hús hér á Íslandi en þetta hefur oft verið vandamál og ég hef nú unnið á nokkrum stríðsvæðum þar sem að þetta hefur beinlínis komið upp sem vandamál að minjar eru að skemmast vegna þess að fólk er að merkja þau með bláa skjöldunum og er þar af leiðandi að vísa hryðjuverkamönnum beinlínis leiðina á verðmætin. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Eins og ég kom hér inn á í minni framsögu þá er vísvitandi eyðilegging menningarverðmæta að þá er litið á það sem glæp gegn þeim hópum eða þjóðum sem þau tilheyra. Vegna þess að með því að eyðileggja eitthvað sem er óbætanlegt og þjóðir samsvara sig við og endurspegla sig oft í, að þá er verið að höggva varanlegt skarð í sögu og jafnvel sjálfsmynd þessara hópa eða þjóða. En það er eins og með aðra stríðsglæpi vegna þess að það er litið á það sem stríðsglæp að eyðileggja menningarverðmæti viljandi, að þá veit ég til þess, og það er nú bara nýlega, að þá voru einstaklingar sóttir til saka fyrir að eyðileggja vísvitandi menningarverðmæti sem stríðsglæpamenn og þeir voru dæmdir fyrir það. Þannig að ég held að það sé úrræði sem við höfum ef að einhver leggst svo lágt að vísvitandi eyðileggja menningarverðmæti. Ég held ég hafi svarað spurningu þingmannsins. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég þakka fyrir þetta svar. Þetta náttúrulega er í rétta átt. Það að það séu alvarleg viðurlög við þessari tegund stríðsglæpa er bara mjög viðeigandi, eins og með aðrar tegundir stríðsglæpa. Maður velti samt fyrir sér hvort að þegar að skaði sem hlýst af getur verið í rauninni óendanlega mikill í tilfelli til dæmis með þessar minjana í Palmyru sem voru eyðilögð af ISIS fyrir nokkrum árum og Buddha líkneskin í Bamyan, að þarna er bara glötu menningarverðmæti sem verður aldrei bætt, þó jafnvel þó svo að það sé endursmíðað í svipaðri mynd eins og var gert í Mostar. En kannski er þetta nóg. Þá verður maður að vísu líka að taka með inn í reikninginn að ekki öll lönd eru aðilar að stríðsglæpadómstólnum í Haag. Það eru kannski einkum Bandaríkjamenn sem hafa skorast undan því að vera sóttir til saka, eða að bandarísk yfirvöld hafa ekki stutt það ferli að það séu til alþjóðleg stríðsglæpa, að það sé alþjóðlegur stríðsglæpadómstóll sem getur tekið á svona málum, og þá kannski í ljósi umsvifa bandaríska hervaldsins á heimsvísu þá er það tilefni til ákveðna áhyggjur. En jú, þetta er sennilega besta svarið sem er í boði í augnablikinu, þannig ég þakka hv. þingmanni fyrir það. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Njörður Sigurðsson. Herra forseti, já, í raun og veru eins og hv. þingmaður kom inn á þá snýst þetta hvernig refsa fyrir stríðsglæpi eins og aðra stríðsglæpi, þannig að þetta er flokkað þannig og það er úrræði sem við höfum í dag. Ég nefndi hér í framsögunum minni dæmi sem frá þessum mánuði þegar Bandaríkjaforseti hótaði að eyðileggja menningarminjar í Íran. Og það vakti gífurleg hörð viðbrögð alþjóðasamfélagsins. Það kom yfirlýsing frá UNESCO, alþjóðasamtökum safna, menningarminjastaða, skjalasafna, félagasamtaka í Bandaríkjunum og einstaklinga sem eru mikils metnir á þessu sviði. Og mér sýnist að það hafi orðið til þess að hann bakkaði með þessa hótun sína
Og það líka einhver það að þrýstingur og áhugi alþjóðasamfélagsins á þessu heldur auðvitað svona mönnum líka á mottunni. Það mjög mikilvægt. Og í þessu samhengi má líka minna á það að Bandaríkin eru aðilar að Haag-samningnum. Þannig að ef hann hefði framkvæmt þessa hótun sína, Bandaríkjaforseti, þá hefði hann brotið gegn þessu samningi og í samningnum kveðið á að þjóðir skulu refsa fyrir brot á samningnum. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 5. dagskrármálið, úttekt á vinnslu kolefnishlutlauss eldsneytis, þingsályktunartillaga 284. mál á þingskjali 320, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Elvar Eyvindsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir áhugaverðu máli möguleika Íslendinga á að framleiða sjálfir vistvænt eldsneyti til notkunar þar sem raforku verður ekki beinlínis við komið, svo sem á fiskiskipum, flugvélum og vinnivélum. Ekki fyrirséð hvenær aðrir möguleikar hvað varðar þessa þætti verða raunhæfir og eru sérstakir möguleikar okkar Íslendinga áhugaverðir í þessu sambandi. Tillagan flutt af öllum þingmönnum Miðflokksins og hljóðar svo. Alþingi ályktar að fela ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra að láta gera úttekt á því hvort raunhæft sé að framleiða kolefnishlutlaust eldsneyti á Íslandi með því að nýta hluta af raforkuframleiðslu landsins til að framleiða slíkt eldsneyti, til að nota á stærri atvinnutæki og með því að vinna kolefni úr lífmassa, andrúmsloftinu eða öðrum uppsprettum. Í úttektinni verði meðal annars lagt mat á þjóðhagslegan ávinning, þar með talið á samkeppnishæfni landsins af því að gera fiskveiðar, vöru- og farþegaflutninga auk annars konar vinnu stærri atvinnutækja vistvæn. Úttektin verði tilbúin og kynnt Alþingi eigi síðar en 1. apríl 2020. Og í greinargerð sem með tillögunni fylgir segir: Með tillögu þessari lagt til að ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra verði falið að láta gera úttekt á raunverulegum möguleikum á að nýta hluta af raforkuframleiðslu landsins til að framleiða kolefnishlutlaust eldsneyti. Uppistaðan í öllu bruna eldsneyti kolefni og vetni. Þúsundir efnasambanda eru mynduð úr þessum tveimur frumefnum í mislöngum keðjum. Auðvelt að framleiða vetni með raforku og kolefni má fá með mismunandi hætti. Til eru fyrirtæki sem hafa þróað aðferðir til að draga kolefni úr andrúmsloftinu og ýmist koma þau því fyrir í jörðinni eða áforma vinnslu á eldsneyti. Eitt þessara fyrirtækja sendi fulltrúa sinn hingað til lands nú á haustdögum til að kynna aðferðir sínar fyrir íslensku ráðamönnum. Og má geta þess í framhjáhlaupi að kanadíska ríkið hefur fjárfest í þessu fyrirtæki sem heitir Carbon Engineering og hyggjast þeir nýta tækni þeirra til að draga kolefni úr andrúmsloftinu og breyta í eldsneyti. Aðrar aðferðir til að afla kolefnis eru líka notaðar og má nefna fyrirtæki eins og Carbon Recycling á Íslandi sem framleiðir metanól með svipuðum grundvallaraðferðum. Við framleiðslu kolefnishlutlaus eldsneytis einfaldasta og líklega hagkvæmasta aðferðin að nota lífmassa til kolefnisöflunar. Lífmassi fæst meðal annars úr ýmsu sorpi, trjáúrgangi, plasti og fleira. Jafnframt má auðveldlega rækta lífmassa á svæðum sem ekki eru nýtt til matvælaframleiðslu, til dæmis með trjárækt eða ræktun annarra jurta sem gefa mikla uppskeru og tréni. Lífmassi auðugur af verðmætum hliðarefnum svo sem áburðarefnum sem nýta mætti í auknum mæli eftir því sem framleiðslan yxi. Raforku má nota til að framleiða vetni og hafa þær aðferðir verið þekktar áratugum saman. Vetni yrði notað á móti lífmassanum og þannig væri orkuinnihald hans aukið. Vetnisframleiðslan gæti verið sveiflukennd og gæti mögulega nýtt að einhverju leyti umfram orkukerfisins. Þetta þýðir í raun að mögulegt að einhverju marki að vinna lífmassan á einum tíma og ljúka ferlinu með því að bæta vetni í þegar minni notkun og umframorka í kerfinu. En áfram heldur greinargerðin: ávinningur af notkun vistvæns eldsneytis á skipaflota landsmanna gæti orðið mikill. Slík breyting gæti orðið mikil lyftistöng fyrir ferðaþjónustu á Íslandi en flug- og ferðamennska sætir vaxandi gagnrýni vegna mikils útblásturs gróðurhúsalofttegunda. Úrvinnslu aðferðir kolefnis eru þekktar og notaðar víða í efnaiðnaði. Þekking á þessum aðferðum fyrir hendi hérlendis. Kostirnir við að framleiða og nota kolefnishlutlaust eldsneyti meðal annars að hægt að nota sömu innviði, geymslu aðferðir og flutninga og notaðir eru nú þegar. Jafnframt það mikill kostur að engu þarf að breyta hvað varðar tæknibúnað þar sem eldsneyti í raun það sama og í notkun í dag. Mikið hagræði að því að geta nýtt fjárfestingar sem þegar eru til í stað þess að gera allt nýtt frá grunni.
Staða Íslands hvað varðar möguleika á framleiðslu kolefnishlutlaus eldsneytis er að mörgu leyti einstök. Hér er mikil framleiðsla á vistvænu rafmagni og lykilatriði er að sú framleiðsla er að mestu í eigu þjóðarinnar. Tillagan snýr að því að koma orkunni yfir á það form að hægt verði að nýta hana til að knýja stærri atvinnutæki þar sem bein nýting á rafmagni í því skyni er ekki raunhæf í fyrirsjáanlegri framtíð. Með þessu móti mætti nýta orku fallvatna landsins, meðal annars á fiskiskip og flugflota landsmanna. Herra forseti, ég er ekki í vafa að það geta falist mikil tækifæri fyrir okkur Íslendinga í að nýta með þessum hætti þær einstöku náttúrulegu aðstæður sem hér eru fyrir hendi. Það er mikil orka sem framleidd er með vistvænum hætti og mikið af góðu ræktarlandi sem ekki er nýtt til matvælaframleiðslu en gæti nýst mjög vel til ræktunar á jurtum til að framleiða lífmassa. Margar flugur gætu verið slegnar í einu höggi, minnkun útblásturs gróðurhúsalofttegunda svo munar, veruleg jákvæð hagræn áhrif sem fælist í stórminnkuðum innflutningi á jarðefnaeldsneyti og markaðsforskot vegna vistvænna framleiðsluaðferða. Nýting innviða sem eru til, nýting þekkingar í landbúnaði og svo mætti lengi telja. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, gerð jarðganga milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar, þingsályktunartillaga 299. mál, þingskjal 337, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil nú byrja að þakka fyrir það óvænta tækifæri að fá að flytja þingsályktunartillöguna mína sem ég sendi inn í haust, en þetta var ánægjulegt að sjá nafnið mitt á skjánum í morgun þegar ég mætti hér til vinnu. En ég hugsaði jafnframt hvernig vinnufyrirkomulag er hérna á þinginu og það er ekki oft mikill undirbúningur sem fólk hefur, en það gleður mig allavega mikið að ég fái tækifæri til að flytja hana sjálf af því ég er nú akkúrat stödd hér á þinginu þessa dagana. En þessi tillaga til þingsályktunar snýst gerð jarðganga milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar og hún er á þá leið að fela Alþingi að Alþingi álykti að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að setja súðgöng á milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar í Ísafjarðardjúpi á samgönguáætlun frá 2020 til 2034 og að gert verði ráð fyrir göngunum í aðgerðaáætlun fyrir tímabilið 2020 til 2024 og þegar verði hafnar rannsóknir og undirbúningi að gerð gangnanna. Ráðherra skili Alþingi skýrslu framvindu fyrir árslok 2020. Og með þingsályktuninni fylgir hér greinargerð sem færðir rök fyrir málinu og mikilvægi þess að málið fái fram að ganga. Eins og þingmenn og þingmenn hljóta áttu sig á vegur Súðavíkurhlíð eini vegurinn 9 mánuði ársins á milli norðanverðra Vestfjarða og annarra landshluta þar sem ekki er fært hina leiðina yfir vetrartímann. Þannig að Súðavíkurhlíð er verulegur farartálmi þegar veður eru válynd og vegirnir lokast. En með þessari þingsályktunartillögu er sem sagt lagt til að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra setji súðgöng á milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar á samgönguáætlun, en það vill svo til að samgönguáætlun er einmitt til umræðu í hæstvirtri umhverfis- og samgöngunefnd, þannig að ég myndi segja að tímapunkturinn væri mjög góður fyrir að þessi tillaga komi fram. En mig langar að benda hér á að það var á Alþingi samþykkti 12. október 2016 þá samþykktu þau þingsályktun 4 ára samgönguáætlun fyrir árin 2015 til 2018 og það var á 145. löggjafarþingi. Þá var samþykkt þingsályktun þess efnis að veita skyldi fjármagni til að hefja undirbúning og rannsóknum á súðgöngum á árunum 2017 og 2018. En það hefur ekkert gerst í þeim efnum og það harma ég mjög. Ég hefði nú haldið að þegar Alþingi er búið að samþykkja eitthvað þá ætti það að ná fram að ganga. Þannig að ég er með miklu vonbrigðum með það að það hafi ekkert gerst í þessum efnum. Þetta mál er nefnilega ekki flutt hér í fyrsta sinn. Fyrrverandi þingmaður Samfylkingarinnar, Ólína Þorvarðardóttir, hún hefur flutt mál þessa efnis nokkrum sinnum og enda er þetta brýnt hagsmunamál fyrir Vestfirðinga að koma á þessum göngum. Þau eru þetta afar brýn ekki bara út frá byggðasjónarmið, heldur þetta líka stórt öryggissjónarmið. Á Súðavíkurhlíð
eru skilgreindir 22 snjóflóðafarvegir og eru fjölmörg dæmi snjóflóð og grjóthrun á hlíðinni. Vegagerðin og Snjóflóðasetur Veðurstofunnar fylgjast vel með öllum hættumerkjum og hafa gefið út viðvaranir og lokað hlíðinni ef svo ber undir. Og ég heyrði nú í íbúa Súðavíkur í morgun og ég bað hana að kíkja á síma sinn og hún fengið yfir 30 SMS frá Veðurstofunni bara í janúar. Það sé einhver hættumerki, hún sé lokuð eða það óvissuástand eða bara hættuástand. Og okkur teljast til að þetta séu 10, jafnvel 12 dagar sem bara hlíðin hefur verið lokað, bara í janúar sjáðu til. Auðvitað erum öll glöð þegar þessi mánuði lýkur, því hann er búinn að vera afar erfiður veðurfarslega séð. En þetta samt sem áður staðan að þessi hlíð er verulegur farartálmi. Og það auðvitað ekki bara snjóflóð, heldur hún ekki síst mjög hættuleg þegar kemur á grjóthruni og eigum við því miður dæmi það að grjóthrun hafi bara valdið verulegu tjóni. Og ég man bara því ég fór að hugsa það bara hér í morgun að við vorum afar lánsöm hér fyrir 2 árum þegar fullir bílarnir menntaskólanemum keyrði á stóran stein á bjarg og valt, en sem betur fer lifðu allir af, en það hefði getað farið mjög illa. Þannig að þess vegna er þetta ekki bara byggðasjónarmið, þetta er líka grafalvarlegt öryggismál og sem ber að taka alvarlega. Við þekkjum þetta svona hlíðar vel og Bolungarvíkurgöng sem voru gerð til þess að við losnuðum við óshlíðina eins og margir þekkja. Þau göng voru líka tekin svolítið út fyrir sviga út frá öryggissjónarmiðum af því að þetta var ekki bara samgöngubót og byggðamál heldur líka öryggismál. Og mig langar að nefna það í þessu að núna er verið að framkvæma töluvert á Súðavíkurhlíðinni. Það er verið að setja niður stálþil og snjóflóðaskápa og svo framvegis. Og ég bið ykkur ágætu þingmenn að hugsa það hvort að það sé peningum vel varið, hvort það væri bara ekki nær að fara strax í göng. Að við gerðum þetta einmitt á óshlíðinni. Við settum upp svokallaða vegskála og stálþil til þess að sem öryggismál. En svo var þetta niðurstaðan að það væri þetta bara betra að fara í göng. Þannig að ég vil velta því upp hvort við séum að fara vel með peninga, hvort það væri ekki betra að ráðstafa þeim bara beint í göng. Þannig að við höfum nú lært af því hvað þau var það Súðavík, var það Bolungarvík. En Bolungarvíkurgöngin hafa þetta bara gjörbreytt lífi okkar Vestfirðinga og bara, ég ætla bara að segja, það er bara gjörbreyting á lífi okkar. Og það mun þetta líka gerast með þessum göngum þegar þau verða veruleika, því að ég er það bjartsýn og trúi því að þau muni verða veruleika og það er þetta fyrsta skrefið að koma þeim á samgönguáætlun og það er það sem þessi þingsályktun gengur út á. Það má líka benda á það að það fara allir vöruflutningar, svona dagvara, hún fer í gegnum Súðavík og Súðavíkurhlíð til norðanverðra Vestfjarða og við erum að lenda oft illa í því þegar við erum náttúrulega með flutningabíla fasta í Súðavík, þau komist ekki með alla dagvöru inn á Ísafjörð og það hefur þetta áhrif og við erum með mikla matvælaframleiðslu líka á norðanverðra Vestfjörðum og við erum með ferskan fisk sem er mikið bara á vegum landsins og það getur orðið tjón á því þegar vöruflutningabílar komast ekki leiðar sinnar. Fyrir utan það sem var kannski mikilvægast er að íbúar Súðavíkur þeir sækja alla sína grunnþjónustu til Ísafjarðar, hvort það er heilbrigðisþjónusta og velferðarþjónusta og svo framvegis. Öll börn sækja meira minna allar frístundir inn á Ísafjörð, þó svo það er rekinn mjög metnaðarfullur grunnskóli og leikskóli í Súðavík, en það er frístundastarfið sem börnin sækja inn á Ísafjörð. Þannig að það mælir auðvitað mjög mikið með þessu göngum og ég held bara að þó ég hafi nú fært rök fyrir því að þetta er svona aðalega öryggismál, þá eru byggðasjónarmiðin þetta líka mikils virði og ég held að þessi samfélög munu vinna betur saman og eiga meiri samleið þegar samgöngurnar verða greiðari og þegar bæði börn og fullorðnir geta átt greiða leið sína milli alla daga ársins. Þannig að
Mér langar nú svona bara hér að lokum að bara hvetja þingheim til þess að standa með þessari tillögu og þetta er án efa hættulegasti vegur landsins og ef það væri ekki fyrir þessa góðu vakt Veðurstofunnar, snjóflóðasetur Veðurstofunnar, þá held ég að það myndi við yrðum vitni að mjög alvarlegum slysum og en sem betur fer erum við með mjög góðar snjóflóðavakt sem fylgist með þessu og eru margir mælar á hlíðinni sem mæla snjóflóð en þeir mæla náttúrulega ekki grjóthrun sem er ekki síður hættulegt á þessari hlíð. Mér langar nú aðeins að lesa upp úr greinargerðinni sem segir hér, með leyfi forseta: vetrarmánaða er vegurinn Kirkjubólshlíð og Súðavíkurhlíð inndjúp helsta samgönga íbúa á norðanverðum Vestfjörðum. Nokkrar úttektir hafa verið gerðar á síðustu árum mögulegar úrbætur á leiðinni Súðavíkurhlíð. Hér er einkum vísað í greinargerð vinnuhóps öryggismál djúpvegar milli Súðavíkur og Bolungarvíkur frá nóvember árið 2002. Og það er nefnilega í niðurlagi þessari greinargerðar kemur fram að það séu tvöfaldar árlega dánarlíkur þeirra í umferðinni þeir sem ferðast þessa hlíð. Þannig að og það verður bara að teljast óviðeigandi miðað við þær forsendur sem við höfum bara í samgöngumálum almennt. En við erum líka að reyna að gera norðanverðu Vesturmá að einu atvinnu- og búsetusvæði og er þetta lykilmál í því skyni. Og það eru margir sem sækja vinnu bæði úr Súðavík og inn á Ísafjörð og svo inn á Ísafjörð út til Súðavíkur og í rauninni frá Flateyri til Súðavíkur og svo framvegis, þannig að við erum eitt atvinnu- og búsetusvæði en það er hluti af því að þetta náttúrulega getur verið hættuför, ef við segjum svo, að ferðast þessa hlíð. En líkt og hér hefur verið farið yfir þá myndi þessi jarðgöng, þau myndu fela í sér brýna samgöngubót bæði fyrir íbúa Súðavíkur og íbúa á norðanverðum Vestfjörðum öllum. Og það á náttúrulega ekki síst við yfir vetrartímann. En nú ætla ég bara að óska eftir því við hæstv. Forseta að þingsályktunartillögunni verði vísað til umhverfis- og samgöngunefndar þar til frekari umfjöllunar. Einn hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Örnu Láru Jónsdóttur fyrir framsöguna og þakka henni fyrir að flytja þetta ágæta mál. Eins og þingmanninum er kunnugt að þá hafa Álftfirðingar og Skutulsfirðingar í langan tíma þurft að búa við það að eiga erfitt með að komast í heimsókn hvor til annarra og til þess að gera þeim það kleift eftir öðrum leiðum en sjó og landi þá var sprengt gat á Arnarneshamri 1949 og sem munu vera elstu veggöng á Íslandi en jafnframt þau stystu, einhverjir 30 metrar. Þannig að eins og þingmaður kom inn á í ræðu sinni þá hefur lengi verið talað þessa gangagerð þarna á milli og þá oftast verið talað að fara úr botninum á Álftafirði og yfir í, þá gjarnan talað að fara yfir í Engidal. En það eru svo sem líka til aðra leiðir og það sem ég langaði kannski í fyrra andsvari að heyra þingmanninn ræða hvort að henni væri kunnugt svona hvaða leið menn væru núna helst að tala hvaða haft menn væru þá að velta fyrir sér að stinga í gegnum og þá líka svona hvað mætti ætla að það væri þá langur eða hvað það væri þá löng göng sem að menn væru að tala að því að ég held að í hugum okkar flestra sem hefur bæði gengið, keyrt og búið þetta svæði og búið á því þá finnst okkur þetta ekki vera neitt rosalega löng vegalengd þarna á milli og ætti þess vegna í hugum margra að vera tiltölulega lítið mál að gera þetta en hvaða leiðir eru menn helst að hugsa þessa dagana? Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir.
Herra forseti, ég þakka þingmönnum fyrir andsvarið. Ég hef alltaf séð fyrir mér að göngin færu bara úr Engidal og beint inn í botn á Álftafirði. Og það er náttúrulega, þá erum við að tala verulega styttingu á vegalengdum fyrir íbúa bæði Bolungarvíkur og Súðavíkur bara til Reykjavíkur. Þá losnar við að fara fyrir nesið. Og ég myndi hvað þú ert að spara kannski 30 kílómetra í heildina með því að fara þá leið. Þetta er nú töluvert löng leið. Kannski svona 20 kílómetra. En jarðgöng eru náttúrulega bara gríðarlega dýr og vegagerðin auðvitað horfir nú kannski alltaf á að fara reynina stystu kílómetrana. En það er nú svo leið held ég sem flestir tala um. Það er að fara úr Engidal og beint inn í botninn á Álftafirði og ég held að það sé nú svona skynsamlegast að gera það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninum svörin. Já, þetta, eftir hvernig það væri lagt, þá myndi þetta haft verið einhvers staðar á bilinu svona, það gæti verið allt frá 7 kílómetrum með skálum og alveg niður í 5, eftir hvað verður það að hátta upp í hlíðarnar, sitt hvoru megin. Og það er einmitt það sem þingmaðurinn kom inn á, að þetta myndi jú stytta leiðina á milli, við skulum segja stytta leiðina inn Djúp. Það fara nú ekki allir til Reykjavíkur sem keyra inn Djúpið, sem betur fer. Og þannig að það myndi skipta nokkru. En það er önnur pæling sem ég langar svona bara að viðra fyrst að ég hef tækifæri til þess, og það er að það hafa stundum komið upp hugmyndir að gera löngveggöng frá botninum á Ísafirði inn í Engidal sem er ekki nema 37 til 38 km vegalengd, sem er ekkert óendanlega langt í sjálfu sér, en það myndi stytta leiðina frá Ísafirði og inn í botninn á Djúpinu hartnær, já það er eitthvað rúmlega 100 km sem það myndi stytta leiðina. Og það væri sannkölluð samgöngubót og myndi skipta alveg gríðarlega miklu máli. Og mér langar svona aðeins að heyra hvort að þingmaðurinn hefur velt þessu eitthvað fyrir sér, eða sem sagt velt þessu svona fyrir sér í þessu stóra samhengi, vegna þess að við erum ofta að tala um það að við séum að svona taka skemmri skírnir eins og þingmaðurinn sannarlega kom inn á í því hvernig við leysum úr vanda, fremur heldur en að vera dálítið bara stórtæk í hugsun og aðgerðum og segja bara hei, við getum leyst þetta svona, og þá eru virkilega búin að gera gagn og svo ef maður fabulera með þetta, herra forseti, þá er fyrirgefðu enskuslettuna, þá væri hægt að hafa síðan stúta út í þá firði þar sem er byggð. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Já, herra forseti, ég þakka þingmönnum fyrir að leyfa sér að hugsa svona hátt og láta sér dreyma svona. Þetta eru hugmyndir sem ég hef heyrt og þetta var afskaplega þægilegt og náttúrulega langbesta samgöngubótin ef þetta yrði nú á raunveruleika þær hugmyndir sem hann lýsir. En það er nú eitthvað sem ég hef lært á síðustu árum, það að maður þarf að vera svolítið raunsær. Okkur hefur gengið mjög illa að ná jarðgöngum til þessa. Þið þekkið nú sögu Dýrafjarðarganga sem voru slegin útsett inn og það þurfti blóð, svita og tár að koma þau inn, en við sjáum nú loksins lokin á þeim göngum núna í september, sem verður mikil hátíðisdagur fyrir okkur Vestfirðinga þegar loksins verður opið á milli norðanverðar og sunnanverðar Vestfjarða, og það er líka sannkölluð samgöngubót. En ég er alveg til að láta mig fljúga á þessum jarðgangadraumum hans Ólafs, en ég held að raunsæin segir mig það að við ættum frekar að horfa á styttri göng og vonast að það verði raunveruleika allan að meðan við tvö lifum. Forseti hafði ranglega tilkynnt einn þingmann háttvirtan í andsvar, en reyndin er sú að þeir voru tveir og eru tveir, og þá veitir andsvar háttvirtur 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, þegar ég bað andsvarið þá hélt ég að enginn hefði fatt sér ljós, en sú spurning sem ég ætlaði að bera upp það búið að svara henni að hluta til. En ég vil engu að síður nýta tækifærið til þess að taka undir
með hv. þingmanni Örnu Láru Jónsdóttur varðandi þessa tillögu um gerð jarðganga á milli Álftafjarðar og Skutulsfjarðar. Ég horfi reyndar á þetta þannig að við Íslendingar við eigum á næstu árum og áratugum að vera með svona það bil 2 jarðgöng í gangi á hverju ári. Bara að við höfum þangað til við erum búin að byggja upp umferðarmannvirki og umferðaröryggi að þá verðum við að gera það en ekki síður hvort sem við tölum við sameiningu sveitarfélaga, við verðum að fara að tala af meiri festu og meiri forgangsröðun varðandi ákveðna íbúa og byggðakjarna. Og það er alveg ljóst að við þurfum að þétta raðirnar á norðanverðum Vestfjörðum og núna þegar við erum að sjá vonandi í haust, ekki satt, að við opnum göngin í gegnum hjá Dýrafjarðargöngin, þá er náttúrulega synd að dynjandi seiðin skuli ekki vera klárið í leiðinni. Við þurfum að ná að klára og að hugsa þetta heildstætt. En það liggur alveg ljóst fyrir og á fundi okkar sem Viðreisnar þingmanna þegar við vorum hér fyrir vestan þá meðal annars kom þessi göng til umræðu að tryggja umferðaröryggi meðal annars til Súðavíkur, setja Súðavíkurgöngin á dagskrá ekki síst út frá umferðaröryggi en ég vil draga fram einmitt líka þungan í það að bæta og efla kjarnann sem slíkan á norðanverðum Vestfjörðum, ekki síst í ljósi þess að ég sé starfsemina þar eflast á næstu ári. Við erum að sjá ýmsa starfsemi verða enn öflugri með hverju árinu eins og til dæmis Arna í Bolungarvík. Við erum að horfa upp á laxeldið og fleiri þættir sem að munu auðvitað bara styrkja Vestfirði en það kallar á það að við þurfum að huga að innviðum og það er ábyrgð ríkisvaldsins og það er þá hlutverk okkar þingmanna einmitt að leggja fram svona tillögu sem að mér finnst góð og ég styð. Svarar andsvari hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Arna Lára Jónsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil þakka Þorgerði Katrínu fyrir andsvarið. Þetta er nefnilega hárrétt sem hún nefnir hér að atvinnuvegir til vestra eru að styrkjast og við erum að horfa á fjölmörg tækifæri í atvinnulífinu og þá skiptir máli að vera með góða innviði og ég nefndi það ekki hér í framsögu minni að það eru náttúrulega miklar hugmyndir í gangi í Súðavík að koma á fót kalkþörungaverksmiðju sem verður náttúrulega frekar umfangsmikil og með töluvert marga starfsmenn í vinnu og það mun bara auka umsvif alls svæðisins og við erum að horfa líka á mikla uppbyggingu í laxeldi og þannig að við þurfum að hafa greiðar og öruggar samgöngur og bara nútíma samfélag og þjóðfélag er bara þannig við þurfum að komast örugglega á milli staða og við eigum bara svo mörg dæmi það sem ekki hefur farið vel þegar fólk er að fara þessar hlíðar og bara fólk veigrar sér við að fara þegar þetta er náttúrulega ekki bara þegar það er vont veður yfir sumartímann og það er náttúrulega líka vandinn kannski með Súðavíkurhlíðina að grjóthrunið er bara ekki síður verra af því að við erum ekki með mæla til þess að mæla það, bara grjótið hrynur. Við erum með snjóflóðamálið sem var okkur við snjóflóðum og var okkur við hættunni en grjóthrunið er kannski að einhverju leyti svolítið erfiðara því við erum ekki eins viðbúin og það gerist bara á rigningadegi á haustin og í leysingum á vorin og þar eigum við bara svona síðustu árum þá eigum við ansi slæm dæmi það sem fólk er að velta bílum og lenda ofan í fjöru af því þær hefur keyrt á björg. En ég þakka fyrir þingmanninu fyrir andsvarið. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið. Tröllaskagagöng milli Skagafjarðar og Eyjafjarðar, þingsályktunartillaga 302. mál, þingskjal 340, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Stefán Vagn Stefánsson. Herra forseti, ég vil bara byrja á því að þakka fyrir það tækifæri að fá að mæla fyrir þessu máli hér í dag. Tillögu til þingsályktunar Tröllaskagagöng milli Skagafjarðar og Eyjafjarðar. Mál sem hefur verið mikið rætt á undanförnum árum á Norðurlandi öllu og ánægjulegt að geta staðið hér í dag og mælt fyrir þessari tillögu. En hún hljóðar svo að Alþingi ályktar að fela samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að láta hefja vinnu við rannsóknir, frumhönnun og mat á hagkvæmni á gerð jarðganga milli Tröllaskaga.
ráðherra skili Alþingi skýrslu með niðurstöðum fyrir árslok 2020. Með þessari þingsályktunartillögu er greinargerð sem ég ætla að vitna hérna í, með leyfi forseta. Með þingsályktunartillögu þessari er lagt til að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra láti hefja vinnu við rannsóknir, frumhönnun og mat á hagkvæmni á gerð jarðganga á Tröllaskaga. Tröllaskagagöng hafa komið til umræðu við á liðnum árum. Þá hefur einkum verið rætt um 2 valkosti, annars vegar göng frá Hofsdal yfir í Barkárdal og hins vegar 2 jarðgöng sem færu fyrst úr Hörgárdal yfir í Skíðadal, sem er inn á Svarfaðardal, og þaðan vestur í Kolbeinsdal í Skagafirði. Í riti Samtaka sveitarfélaga á Norðurlandi vestra frá árinu 2017 sem ber nafnið Samantekt um samgöngumál, áherslur og forgangsröðun verkefna á Norðurlandi vestra kemur fram að jarðgöng á Tröllaskaga eru með helstu áhersluverkefna samtakanna í samgöngumálum og leggja þau til að hafin verði rannsókn og hagkvæmni þess að grafa slík göng. Í ritinu segir ennfremur, með leyfi forseta, ekki nokkur vafi á að þessi göng myndu styrkja landshlutann. Fjallvegurinn um Öxnadalsheiði getur verið verulegur farartálmi yfir vetrarmánuðina. Það þarf varla að tíunda þá kosti sem þessi göng hefði í för með sér fyrir öruggara aðgengi íbúa Norðurlands vestra að sjúkrahúsinu á Akureyri. Auk þess að stytta leiðina yrði ekki fjallveg að fara úr Skagafirði til Akureyrar. Rétt er að minna á í þessu samhengi að engin fæðingarþjónusta er á Norðurlandi vestra og þar með er samkeppnisstaða landshlutans sem ákjósanlegur búsetukostur fyrir ungt fólk verulega skert. Áhrif ferðaþjónustu á Norðurlandi vestra þarf heldur vart að tíunda í þessu sambandi, enda með áætluðu millilandaflugi til Akureyrar skiptir það landshlutann verulegu máli að leið milli landshlutanna verði stytt og gerð greiðfærari. Stækkun vinnusóknarsvæðis er landshlutanum einnig mikilvæg og möguleiki á sókn í ýmsa þjónustu myndi snarbreytast við tilkomu þessara ganga. Það er afar mikilvægt fyrir landshlutann að kostir þessara leiða verði skoðaðir, ekki eingöngu út frá hagkvæmni vegna styttingar vega og minni þjónustuþarfa, heldur líka hver hins samfélagslegu og efnahagslegu áhrif yrðu á samfélögin á Norðurlandi vestra og einnig á Eyjafjarðarsvæðinu. Í tengslum við aðalskipulag sveitarfélagsins Skagafjarðar í upphafi þessara aldar var ýmissa gagna aflað frá lendisskipulagi EHF meðal annars Tröllaskagagöng. Í gögnunum kemur fram að vegalengdir milli þéttbýlisstaða á Norðurlandi myndu styttast mikið með tilkomu ganganna. Þannig yrði vegalengd frá Laugarbakka í vestri til Akureyrar 185 km er farið Þverárfjall og göng milli Hjaltadals og Hörgárdals. Vegalengd milli Hóla og Akureyrar yrði með tilkomu ganganna í kringum 60 km en er í dag 130. Vegur milli Sauðárkróks og Akureyrar myndi styttast úr 119 km í 90 og milli Blönduóss og Akureyrar úr 145 í 136 og niður í 127 með vegstyttingum á þeirri leið. Þannig lægju leiðir manna milli Reykjavíkur og Akureyrar nær allar fjölmennustu byggðir Norðurlands vestra. Vegalengd milli Sauðárkróks og Húsavíkur 167 km með tilkomu þessara ganga og Vaðlaheiðarganga. Verði þessi leið farin þarf ekki að fara yfir Öxnadalsheiði, en vegurinn hana liggur í 540 metra hæð. Einnig færist aðalleiðin frá Vatnsgarði þar sem vegurinn fer í 400 metra hæð yfir á Þverárfjall, en þar fer vegurinn hæst í 320 metra. Tvenn styttri göng úr Hörgárdal yfir í Skíðadal og úr Skíðadal yfir í Kolbeinsdal koma einnig til greina, en þau ættu að gefa kost á frekari möguleikum og styttingu milli þéttbýliskjarna og byggðarlaganna báðum megin Tröllaskagans með tilheyrandi stækkun vinnusóknar og þjónustu svæða. Í febrúar 2019 samþykktu bæjarstjórn Akureyrar og sveitarstjórn Skagafjarðar áskorun til stjórnvalda að fjármagna grunnrannsóknir og samanburð á kostum á legu mögulegra jarðganga undir Tröllaskaga, auka rannsóknir á samfélagslegum og efnahagslegum áhrifum slíkra ganga.
en áskorun sveitarfélaganna er svohljóðandi, með leyfi forseta: Bæjarstjórn Akureyrar og sveitarstjórn sveitarfélagsins Skagafjarðar samþykktu á fundum sínum fyrr í þessari viku áskorun til stjórnvalda að tryggja í nýrri samgönguáætlun fjármögnun grunnrannsókna á samanburðar á bestu kostum á legu mögulegum jarðganga undir Tröllaskaga, auka rannsókna á samfélags- og efnahagslegum áhrifum sem leiða af nýjum Tröllaskagagöngum. Tröllaskagagöng munu ótvírætt hafa mikinn ávinning í för með sér í formi styttingar vegalengda á milli allra stærstu þéttbýlisstaða á Norðurlandi, auk öryggis vegfarenda, þar sem til yrði ný leið sem sneiði frá hæstu fjallvegum, stækkun vinnusóknarsvæða og styrking almennrar þjónustu og eflingar ferðaþjónustu, auk bættar samkeppnisstöðu landshlutans. Slík jarðgöng myndu breyta svo miklu á svo stóru svæði að öruggt er að sjá áhrif fyrir ítarlegri og faglegri athugun. Bæjarstjórn Akureyrar og sveitarstjórn Skagafjarðar leggja þunga áherslu á að nauðsynlegur undirbúningur og frumrannsóknir vegna nýrra Tröllaskagaganga hljóti fjármögnun innan nýrri samgönguáætlunar. Tilvitnun lýkur. Eins og rakið hefur hér myndu göng undir Tröllaskaga fela í sér gríðarlega samgöngubót fyrir íbúa Norðurlands og aðra sem þar fara. Öryggi vegfarenda yrði stórbætt, auk þess sem slík framkvæmd myndi meðal annars leiða af sér stækkun vinnusóknarsvæðis og eflingu á ferðaþjónustu á svæðinu. Leggja flutningsmenn til að samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra verði falið að láta hefja vinnu við rannsóknir, frumhönnun og mat á hagkvæmni á gerð jarðganga á Tröllaskaga. Í þeirri vinnu verði lagt mat á bestu leiðina sem og kostnað framkvæmdarinnar. Þá verði samfélagsleg og efnahagsleg áhrif slíkrar gangagerðar jafnframt könnuð. Lagt er til að ráðherra skili Alþingi skýrslu með niðurstöðu fyrir árslok 2020. Eins og ég sagði þér áðan, ég er afar ánægður að fá að mæla fyrir þessari tillögu. Eins og kom hér fram í greinargerðinni er risastórt hagsmunamál fyrir íbúa á Norðurlandi öllu að ræða. Við erum að ná með þess að tengja saman Mið-Norðurland og Norðurland allt, stækka vinnusóknarsvæði og þétta alla samvinnu og allt samtal á Norðurlandi verulega. Og ég vona það innilega að þó við sem leggjum þetta fram gerum okkur fullkomlega grein fyrir því að þetta er ekki að gerast á næsta ári eða þar næsta, að þetta komist í umræðu, þetta verði skoðað og metið og leiði það í ljós að þessi framkvæmd er skynsamleg, að hún komist á áætlun stjórnvalda og við eigum eftir að sjá þetta verða framkvæmd einhvern tímann í vonandi náinni framtíð. Einn hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, það er gleðilegt að tillagan sé komið fram hér í þinginu Tröllaskagagöng. Mig langar að spyrja út í það sem snýr að því með hvernig við ættum að samþætta samtalið og stækka það svolítið, hvort það væri ekki eðlilegt að sveitarstjórnarmenn bæði Norðurlandi vestra og Norðurlandi eystra, Eyþingsvæði, sem á held ekki kalla Eyþing núna, það er verið að finna eitthvað nafn á þessu, en það er Eyjafjarðarsýslunni og Þingeyjarsýslunnar, með Skagafirðinum og Húnavatnssýslunni, bara samtökin þessu svæðum tækju þetta efnislega fyrir í stóra samhenginu og færu bara í gegnum þessi hvernig menn ætla að leysa málin gagnvart Tröllaskaganum og þeim faratálma sem hann er, eins og við þekkjum síðustu vetur, það var búið að vetur og í fyrra vetur, þetta er búið að vera býsna erfitt, svona veðurfarslega og færðin erfitt. Hvort að þetta samtal þurfi ekki að fara fram, vegna þess að ég skrifaði til dæmis grein í Vikudag á Akureyri í september það nauðsyn þess að Eyþingsvæðið myndi móta sína eigin samgöngustefnu fyrir fjórðungi, eða þetta landsvæði sem þar er undir. Það hefur aldrei verið gert. Þetta hefur ýmsir aðrir landshlutar hafa unnið slíkar stefnur og það væri eðlilegt að skoða þarna
hvort það væri ekki eðlilegt að skoða það sem ég veit að hv. Þingmaður og meðflutningsmaður hans í málinu eru báðir sveitarstjórnarmenn á Norðvesturlandi, hvernig við getum náð þessu samtali og dýpkað á svæðinu í svona stærra samhengi. Ég er upptekinn af heildarmyndinni sem líka Siglufjarðargöngin yfir í Fljótin frá Siglufirði. Ég er upptekinn af Dalvík, Ólafsfirði. Ég er upptekinn af Hörgárdalnum yfir í Norðurdal, eða þessi tveir möguleikar undir Öxnadalsheiðina, annaðhvort 4 km undir Bakkaselsbrekkuna eða 10 km göngin, lengri kosturinn. Og síðan er ég búinn að vera áhugamaður þessi göng í 15-20 ár, eða frá því að tengdaföður minn vann á Hólum sem fjármálastjóri. Þannig að hvort við gætum dýpkað, ég spyrja hv. þingmann að því, dýpkað samtali. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Já, ég þakka þingmanninu fyrir andsvarið. Ég er algjörlega sammála honum í því að auðvitað eigum við að reyna að horfa á þetta í eins stóru samhengi og hægt er og skoða heildarmyndina. Ég er algjörlega sammála honum í því, og ég meina það er hárrétt sem hann kemur hér inn á að í umræðunni og inni hjá Vegagerðinni eru líka göng úr Fljótum yfir í Siglufjörð sem eru sömuleiðis göng í gegnum Tröllaskagann. Það hafa ýmsar aðrar leiðir verið ræddar. Þetta er hins vegar sú leið sem að sveitarfélögin á Norðurlandi vestra hafa sett í sín áform helstu áhersluatriðin, og það sem menn leggja mesta áherslu á og sjá mesta hagræðingun og hagkvæmni í að fara þessi göng. Sveitarstjórn Akureyrarbæjar var sömuleiðis sammála okkur í því að þetta væri stærsta málið. En ég er algjörlega sammála honum í því og tek undir það. Ég held að sé mikilvægt að landshlutasamtökin setjist niður og skoði heildarmyndina í þessu. Það hefur náttúrulega verið kannski svolítill galli, eða það hefur verið svona, hvað ég að segja, það er svona samtalið milli landshlutasamtaka á Norðurlandi vestra og svo yfir í Eyjafjörðinn hefur ekki verið mikið, og það er nú bara þannig að virðist vera þannig að kjördæmalínan liggur einmitt Öxnadalsheiðina, og hún virðist vera svona meiri farartálmi heldur en kannski hún ætti að vera. Og ég held bara líka almennt að það sé mjög mikilvægt að þessi landshlutasamtök á Norðurlandi tali betur saman, ekki bara þetta mál heldur bara mjög margt, vegna þess að hagsmunirnir eru mjög miklir á Norðurlandi öllu. Þannig að ég tek bara undir þetta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég tek undir það að mörgu leyti má segja að kjördæmaskipanir sé mjög erfið á Norðurlandi, og Tröllaskaginn raunverulega klífur svolítið í tvennt, hagsmunamál fyrir Norðurland, og ég bara tek undir það er hárrétt að mínu mati. Ég er svona viðurkenni það að ég er töluverður nörd í samgöngumálum. Þetta hefur alltaf verið mikið áhugamál hjá mér, og þess vegna er maður líka, þegar maður situr sín í fjárlaganefnd, þá fer maður að hugsa svolítið hluti og maður er mikið að kynningum og þetta. Nú er Fjarðargöngin komin í umræðu og skýrsla sem kom út í vetur, 13,2 km á lengd. Það er álit talið vera 35 milljarðar slík göng. Þessi göng, sem sagt, hvort sem farið úr Barkadalnum og yfir Hofsdalinn, eru 20 kilometrar. Svo man ég ekki lengdirnar ef við færum í Skíðadalinn eða Svarfaðardalinn og hvað yfir Kolbeinsdalinn úr Hörgárdalnum. En svona til að þess að maður bara reyna að átta svo heildarsamhengi hluta. En núna hér í fyrri umræðu í málinu hér á undan þá kom hugmynd 37 km göng. Þannig að nú er búið að toppa þetta, held ég, hingað til, og það er alltaf gaman að velta þessu hlutum fyrir sér. En það er bara þessi heildarmynd sem ég er mjög upptekinn af, með fjármagn og hvernig það nýtist til að hámarka hitt og þetta. Ég held að
Siglufjarðargöngin verða að koma, en kannski jafnvel fyrst þurfum við jafnvel að huga líka að Dalvík-Ólafsfirði. Múlagöngin er mjög vondur farartálmi og staðsetningin á þeim eins og við þekkjum og hvernig þau hafa nýst okkur í 30 ár. En ég bara fagna klárlega samtali þessi mál og svo sannarlega við dýpkum svolítið samtali bara hagsmunamál á Norðurlandi þó að Tröllaskaginn og kjördæmamörkin séu þarna á milli okkar. Á svar og andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Stefán Vagn Stefánsson. Já, ég þakka þingmanninum andsvarið öðru sinni. Já, varðandi þessi göng, það sem er náttúrulega varðandi lengdina á göngunum meðal annars, það er eitt af því sem við erum að óska eftir því að verði skoðað, raun og veru nákvæmlega hver lega gangnanna á að vera. Menn hafa rætt nokkra leiðir, allt frá 16 km upp í kringum 20 ef ég man rétt, en nákvæm útfærsla og nákvæm kílómetratala er ekki komin og það er það sem við erum að biðja um. Við höfum verið að ræða þetta á þessu svæði í þetta mörg ár og við höfum fengið ýmsa sérfræðinga til okkar sem ýmist segja að þetta sé mjög gerlegt, aðrir segja að þetta sé ógerlegt. Það sem við erum raun og veru bara að kalla eftir er að þetta verði skoðað. Og við fáum niðurstöðu í þetta, er þetta gerlegt, hvað kostar þetta og er þetta að setja á þetta áætlun. Ef það er niðurstaðan að þetta sé allt of dýrt eða ógerningur á einhvern hátt, þá er það bara niðurstaða í málinu og þá þurfum við bara að fara að horfa á aðrar leiðir. Ég er hins vegar algjörlega sannfærður því að þegar menn horfa á heildarmyndin í þessu, bæði samfélagslegu og hagrænu áhrifin, plús vegstyttingarnar og öryggisþáttinn sem er gríðarlegur, þá munum menn komast að þeirri niðurstöðu að hér er skynsamlega framkvæmd að ræða, mjög skynsamlega framkvæmd að ræða sem á eftir að stórefla Norðurland allt sem eitt svæði. Þannig að ég verð mjög spenntur að sjá niðurstöðu úr þessari vinnu sem ég vona svo sannarlega að komist í framkvæmd sem allra fyrst. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Já, virðulegi forseti. Ég vil koma hér upp og þakka þann áfanga að nú hefur verið mælt fyrir þessari tillögu minni og formælanda hér og það var mikill áfangi að koma fram þessari tillögu og næsti áfangi að fyrir henni væri mælt hér og núna fer hún til þinglegrar meðferðar og umsagna og ég vonast að þetta hafi unnið hratt og vel og með jákvæðum huga að því sem þar er lagt upp með, enda er náttúrulega verið að í fyrstu umferð sjálfsögðu að æska þess að farið verði yfir mismunandi valkosti, hversu raunhæfir þeir eru og framkvæmanlegir og kostnaðarsamir. Og eins og hér er komið fram er þetta gríðarleg samgöngubót fyrir miður Norðurland og ekki síður bara Norðurland allt að tengja það saman aftur, mikið hagsmunamál sem við sjáum að muni tengja betur og styrkja byggð á mjög stóru svæði, þjónustusókn, atvinnusókn og bara samfélagið allt og líka að forða okkur frá því að þurfa að treysta á fjallvegi sem hafa reynst talsvert erfiðir eins og í vetur og enn og aftur áminningum mikilvægi þess að eiga mögulega aðra valkost heldur en að vera með héruðin lokuð af eins og búið að gerast dögum saman núna undanförnum vikum og hefur bara skapað hættuástand. Það er vonandi framöndan líka frekara samtal milli landshlutasamtaka á Norðurlandi vestra og Norðurlandi eystra þetta mál og það hlýtur bara að gerast núna í framhaldinu og mikilvægt að eins og Akureyrarbær skuli taka þátt í þessu með Skagfirðingum að mæla með slíku verkefni og það er svo sem skemmst að minnast þess að hafa voru öflug samtök á sínum tíma á Norðurlandi, fjórðungssamband Norðurlendinga á sínum tíma og þá vorum við virkilega að vinna saman og horfa á hagsmuni Norðurlands alls þar innan. Síðan skiptist þetta upp í tvenn samtök og það er ástæða til þess að horfa kannski enn frekar á hvernig við getum tengt þetta betur saman. En
Ég tek líka undir það að það er mikilvægt að horfa á heildarmyndina en samt ekki missa fókusinn á það sem við erum að tala fyrir hér. Sjálfsagt að velta fyrir sér ýmsum öðrum samgöngubótum í landshlutanum eða hlutunum. En það væri ákaflega ánægjulegt ef menn að taka svona stór skref í að greina þessa valkosti sem hér óskað eftir að verði gert og bara vil ég enn og aftur lýsa ánægju minni með þann áfanga að það sé búið að mæla fyrir þessu máli og það muni fá þá faglegu meðferð sem að framundan er. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Alþingi sem fjölskylduvænn vinnustaður. Þingsályktunartillaga 334. mál, þingskjalið 379, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég mæli hér fyrir tillögu til þingsályktunar Alþingi sem fjölskylduvænan vinnustað. Ég fyrsti flutningsmaður tillögunnar en meðflutningsmenn að henni með mér eru Þórarinn Ingi Pétursson, Hjálmar Bogi Hafliðason, Silja Dögg Gunnarsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir og Willum Þór Þórsson. Þessi tillaga hún nú ekki löng en mjög mikilvæg þrátt fyrir að hún lætur ekki mikið í sér. En hún hljómar þannig að Alþingi álykti að fela forseta Alþingis að skipa starfshóp Alþingi sem fjölskylduvænan vinnustað. Starfshópurinn verði skipaður einum þingmanni úr hverjum þingflokki. Starfshópurinn endurskoði þingsköp Alþingis og skili tillögum að breytingum til forsætisnefndar Alþingis eigi síðar en í árslok 2020. Fyrir greinargerð tillögunnar að þá verið að óska eftir því að það sé skoða hvernig starfsaðstæður kjörinna fulltrúa eru á Alþingi. En það markmið þingsályktunartillögunnar að leita leiða til þess að Alþingi verði fjölskylduvænni vinnustaður og í því skyni nauðsynlegt að leggja til breytingar á lögum þingsköp Alþingis svo að þingmennska megi vera færi allra, óháð kyni, búsetu og fjölskylduaðstæðum. Árið 2009 skipaði þáverandi forseti Alþingis, Ásta R. Jóhannesdóttir, starfshóp þingmanna fundaskipulag og fundatíma Alþingis. Hlutverk hópsins var að stuðla að því að Alþingi yrði enn fjölskylduvænna með því að fara yfir fundaskipulag þingsins í því skyni, einkum þá fundatíma þingfunda, nefndafunda, þingflokksfunda og fleira. Árið 2011 voru gerðar breytingar á þingsköpum Alþingis, meðal annars lengd þingfunda sem miðaði að því að gera starfsemina fjölskylduvænni. Þannig að það hefur ýmislegt verið gert og ekki 2009, það ekki svo langt síðan og ýmislegt breyst. En enn má gera betur og ef við förum hér í 21. grein laga jafna stöðu og jafnan rétt kvenna og karla, nr. 10/2008, þar kveðið á að atvinnurekendur skuli gera nauðsynlegar ráðstafanir til að gera öllum kleift að samræma starfsskyldur sínar og ábyrgð gagnvart fjölskyldu. Þessar ráðstafanir eiga samkvæmt lögunum að miða að því að auka sveigjanleika í skipulagningu á vinnu og vinnutíma, þannig að bæði sé tekið tillit til fjölskyldu og aðstæðna starfsmanna og þarfa atvinnulífsins. Í lögunum kveðið á að fyrirtæki og stofnanir með 25 eða fleiri starfsmenn setji sér jafnréttisáætlun. Alþingi hefur sett sér metnaðarfulla jafnréttisáætlun samkvæmt lögum jafna stöðu og jafnan rétt kvenna og karla, þar sem sérstakan kafla að finna samræmingu fjölskyldu og atvinnulífs. Jafnréttisáætlunin nær þó einungis til starfsmanna þingsins en ekki kjörinna fulltrúa. Og færa má rök fyrir því að hver þingflokkur sé sjálfstæður vinnustaður og jafnvel það að hver þingmaður sé sjálfstæður vinnustaður. Þingsköp Alþingis skapa ramma starfsumhverfi þingmanna og með breytingum á þeim má ná því markmiði að gera Alþingi að fjölskylduvænni vinnustað sem hentar sem flestum. Hér ekki verið að leggja til að aukinn frítíma til þess að dingla sér út í bæ og annað slíkt, alls ekki. Hér verið að leggja til að það sé skoðaður ramminn bæði fundatími, hvernig skipulag fundana og annað slíkt. Þannig að það alls ekki innifalið í þessu að það sé verið að búa til einhvern auka frítíma eða annað slíkt. Það má segja það að
samsetning þingmanna kannski endurspeglar svolítið að við erum ekki alveg í takt við tímann. Það er yngra fólk í dag, það vill nýta tímann meira með sinni fjölskyldu, það vill hafa meira skipulag á sínum tíma til þess að geta skipulagt sitt fjölskyldustarf. Og þannig tel ég að með því að skoða þessi mál þá sé hægt að koma meira til móts við þennan hóp og þá gera fleirum kleift að stunda þingmennskuna sem starf, að gefa kost á sér til þess að taka þátt í starfi Alþingis. Já, þetta er nú svona það sem að þessi tillaga til þingsályktunar byggir á og vænti ég þess að hún fái í kjölfar þessar framlagningar hér, að ég mæli fyrir henni hér, umræðu í forsætisnefnd og vonandi komi tillögur til úrbóta í framhaldi af því. Einn hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni Ásgerði K. Gylfadóttur fyrir framsöguna og vil jafnframt þakka henni og meðflutningsmönnum hennar fyrir að vekja máls á þessu fyrirbæri sem við getum kallað, það er að segja Alþingi sem vinnustað. Vegna þess að jafnvel þó að við gerum okkur auðvitað öll grein fyrir því að Alþingi er óvenjulegur vinnustaður og eins og þingmaðurinn kom inn á jafnvel mjög fjölbreytilegur jafnvel eftir þingflokkum, þá er hann engu að síður vinnustaður þar sem að vinnur venjulegt fólk sem að á fjölskyldur og jafnvel áhugamál fyrir utan þingstörfin. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að við ræðum þetta á hverjum tíma, sérstaklega bara svona þó ekki sé nema bara í þeim tilgangi að þingið þroskist og þróist að einhverju leyti með samfélaginu, eins og raunar þingmaðurinn kom inn á. Ég er ekki með einhverja draumalausn á því hvernig er hægt að leysa þetta, þess vegna held ég að þessi leið sem þingmaðurinn leggur til geti verið ljómandi góð. En eitt sem ég langar að inna þingmanninn eftir er þetta með skipulag umræðna. Vegna þess að og takmörkun á umræðulengd, af því að það er kannski oft þar sem að manni finnst fara, ég veit ekki hvort maður á að segja tími til spillis, en að þar fari að minnsta kosti oft tími í umræður sem að væri hægt að hafa mikið hnitmiðari heldur raunverulega eru, og hvort að það sé meðal annars það sem að þingmaðurinn sér fyrir sér í þessum breytingum til þess að reyna að ná tökum á þessu, eða hvort að þingmaðurinn er fyrst og fremst að hugsa kannski bara fundatímann. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég þakka þingmanninum fyrir andsvarið og bara gott að komast inn á þetta því að það hafa verið og það er í þingunum í kringum okkur, það er allavega til fordæmi fyrir því að það eru ákveðnir talsmenn þingflokka í ákveðnum málaflokkum og það gæti til dæmis dregið úr því að það maður veit ekki hversu lengi umræðan dregst á langinn og annað slíkt. Og þannig að það verði meira skipulag í kringum umræðu ákveðin mál. Þannig að þá í rauninni er það hver þingflokkur sem kemur sér saman það að þú átt ákveðin tíma, hver er það sem ætlar að koma okkar sjónarmiðum á framfæri. Og einmitt að því ég nefndi hér að hver þingflokkur er kannski hver vinnustaður, jafnvel hver þingmaður, að þegar að staðan er orðin eins og í dag, það eru 8 þingflokkar í þinginu, þeir eru mismannmargir. Stórir þingflokkar geta skipt álagi af löngum þingfundum á milli sín. En minni þingflokkar eiga erfiðara með það að vera á vaktinni, að hlusta og vakta það sem er í gangi. Þannig að óneitanlega getur ýmislegt farið framhjá sem fólk myndi vilja fylgjast með. Þannig að það getur verið mjög erfitt og þar af leiðandi mjög slítandi og lýjandi. En það er ýmislegt, það er til dæmis nefnt að það ákveðnir talsmenn þingflokka, ákveðinn skammtaður tími og svo getur það verið, ef það eru álitamál, þá er þetta að semja eitthvað út frá kannski almennu reglunni.
En það er til dæmis þetta sem er verið að hugsa í þessari umræðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, auðvitað er það þannig að eins og þingmaðurinn reyna að koma inn á að jafnvel þó að við settum einhvers konar aðrar skorður eða aðrar takmarkanir á lengd umræðuna að þá þekkja hv. þingmenn það náttúrulega að það koma upp tilvik þar sem að kannski er erfitt að beita slíku. En þingmaðurinn þekkir það eins og ég til að mynda úr sveitarstjórnum að þar einhvern veginn gengur allavega oft á tíðum ljómandi vel að takmarka lengd umræðna og umræður oft miklu knappari heldur en hér. Jafnvel í málum sem að varða oft, sérstaklega í stærstu sveitarfélögum, alveg gríðarlega mikla hagsmuni að þá virðist samt vera þar hægt að stytta umræður og hafa þær hnitmiðari. Og ég vil þess vegna bara í seinna andsvari bara brýna þingmanninn til þess að fá félaga sína í þingliði Framsóknarflokksins og annarra þingflokka sem að kunna vera á tillögunni til þess að ýta svolítið eftir þessu máli inn í forsætisnefnd. Jafnvel þó að tillagan sem slík nái ekki fram að ganga eða verði kláruð, að þá er umræðan ein og sér þetta mikilvæga málefni og þennan mikilvæga þátt í þingstörfunum alveg gríðarlega mikilvæga að mínu viti. Þá svara andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Já, herra forseti, ég þakka brýninguna frá þingmanninum og tel þetta að í rauninni það að tillagan er komin á dagskrá og það að þessi umræða fer fram hér og fór reyndar þegar að tillagan var lögð fram, var útbýtt að þá fór af stað umræða í fjölmiðlum þar sem að fólk greip í meira frí og fleiri kokteilboð sem er náttúrulega bara algjörlega ekki mjög fjölskylduvæn starfsemi þar sem maður ekki verið að tala um hér. Því að tala hver fyrir sig, það er auðvitað hver og einn ræður hvernig hann ver sínum tíma, en það er kannski með því að fá fjölbreyttari hóp inn á þing þar sem er fólk á öllum aldri með alls konar fjölskylduaðstæður og tala nú ekki sem á ýmsu áhugamál og getur þá sinnt þeim líka reyndar, en náttúrulega erum við ekki að ræða það hér, heldur erum við að ræða það skipulag þingstarfanna og það hvernig við getum fengið bara betri framleiðni, nýtt þingmanninn betur, að við hvert og eitt getum unnið starfið betur. En ég þakka brýninguna og vona að umræðan haldi áfram og hún verði góð og skili okkur áfram veginn því að það hefur ýmislegt gerst, við hefum tekið skref, þingið hefur tekið skref en við megum ekki stoppa og segja að við séum bara á góðum stað því að samfélagið er að breytast og við verðum að taka skrefin með því. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ég held ég muni að rétt síðast þegar var rætt hér í þingsal fjölskylduvænan vinnustað hafi nú Pétur heitinn Blöndal fengið hér stjórnlaust hláturskast miðja nótt. Ég er búinn með mitt hláturskast, ég er eitt sem fái það núna fyrir lífstíð held ég. En ég velti fyrir mér hvað er átt við með fjölskylduvænum vinnustað. Í mínum huga er þetta hús ekki vinnustaðurinn. Vinnustaðurinn er þetta kjördæmið eða landið allt. Það er minn vinnustaður. Og ég lít ekki á þingmennsku sem starfi í eiginlegum skilningi. Við erum bara hluti af löggjafarvaldinu. Og þannig að tala eins og önnur hefðbundin störf, vinnustað, starf,
ég kem því ekki alveg heim og saman. Og það segir hérna í greinargerðinni að þetta er lagt fram í því skyni að nauðsynlegt sé að leggja til breytingar á lögum um þingsköp Alþingis svo að þingmennska megi vera á færi allra óháð kyni, búsetu og fjölskylduaðstæðum. Það er ekkert starf þannig að það henti öllum, hvorki þingmennskan í önnur störf. Það hentar ekki öllum að vinna vaktavinnu. Aðstæður getur verið öðrum þannig að dagvinnan hentar ekki. Það getur verið með margs konar hætti. Ég held að sé algjörlega útilokað að gera þetta starf sérstaklega fjölskylduvænt fyrir þingmenn sem búa fjarri þessu stað hér. Eðli málsins samkvæmt. En það er samt engin skortur á frambjóðendum. Og komast færri að en vilja. Þannig að ég skil ekki alveg þessa umræðu, sérstaklega vegna þess að þetta starf, ef starfskyldi kallað, með þeim hætti að þú getur stjórnað þínu tíma mjög vel, ólíkt öðrum sem starfa í þessu samfélagi. Og ég veit fá störf þar sem eitthvað reynir á fólk að það kom ekki svo upp svo stað á vinnustaðnum að menn þurfa stundum að vera lengur. Og það fólk á miklu erfiðara með að stjórna heldur en við. Við getum skipt með okkur verkum eftir hentugleika. Við þurfum ekki að vera hér í þingsalnum í umræðu í þeim málum sem við ætlum ekki að taka til máls. Og sé aðstæða þannig í okkur að við höfum erfitt með, ef við ætlum að taka til máls og við höfum erfitt með það, þá getur einhver hlaupið í skarðið. Ég held að þessi tillaga ætti frekar við öll önnur störf í landinu heldur en okkar. Og ég kem með engu móti heim og saman að það snúist einhvern jafnréttissjónarmið. Starfið ekki þannig. En það hins vegar alveg ljóst að ef menn ætla að reyna að sækja sér til endurkjöri, að þá þurfa menn að leggja svolítið mikið á sig. Menn geta kallað það ekki fjölskylduvænt. En það bara krafa umbjóðandi okkar að við leggjum svolítið á okkur. Og það ágætis krafa. Þannig að ég hef litið svo á að við séum innan gæsalappa meira og minna alltaf í vinnunni með einum öðrum hætti. Og staðurinn ekki hérna. Það bara landið og miðinn. Þannig að mér finnst eiginlega þessi umræða bara svolítið brosleg. En það ekki þar með sagt, kemur lykilatriði, það ekki þar með sagt að við getum ekki skipulagt starfi hér í þingsalnum eitthvað betur. Sjálfsagt það hægt, en það mjög erfitt vegna þess, án þess að breyta reglum ræðutíma þingmanna. Við hlustum hér á þingmenn, endurtaka hver eftir öðrum, ekkert nýtt í umræðuna og umræðan verður fram á kvöld. En það okkur sjálfum að kenna, eigin þingflokkum. Við þurfum að hafa stjórn á þessu. En auðvitað hver þingmaður sjálfstæður í því og við tökum ekki á honum réttinn. En þetta auðvitað vandamáli sem við erum að glíma við, að sum umræða hér á þessu þingi, sem okkur sjálfum að kenna, allt of löng.
og það eru hér fullt af þingmönnum sem taka til máls í nánast öllum málum, sérstaklega þeim málum sem þeir hafa enga þekkingu á. Og eru hérna með margra klukkutíma ræður og fara í fjölmiðla sem ræðukóngar. Og sumir halda að það séu duglegustu þingmenn. Í mínum huga er það þingmenn sem gera minnskap. En svona verður auðvitað umræða og einhvern veginn mótast þetta hjá okkur sjálfum að hér sé einhvern ógulega ófjölskylduvænt vinnustaður, hér er bara einhvern veginn allt ómögulegt. Ég hef sjálfur aldrei unnið jafn fjölskylduvænt starf, ef starf skyldi kalla, á ævinni. Bara á ævinni, allir starfsævinni, bara frá því ég byrjaði að vinna sem sumardrengur. Og þess vegna finnst mér þetta mjög skrítið. En auðvitað er það þannig að þetta hentar ekkert öllum. Ekki frekar en önnur störf. Og þessu verður ekki breytt nema við breytum því sjálf með því að stytta ræðutímann og hafa einhverja stjórn á eigin þingflokkum. Það er ekki flóknara en það. Og ég held að við að byrja þessu, í staðinn fyrir að koma með þingsályktun til þessu tagi, að byrja að ræða þetta innan eigin þingflokka og reyna að ná einhverju samkomulagi þá einhverja skynsamlega breytingu á þingsköpum. Þannig að hér, menn séu ekki að mala hér heilu og hálfu dagana ekki neitt. Ég satt hér í forsetastóli nótt eftir nótt að ræða orkupakka 3, hlusta á orkupakka 3, ég ræddi hann ekki sjálfur, hlusta á hann. Í norska þinginu var þetta afgreitt á einhverjum klukkutímum. Og meðan við vorum hvað með 100 og eitthvað, eða vel á annað 100 klukkutíma. Auðvitað var ekki fjölskylduvænt að vera forseti þingsins við þessar aðstæður. En þetta eru hins vegar frávik. Þetta eru undantekningar. Og ég sá ekkert eftir því að hafa setið í forsetastóli við þessar aðstæður. Ég læriði heilmikið. Og maður lærir heilmikið á að hlusta. Og maður verður að hlusta, kemst ekki hjá því. En ég hef engan áhuga á svona. Þetta hefur ekkert með flutningsmenn að gera. Mér líkar afskaplega vel við hann. En ég held að við séum algjörlega á villigöllum. Þetta er bara eitthvað umræða, eitthvað svona út í loftið í mínum huga. Þetta er svo sem í takt við margt annað í samfélaginu. Það er einhvern veginn, öllum finnst þeir hafa svo mikið að gera. Allir orðnir svo þreyttir, allir kulnaðir, allir einhvern veginn að niðurlotu komnir. Samt held ég að menn hafa aldrei unnið í Íslandssögunni jafn lítið. En þetta er auðvitað bara hugarfar. Og þetta er, sumir segja, nútíminn. Og ég er bara ekki alveg kominn í nútímann. Kannski aldrei verið þar almennilega. Tveir hv. þingmenn hafa óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, ég var gaman að hlusta á hv. þingmann Brynjar Níelsson koma með annan vinkil inn í þessa umræðu og það er kannski akkúrat það sem við þurftum og líka bara frábært ef að þetta verður til þess að það verður umræða inn í þingflokkunum sem að kannski skilar einhverjum ákveðnum hlutum og þá þarf kannski bara lítið að gera, ég veit það ekki, en það er spurning. En það er kannski kynslóðin sem tekur við sem að er losaraleg og það er saman að kannski þarf hún ramma sem að sumir bara hafa innbyggðan og það er líka kannski svolítið munur á því hversu stórum þingflokk viðkomandi þingmaður situr. Það er mikill munur á þingflokkunum 8 sem eru núna á þinginu. En þarna er, umræðan, hún er fyrst og
þingmaðurinn kom svolítið með það hérna að kannski umræðan inn í þingflokkunni geti skilað skynsamlegri breytingu á þingsköpum, sagði hann. Þannig að ég bara, kannski ekki beint spurning til þingmannsins, heldur kannski svona gott að fá mismunandi vinkil á umræðuna og ég bara, ok, skilgreining á vinnustað, ekki vinnustað, en allavega hér sinnir fólk störfum fyrir samfélagið á launum og sjálfsögðu það landið allt og kjördæmið sem okkar vinnuveitendur og vinnustaðurinn ekki bara inn í þessu húsi. En það kannski líka ágætt að hafa ramma þannig að fólk geti sinnt verkefnum hingað og þangað og út allar trissur og hitt sína kjósendur, sótt sér endurnýjað umboðið, sótt sér spjall við þá og fundið þau verkefni sem að þarf að vinna, sjá hvaða sýn fólk hefur á þau og annað slíkt. Þannig að það er kannski það sem ég vildi tala með þingmanninn. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Hv. þingmaður kom hér inn á stærð þingflokka. Ég veit það að sumir þingflokkar eru allt of litlir. Og þess vegna lagði ég til þess að lögþvinguð sameining þeirra. Vegna þess að það segir sig sjálft að það er mjög erfitt að vera inn í öllu og taka þátt í öllu í 2 og 3 manna þingflokk eða 4 manna jafnvel. Þannig að það er bara annað skipulag sem er vandamálið þar. En það er hárrétt líka hjá hv. þingmanni að það er mikilvægt að þingmenn geti hitt kjósendur alla trissur. En það er nú að skapa mikið vandamál í slíku samfélagi að menn skuli leyfa sér það vegna þess að það kostar. Það er ekki víst að allir átti sig á mikilvægi þess að þú ert að vinna í umboði einhvers, að þú hittir fólk, þú hlustir. En sumir þingmenn líta það bara sem einhvers konar spillingu eða einhvers konar vanhæfi og þú bara getur ekki tekið þátt í slíku samtali við kjósendur. Af því þú fær kannski kaffibolla í leiðinni. Sko, umræðan í íslensku samfélagi, að mínu viti, er bara komin út í slíkt rugl að það verður alltaf erfiðara, hvað sem við gerum, að hitta kjósendur og slíkt. Menn líta alltaf neikvæðum augum á starfið. Menn eru alltaf að grafa undan virðingu þessa Alþingis á sama tíma þeir halda að þeir séu einhversir varðmenn virðingu þess. Við erum á hættulegri braut og fjölmiðlar standa sig ekki í því að reyna að útskýra í hverju þetta starf felst. Hversu mikilvægt við hversu mikilvægt við hittum fólk út allt, að við hlustum og reynum að gera okkar besta. Þetta er ótrúlega mikilvægt en það er grafið undan þess á hverjum einasta degi í mínum huga. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásgerður K. Gylfadóttir. Herra forseti, já, þess vegna held ég að þessi umræða sem við erum að eiga hér í dag akkúrat núna sé bara alveg ágæt, sko. Já, því að það er nefnilega svo margt sem að er ekki alltaf í umræðinni og það er eiginlega að koma inn á þing og sjá hvernig það virkar í raun er bara, já, mjög lærdómsríkt. Og í ræðu sinni þá kom þingmaðurinn inn á það hvort að landsbyggðarþingmenn, hvort það geti verið fjölskylduvænt starf fyrir landsbyggðarþingmenn. Ég bara, þegar ég kem sem landsbyggðarþingmaður hérna inn á Ísbjörg, þú veist, hvernig getur þetta verið fjölskylduvænt starf fyrir íbúa höfuðborgarsvæðisins? Ég reyndi til það á hverju forréttindi, ég þarf ekki að vera heima að sitja í vél og skutlast með krakkana og annað. Ég er hér þegar ég er að vinna hérna. En fólk sem þarf að vera að sinna öllum sínum daglegu störfum með því að sinna þingmennskunni, vera í samtali við kjósendur og annað slíkt, að það getur verið ansi snúið. Og ég er í þessari þingsályktunartillögu ekki verið að boða neina byltingar, heldur að fá þetta samtal, skoða hvað við getum gert til að gera betur. Það hefur allavega sýnt sig að þingflokkarnir hafa ekki alveg getað stramma sig af í ýmis umræðu og stundum er það bara eðlilegt af því umræðan er þess eðlis. En það er líka eins og hv. þingmaður kom inn á líka að er það eftirsóknarvert að vera sem oftast í pontu og eiga sem flesta mínútur. Ég velti því fyrir mér. Þá
Það svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Já, ég meina, ég finnst afskaplega notalegt að hlusta sjálf á mig. Ég kem samt ekki við tækna sem sumir hafa hælana í því hér í þessum þingsal. Nei, það er alveg rétt auðvitað að aðstæður þingmanna eru mjög mismunandi. Það er alveg ljóst að í stóru landsbyggðarþingmönnum sem menn búa langt frá þessum þingstað hér, að þeir eru auðvitað ekki í sem ég vil kalla hefðbundið fjölskyldulífi eins og við sem búum hérna í Reykjavík. Það er alveg hárrétt. En við komumst ekki hjá því. Það er bara þannig. Og ég held að, og þetta á svo sem við mörg önnur störf, það er bara þannig. En ég segi samt, og það sem hefur kannski truflað mig mest í kringum umræðun þingstörf, vegna þess að hún hefur verið svo neikvæð í samfélaginu. Og við ekki almennilega þorað að svara fyrir okkur. Við erum alltaf einhvern veginn í vörn. Og nú síðast var verið að tala það hver þingmaður fengi, og inn í því er bara hótelkostnaður í ferðum sem ég óskaði ekki eftir að fara. Og þá er það einhvern veginn látið lítið út af þessu tekjur fyrir mig. Flugferðin er tekjur fyrir mig. Og ég kosta bara orðið 17 milljónir. Og þetta er einhver umræða. Og fjölmiðlarnir sjálfir leggja þetta svona fram. Hvernig eigum við að geta aukið einhverja virðingu Alþingis þegar umræðan í fjölmiðlum með þessum hætti? Og fjölmiðlarnir leiða það. Maður spyr sig. Það sem er raunverulega ekki fjölskylduvænt í þessu starfi er það hvað fjölskylda þingmanna þarf að þola. Og það er einu sem ég vorkenni í þessu máli, ekki mér, heldur fjölskyldu minni. Þó hún hvart ekki neitt. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni Brynjari Níelssyni fyrir ræðuna og get svo sem ekki kannski sagt ég sé algjörlega sammála öllu sem að þingmaðurinn sagði, enda er það í sjálfu sér ekkert sem við höfum að sækjast endilega eftir í öllum okkar ræðum að vera sammála allt. En það er eitt sem að þingmaðurinn kom inn á sem ég held að sé alveg hárrétt hjá honum, að auðvitað er starf þingmannsins ekki bara innan veggja þingsins. Og margir myndu halda því fram að sennilega jafn mikilvægur þáttur í starfinu væri einmitt þetta samband við kjósendur og tækifæri til þess að hafa það samband. En þá einmitt komum við að tengingunni við þetta samband og þessara tillögu. Það er að segja að ef við högum störfum okkar hérna inni þannig að vinnudeginum ljúki hér, eða þeim hluta vinnudagsins sem að fer fram hér ljúki á skikkanlegum tíma, þá er kannski auðveldara fyrir okkur að skipuleggja samneyti við kjósendur okkar. Það er auðveldara fyrir okkur að halda fundi og komast einmitt í þetta samband sem ég er sammála þingmanninum að er mjög eftirsóknarvert. Að þetta er rauninni tækifæri til að rækja þann hluta starfsins sem er ekki hér í pontu Alþingis eða út á nefndasviði. Heldur einmitt þessi maður á mann samskipti sem eru svo dýrmæt. Og mig langar svona aðeins að bara innan þingmanninn eftir hvort að hann sé ekki sammála mér að með betra skipulagi hérna innanhús, sem að þingmaðurinn kom reyndar inn á í sínu máli að væri svo sem hægt að gera, en segjum við svo að við gerðum það, væri þá ekki einmitt tækifæri til þess að auka virðingu þingsins og bæta í þennan þátt þingmannastarfsins sem við erum greinilega sammála að sé mikilvægur. Þá svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstv. forseti. Ljúka á skikkanlegum tíma hér í þessum sal. Við gerum það oftast. Og við erum rétt rúmlega hálft árið í þessum sal.
Mér finnst það ekki stóra málið og við getum, og þó að sé oft hérna kvöldfundir eða eitthvað annað kvöldu og ákveðin tími jafnvel í nóttina, þá hver og einn þingmaður sjaldnast í þeirri umræðu, heldur bara örfáir. Þannig að ég reikna með að þau séu teljandi á fingrum annarra hönd ef ég væri ekki forseti í forsetastóli, að þá væri ég hér kannski 2-3 kvöld á önn. Það nú ekki meira. Og það minna heldur ég væri í fyrirstörfum. Jú, ég get tekið undir það að það væri hægt að skipuleggja hugsanlega eitthvað hérna nánar starfið hér í þessum sal betur og þannig að menn kemast á heim hérna klukkan 4 eða 4:30 eða eins og flestir aðrir. En þá verður það ekki gert nema að taka ákveðin réttindi af þingmönnum. Og það hingað til hefur ekki náðst samstaða um það. Og meðan það næst ekki, og það hefur verið bara mjög óvinsælt, og meðan það næst ekki, þá sitjum við bara uppi með þetta starf eins og það er, sem mér finnst mjög hentugt á mörgu leyti, sérstaklega fyrir fólk með fjölskyldu, því að þannig þetta er sveigjanlegra heldur ég inni sem embættismaður hjá ríkinu og væri fastur þar. Þannig að ég finnst þetta bara nokkuð gott. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég þakka þingmanninum andsvarið. Það er rétt sem að hv. þingmaður kemur inn á, að minnsta kosti ég hef tekið eftir því að í mörgu er þingmaðurinn nokkuð íhaldssamur og kannski ekki alltaf til í gassalegustu breytingarnar á fyrirkomulagi hlutana, en það er allt í lagi. Við þurfum ekki öll að vera eins og það væri eiginlega verra að við værum þannig. En það er engu að síður þannig að með því að skipuleggja ykkur hérna, eins og þingmaðurinn hefur ítrekað komið inn á, að þá búum við til svigrúm og jafnvel íhaldssömustu stofnanir, meira að segja eins og þjóðkirkjan sem er svona frekar íhaldssöm stofnun, hún þróast nú svona smátt og smátt, og ég er ekki að segja að Alþingi sem vinnustaður, ef við getum kallað Alþingi vinnustað, þróast náttúrulega smátt og smátt, en að mínu viti þarf það ekki að gerast á hraða snigilsins. Það þarf að gerast ígrundað, það þarf að vera samkomulag um það, og ég tek undir það með þingmanninum að það má ekki stíga harkalega á réttindi þingmanna til þess að koma sínum sjónarmiðum á framfæri. Það er mjög, ég skal alltaf standa með þingmanninum í þeirri varðstöðu. En það væri hægt, eins og þingmaðurinn kom sjálfur inn á, að gera meira í því að þingflokkar semdu lengd á umræðum, að þingflokkar kæmu svona, ég vil leyfa mér að segja, betur undirbúnir til sumra mála, til þess að umræðan geti verið gagnlegri, kjarnyrtari og skila okkur lengra áleiðis. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Brynjar Níelsson. Hæstvirtur forseti. Í mínum huga er íhaldssemi dyggð. Og breytingar eiga að gerast hægt og rólega. Ég er ekki hrifinn af byltingum, þær hafa aldrei reynst vel, og breytingar að vel athuguðu máli. Í mínum huga er kirkjan ekki nógu íhaldssöm, það er önnur umræða. Nei, umræðan er auðvitað gagnleg. Þó maður kannski haldi að ég sé svona trundulegur, þá er það bara, ég ræði ekkert við það, karakterinn er bara þannig, þó ég ætli ekki að vera það. Útlitið er líka þannig, en það er óviðráðanlegur hlutur. En
umræðan út af því sjálfi gagnleg og ég alveg tek undir það með hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni að við þurfum að hafa meiri aga í okkar störfum, umræðan sé skipulagðari og þá verður hún auðvitað miklu markvissari heldur hver einhvern veginn hrópar eitthvað út í sínu horni og jafnvel margir tala sama hlutin innan sama flokks og svo framvegis. Þannig að við getum auðvitað bætt okkur og við höfum margsinnis rætt það í raun og veru innan þingsins og milli þingmanna að skipuleggja okkur betur. En síðan kemur bara alltaf eitthvað hitamál og það verður svo mikilvægt og það allt einhvern veginn undir að allt fer í sama farið og ruglið og áður. Þannig að við getum eiginlega ekki skammað neinn nema okkur sjálf. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, það sést að þessum umræðum að Alþingi stendur okkur nærri. Við höfum greinilega öll sem hér erum áhuga á velferð Alþingis og að það starfi vel og allt það. Og umræðan þess vegna hún þörf. Það kannski verst hversu fáir í þingsal. Það eru kannski mjög margir þingmenn sem þyrftu hér að vera með og hlusta á okkur. Og það líka ágætt við tölum hérna öll af þekkingu, af því að við erum jú þingmenn og þekkjum þingstörfin vel. Ég hef unnið mörg störf ævina og vil meina að það að vera alþingismaður það sem hefur gleypt mig allra mest. Einfaldlega bara vegna þess að starfið þess eðlis að þú ert hér nánast öllum stundum og ef þú ert ekki hér þá ertu heima hjá þér eða einhvers staðar á ferðalagi og ert að vinna að einu og öðru sem þú þarft að standa skil á. Ég er búinn að vera í nokkur þing þannig að ég hef hér dálítið viðmið og ég tók saman, ég held að það hafi verið í hittifyrra svona venjulegan mánuð þar sem voru ekki utanlandsferðir og þetta var ekki mjög mikil stærðfræði en ég held ég hafi verið nær 260 vinnustundum þennan mánuð, man ekki eins og hvaða mánuð það var, frekar en 250. Þannig að þið sjá að þetta er 120,6% starf eða hvað það nú kann að vera. Og þetta auðvitað ekkert, þetta engin kvörtun, þetta bara staðreynd og ég auðvitað ánægður með starfið og mér dettur ekki í huga að kvarta undan þessu álagi. En auðvitað þetta starf sveiflukennt og það okkur stundum sagt að það séu hér löng hlé, það jólahlé og það páskahlé og svo sumarhlé. En staðreyndin auðvitað sú að við erum töluvert að vinna í þessum hléum yfirleitt. Svo hafa menn mismunandi vinnustíl auðvitað, sumum hentar skorpuvinna og öðrum ekki og svo eru aðstæður manna mjög misjafnar. Það búið að koma hér fram, sumir eiga fjölskyldur stórar og aðrir minni og sumir eru einhleypir og einhverjir eru komnir á eftirlaun og guð veit hvað. Þannig að auðvitað þetta við erum jafn ólík að öllu þessu leyti eins og eru mörg. En þá að hinu raunverulega, við skulum kalla það vinnuálagi. Nefndastörfin jú þannig og nefndirnar það margar, bæði stóru fagnefndirnar og aðrar minni, fyrir nú utan starfshópar sem eru settir upp og við þurfum að fara upp í þetta hitt ráðuneytið og vinna þar annarkvæmt að stefnumáli eða jafnvel aðstoða við gerð lagafrumvarp og annað slíkt. Þannig að ég í 4 nefndum, 2 viðamiklum fastanefndum, einni alþjóðanefnd fyrir utan utanríkismálanefnd en einni alþjóðanefnd og síðan einni innlendri nefnd. Þannig að þetta gerir það að verkum að nefndarfundir hjá mér eru alla vikuna, meira eða minna alla daga. Svo koma fundirnir sem við erum beðnir að sækja. Það að segja þessi ársfundurinn, þessi ráðstefnan, þessi málfundurinn og svo framvegis. Fræðslufundir, Alþjóðastofnun Háskólans eða Seðlabankanum eða hjá Landvernd eða hvað þið viljið.
fræðsla út í bæ eins og við getum sagt, og síðan það kjördæmið sjálft. Þar eru fundir, þar eru ráðstefnur og annað slíkt, og svo þurfum við að heimsækja fólk, við þurfum að hitta bæjarstjóra í mínu tilviki að ég hlutabæjarþingmaður og svo framvegis og framvegis. Og þá er náttúrulega spurningin hversu mikið álag þetta á, við skulum segja, þingmann í meðalstórum þingflokki, því að nú er það þannig að í litlu þingflokkunum þá er þetta álag enn meira. Stórum þingflokkum aðeins minna. Þannig að þetta þurfa menn að hafa allt í huga og ofan í allt þetta þá þurfa menn sem eru samviskusamir þingmenn, og það eru við öll, við þurfum að kynna okkur gögn. Lesa lagafrumvarp, lesa greinargerðir, lesa skýrslur, lesa þingsályktanir og svo framvegis, undirbúa okkur undir fyrirspurnir, undirbúa okkur undir ræður. Og málanúmerin, hvað skyldu þau nú vera mörg á svona meðalþingi? Þau eru yfir 1000. Það er að segja frumvörp, þingsályktanir, skýrslubeiðnir, fyrirspurnir og svo framvegis, en það segir okkur dálítið hversu mörg þessi málanúmer eru. Og þá komum við að því hvað hægt er að gera, og það snýst auðvitað skipulag eða skipulagningu þingstarfa sem að snerta þingsköpin, og ég ætla ekki að fara að fjölyrða hér eða leggja neitt til, en auðvitað þarf að fara yfir þau og það er verið að því núna. Og svo er það vinnulagið hjá okkur sjálfum, bæði sem einstaklingar, sem þingflokkar, og þar gæti ég sagt mjög margt og ætla ekki að lengja þessa ræðu. Ég ætla að fara eftir því sem að hv. Þingmaður Brynjar Níelsson sagði, að halda hér stutta ræðu og koma þá með helstu ástæðuna fyrir því að ég fór hér upp. Og hún er einfaldlega þessi: það verður að fjölga þingmönnum minnsta kosti 10. Af hverju segi ég það? Jú, náttúrulega allir vita það að ráðherrum er ekki lagið að sitja hér í þingsal og vera að vinna. Þeir eru annar staðar nema þegar er eiga hingað brýnt erindi. Þannig að allt þetta sem ég var að telja upp, nefndarstörfin og þetta er allt á könnu 50 pluss þingmanna. Og það er einfaldlega bara þannig að það fer nú kannski að verða í nútímanum, vegna þess hvernig nútímasamfélagið er að verða. Það verður að vera til lögum sorpgeymslur, liggur við, og það verður að vera til lögum þetta og það verður til lögum hitt. Þessu fjölgar alltaf. Við erum með EES-samningin sem að menn eru ánægðir með, þannig er ég, sem að þýðir það að við þurfum að taka við allmörgum gerðum sem að þurfa að fara hér í gegnum þingsalinn. Allt er þetta nútíminn, og sem gerir það verkum að þingmannatala sem var einu sinni ákveðin að væri í lagi, 63, hún er það bara ekkert lengur. Þannig að ég vil að hér ég ætla ekki að fara út í það með hvaða hætti þetta er gert. Menn hafa verið með ákveðnar hugmyndir um það, ég ætla ekki að fara inn á það, en ég tel einfaldlega að það sé komið tími til að þetta sé gert. Jú, kostnaður, hann er til staðar. Þingsalurinn hér er sennilega of lítill og svo framvegis. En að horfast ekki í augu við þetta og reyna að fjölga hausunum og höndunum sem að vinna þingstörfin að fjarstöddum ráðherrum, að það held ég að það væri að stinga höfðinu í sandinn ef að menn ekki ræddu þetta í alvöru. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Nú, ég bið hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður afsökunar á því að hafa ekki tekið eftir því hann bað ansvar, en sjálfsögður honum það fúslega veitt. Veitir ansvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Brynjar Níelsson. Forseti, þingmaður er í suður. Biðst enn afsökunar. Ég vil nú þakka hv. þingmanni Ara Trausta fyrir að fara aðeins með skýrum og einföldum hætti yfir eðli þingmennskunnar. Vegna þess að í umræðunni sér maður sem að haldi fram bara allt öðrum hlutum. Og það hefur pirrað mig nokkuð lengi, vegna þess að fjölmiðlarnir sem eiga að vera að upplýsa, jafnvel ýta undir ég vil nánast segja falsfréttir, nýjasta orðið, eðli þessa starfs. Og hér er haldið fram reglulega að
hér séu menn bara hálft árið í fríi. Og talandi nefndirnar, sjálfur sit ég í 3 nefndum, því þetta forsætisnefnd með, sem gerir talsverða viðveruskyldu hér umfram aðra þingmenn. Og svo alþjóðanefnd og gjarnan eru einhverjar ferðir í þessum svokölluðum þinghléum í kringum það. Og ég held að sé afar brýnt að almenningur viti betur í hverju þetta felst. En spurningin er þessi, ég hef ekki hugsað út í þetta, hins vegar athyglisvert því að umræðan hefur verið frekar að fækka þingmönnum heldur en fjölga þeim. Sér hv. þingmaður einhvern möguleika að það sé þá frekar einhvers konar aðstoð við hvern þingmann sem gæti gert það betur frekar en að fjölga þeim, vegna þess að ég einhvern veginn hef ekki tilfinningu fyrir því að það yrði mikil þolinmæði gegn slíkri tillögu hjá almenningi. Ari Trausti Guðmundsson, 5. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar andsvari. Þakka hv. þingmanni andsvarið. Það svo margt sem að gert lítið úr kannski á vissan hátt. Ég myndi til dæmis telja að það sé lítil þolinmæði fyrir alþjóðastarfi Alþingis á mörgum stöðum. Gert lítið úr því líka og jafnvel verið að láta líta svo út að þetta séu einhvers konar skemmtiferðir sem að menn fái borgað fyrir. Menn halda líka að menn fái borgað fyrir nefndarstörf sérstaklega og ýmislegt svona. Það er vont þegar svona misskilningur eru, en varðandi spurningu hv. þingmanns hvernig væri hægt að gera þetta án þess kannski að fjölga þingmönnum. Það kannski má gera hvort tveggja, fjölga þeim bara 5 og bæta við aðstoðarmönnum, en það er verulegur munur á, sjáðu þið. Þegar kemur að stykkinu þá held ég að aðstoðarmenn geta vissulega minnkað álag á þingmenn verulega, og það er jú ferli sem er þegar hafið. Það er byrjað að ráða hér 2-3 menn per þingflokk og svo framvegis. Ef maður fer til annarra landa þá geta aðstoðarmenn verið milli 5 og 10 fyrir einn þingmann á stórum þingum. Þannig að þeir eru bara með heila skrifstofu. Ég er ekki að tala neitt slíkt, þannig að ég er ekkit endilega fastur í þessari tölu 10. Það má vel vera að það sé hægt að gera hvort tveggja, en þegar kemur að stykkinu og þingmaður þarf að undirbúa sig undir ræður, hann þarf að taka þátt í öllum fundunum sem að fyrirskrifaðar eru, það geta aðstoðarmennirnir ekki gert, þá held ég engu að síður að þessir 50 plus séu enn og fáir, en ég vil óska þess að ég hefði sjálfur einn og sér einn aðstoðarmann. Það myndi skipta mig miklu máli. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Ásgerði K. Gylfadóttur kærlega fyrir að leggja þetta mál fram. Vegna þess að þegar þingmenn tala störf þingsins, það er að segja á eitthvað svona hátt, þá er mjög stutt í mjög óvægið umtal og að mínu mati villandi, ég ætla ekki að mínu mati, það bara er villandi og það er á köflum bara beinlínis lygi. Ég ætla aðeins yfir það hérna á eftir. En fyrst vil ég hafa á hreinu, þetta mál og hugmyndin fjölskylduvænna Alþingi snýst ekki hagsmuni þingmanna, snýst ekki meðaumkun fyrir þjáningum þingmanna eða hvað þeir eiga bágt eða hvað þeir fá lítinn tíma með fjölskyldu sinni. Heldur snýst það aðgang almennings að löggjafarsamkundunni og getu þingmanna til að sinna sínum störfum. Það er það sem það snýst í mínum huga og fer beinlust að leiða út í jafnréttismálin af þeim sökum. Þingmenn eru ekki einhver önnur dýrategund heldur en kjósendur. Þetta er sama dýrategundin, þetta er sama þjóðin reyndar, þetta er sama ríkisfangi sem þarf til að kjósa og þarf að bjóða sig fram. Það getur hver sem er bjóða sig fram, svo gott sem, með einhverjum örfáum takmörkunum, og við erum flest almennir borgarar, alls konar almennir borgarar sem buðu sig fram og komust inn á þing. Og flest okkar held ég að við höfum verið hissa í fyrsta sinn sem við komumst inn á þing. Flest okkar held ég að verið hissa. Ég var alltaf mjög hissa, verð ég að segja. Það kom mér á óvart að manneskja í minni stöðu gæti orðið háttvirtur þingmaður.
á þeim tíma, enda kannski að bjóða mig fram fyrir skrítinn flokk sem var ekki mjög gott fylgi á þeim tíma. Það er reyndar mjög stórgott fylgi þá minna heldur en við höfum blessunarlega fengið að venjast síðan þá. Hér nefnilega gengur það ekkert, vegna þess að þessi 63 þingmenn sem eru kjörnir hér eiga að vera einhvers konar þverskurður þjóðinni. Og þá gengur það ekkert að það settar slíkar takmarkanir að heilu þjóðfélagshópunum sé beinlínis meina að starfa hér samkvæmt sinni bestu getu bara vegna þess að Alþingi sjálft krefst þess að hafa hér eins ófjölskylduvænt umhverfi og mögulegt er. Vegna þess að það virkaði svo vel 1950. Alþingi þróaðist og fyrirkomulagið hérna þróaðist yfir áratuga tímabil út frá, þetta er bara að segja það, miðaldra karlmönnum með uppkomin eða engin börn, með konu heima sem vildu vera sem minnst heima hjá sér. Og það þýðir að eftir því sem að samfélagið batnar og breytist og það verður sjálfsagt að konur séu hluti af þinginu og var nú næstu orðið sjálfsagt að það næðu heilum helmingi af þinginu, því miður ekki alveg ennþá komið þangað, að þá stendur eftir þetta fyrirkomulag sem gengur út frá því að hér séu einstaklingar sem hafi ekki fjölskyldum að gegna, hvort sem það eru karlar eða konur eða önnur kyn. Í dag er það þannig að það er ætlast til þess með réttu að karlmenn taki þátt í barnauppeldi til dæmis og annarri umsjón og umönnun á heimilinu. Konur þurfa auðvitað líka að gera það og gera það í meira mæli eins og við þekkjum. Þessi hluti af lífinu gufar ekkert upp við það að maður verði þingmaður. Þetta er ennþá til staðar. Og ef við ætlum að búa við Alþingi þar sem að jafnrétti er á borði fyrir bæði karlmenn og konur og fólk af öðrum kynjum, þá bara verður þetta þing að verða fjölskylduvænna heldur en það var 1950. Það segir sig sjálft. Og það snýst málið, virðulegi forseti. Það er það að einstæð kona úti á landi geti boðið sig fram. Að skilaboðin héðan sé ekki þau, eins og komur reyndar stundum fram hérna í verri ræðum sumra háttvirtra þingmanna, að maður nú bara að vita þetta fyrirfram. Að veit nú þegar maður býður sig fram að þetta taki allan tímann hans. Þau skilaboð eru, ef þú ert einstæð kona úti á landi, eða einstæð kona nokkuð staðar, eða einstæður karlmaður, hvað sem er, með barn, ekki bjóða þig fram. Og þau skilaboð, virðulegi forseti, þykja mér algjörlega ótæk. Þau eru algjörlega ótæk. Nú, kannski er langt í það og kannski þarf miklu að breyta til þess að við náum alveg þannig að það sé hægt að vera einstætt foreldri og þingmaður og sinna starfinu af öllu sínu mætti. Kannski er mjög langt í það. En við höfum ekki að láta eins og það sé bara allt í lagi eins og það er. Það getur orðið fjölskylduvænna þótt að verði aldrei fullkomlega fjölskylduvænt. Þetta verður alltaf erfitt og tímafrekt starf. Það er í sjálfu sér sjálfsagt upp að verulegu marki. En við eigum nú samt að sýna viðleitni til þess að breyta fyrirkomulaginu hérna og vinnubrögðunum í takt við tímann þegar tíminn er að breyta samfélaginu í grundvallaratriðum, nefnilega þegar kemur að jafnrétti kynjanna og hlutverki fólks í sínu einkalífi sem áður byggðist að verulegu leyti út frá kyni og vonandi og sem betur fer gerir það ekki lengur upp að því marki. Nú, það er ýmislegt, ég hugsa að flestir þingmenn sem að hafa mikið metnað fyrir sínu starfi geta alveg haldið hér langa ræðu og talið upp langan lista yfir hluti sem er ekki gert ráð fyrir neistar en einu dagatali. Undirbúningur fyrir nefndastörf svona skora frekar hátt hjá mér þar. Það ætla virkilega í alvörunni að lesa hverja einustu umsögn af alúð og natni við hvert einasta mál sem er fjallað í nefndum sem við störfum í. Það er bara þokkaleg vinna, krefst bara þokkalegs tíma. Það er ekki erfiðisvinna, mann er ekki illt í bakinu eftir það, en það kostar tíma sem er ekki gert ráð fyrir. Og aftur, ég er ekkert að kvarta. Ég kvarta hvorki undan því að lesa umsagnir, né yfir því að lesa þær ekki. Ég kvarta ekki undan tímanum sem fer í það. Ég er bara að segja, þótt ég sé þingmaður, þá er samt dýrategundin mín, þingmannsdýrategundin, líka bara með 24 klukkutíma í sólarhringnum og dýrategundin mín þarf líka að sofa, hún þarf líka að borða og hún á líka börn. Þannig að, það er valið. Við getum haft þetta eins og þetta er. Við getum bara Við skulum bara láta eins og þetta sé allt í góðu. Og það bara kemur það niður á starfi þingmanna. Er það sem almenningur vill? Ég held ekki. Ég held að almennt sé viðhorfið það að það er að fækka þingmönnum og það er að lækka launin þeirra og gera allt erfiðara fyrir þá byggt á þeim algjörum misskilningi að þingmennskan sé eitthvað letidjobb. Sem að það getur verið ef þingmaðurinn er metnaðarlaus og bara nennir ekki að gera neitt, þá getur þingmaður gert það. Sér í lagi ef hann er í 16 til 21 manna þingflokki í stjórn. Það er ábyggilega mjög auðvelt. Ég veit ekki, ég hef aldrei verið í þannig stöðu. Stærsti þingflokkurinn sem ég hef verið í telur 6 manns og eru Píratar í dag.
og ég hef aldrei verið í flokki sem er í stjórn eða hefur verið í stjórn. En það er alveg hægt að vera slíkur þingmaður, stjórnarmeirihluta, stóru þingflokki, alveg hægt að útbýta verkefnum með eitthvað, leggja fram svo gott sem engin mál, kannski eitt á gjörvöllum þingferlinum, kannski nokkur í viðbót svona sem varaformaður eða formaður nefndar, eitthvað því líkt. Það er ekkert mál. En ég hélt að við vildum auðvelda þingmönnum að gera meira. Ég hélt að kvörtunin frá almenningi væri svo að við gerum ekki nóg. Og ef það er þannig, þá segir það sig sjálft að þingmenn þurfi meiri tíma. Og þingmenn þurfi meiri tól og betra aðstæður til þess að sinna sinni vinnu af heilindum og af þeim fulla þrótti sem þeir annars gætu. Ef ekki væri fyrir það er ótrúlegt virðingarleysi fyrir tíma fólks á þinginu og hefur verið að mínu mati alltaf, lengi verið vegna þess að samfélagsgerðin bauð upp á það á sínu tíma og að mínu mati er svo bara einfaldlega ekki lengur. Þannig að það snýst ekki vorkunn fyrir þingmönnum eða hvað við eigum bágt eða neitt slíkt. Það snýst það að við getum sinnt okkar starfi og samt ekki verið útilokuð fyrir það að vera til dæmis foreldrar eða þurfa að sinna öðrum skyldum í okkar einkalífi. Nú er ég hérna á seinustu mínútum, þar sem ég ekki mikið tíma, að fara aðeins yfir eina af verstu blaðumfjöllun sem ég nokkuð tíman lesið í lífinu. Ég verði að sýna hana myndavélinni. En hér er mynd af hv. fyrsta flutningsmanni þessarar tillögu og fyrirsögnin þessi, með leyfi forseta, þingmenn væla yfir kokteilboðum og vilja enn meira frí. Tilvitnun lýkur. Og þetta er einn kostulegasta vitleysa sem ég hef lesið þingið í lífinu. Þetta er reyndar eitthvað sem heitir Sandkorn, birtist á DV í nóvember á seinasta ári. Og þarna er bara logið, það er bara logið beinlinnis sem þessi til að fela í sér það að þingmenn þurfa að komast í fleiri kokteilboð eða fá lengra frí. Virðulegi forseti, þingið er ekki að störfum þegar við erum hinu svokallaða fríi, það er að segja sumri eða á jólin. Þannig að það er ekki hægt að bara dreifa vinnuálaginu sem þingmaður yfir á sumrið, vegna þess að þá er þingið ekki að störfum. Vinnuálagið er þegar þingið er að störfum. Og aftur ég er ekki að kvartenda, ég er bara að segja, það eru bara 24 klukkutímar í sólarhringnum. Og það eru fleiri skyldur í lífi þingmanns heldur en bara þessi vinna, sama hversu ólíkt annarri vinnu það verður. Nú, þessi hryllilega blaðaumfjöllun finnst mér svolítið grípa þá staðreynd. Mér finnst að þingmenn þurfi að fara að vera duglegri og fjölmiðlar líka að vera duglegri við að lýsa því hvernig þingstarfið raunverulega er. Aftur, ekki vegna þess að þingmenn er svo bátt, heldur vegna þess að það skiptir máli að fólk viti það. Það skiptir máli að fólk viti hvernig löggjafarsamkundan virki. Það skiptir máli að fólk sé upptekið af öðrum áhyggjum heldur því að þingmenn séu í kokteilboðum þegar þeir eru ekki í kokteilboðum. Það skiptir máli að séu uppteknir af því að þingmenn séu ekki að sinna vinnunni sinni vegna þess að hérna sitja 3 þingmenn út í sal, háttvirtir, þegar það er ekki vandamál. Það er ekki hérna sem við skrifum frumvörpin, það er ekki hérna sem við tölum við símann eða erum á fundum út í bæ. Það er eðlilegt að hér séu fáir í þingsal. Af hverju segjum við það ekki bara? Og af hverju segja fjölmiðlar það ekki bara? Jú, vegna þess að það er lítil meðvitund það vegna þess að það er þessi ákveðna tilhneiging til þess að reyna að láta þetta allt snúast það hvernig þingmönnum líði eða hagsmuni þingmanna. Þetta snýst ekki það. Þetta er löggjafarsamkunda lýðveldisins. Þetta snýst hana. Þetta snýst aðgang almennings, borgarans til að bjóða sig fram innan þessa samkundu og láta í sér heyra og gera gagn. Þrátt fyrir að vera hugsanlega jafnvel einstætt foreldri. Þeir hafa ekki hvað sér ljós og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu á stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið, almenn hegningarlög, frumvarp, 422. mál á þingskjali 578, fyrsta umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una Hildardóttir. Virðulegur forseti, frumvarp þetta var lagt fram á 149. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu og er nú lagt fram aftur. Meðflutningsmenn mínir eru hv. þingmenn Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs, Ari Trausti Guðmundsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Orri Páll Jóhannsson, Ólafur Þór Gunnarsson og Steinunn Þóra Árnadóttir. Í því eru lagðar til breytingar á ákvæðum 180. greinar og a-lið 233. greinar almennra hegningarlaga, nr. 19/1940.
Lagt er til að refsivert verði að mismuna einstaklingum á grundvelli kyntjáningar eða kyneinkenna í atvinnurekstri og þjónustustarfsemi. Auk þess sem kyntjáningu og kyneinkennum er bætt við upptalningu í A-lið 233. greinar sem fjallar ólögmæta tjáningu í garð þeirra hópa sem þar eru taldir upp. Markmiðið með lagasetningunni er að veita intersex fólki aukna vernd sem viðkvæmum samfélagshópi gegn hatursorðræðu og glæpum. Skilgreiningin á intersex er að einstaklingur fæðist með ódæmigerð líffræðileg kyneinkenni. Líkamlegur munur er á litningum, erfðafræðilegri framsetningu, hormónastarfsemi, kynfærum svo sem eistum, getnaðarlim, kvensköpum, snýp, eggjastokkum og svo framvegis. Frávik kemur venjulega fram í ytri eða innri kynfærum. Meðfædd kyneinkenni virðast vera bæði karl og kvenkyns, ekki algerlega karl eða kvenkyns, eða hvorki karl né kvenkyns. Intersex getur einnig sést á meðfæddum líkamlegum mun á ytri kyneinkennum, til dæmis vöðvamassa, dreifingu á líkamshárum, brjóstvexti og líkamshæð. Í 65. grein stjórnarskrár lýðveldisins Íslands segir að allir skuli vera jafnir fyrir lögum og njóta mannréttinda án tillits til kynferðis, trúarbragða, skoðana, þjóðernisuppruna, kynþáttar, litarháttar, efnahags, ætternis og stöðu að öðru leyti. Fleiri útfærslur á jafnræðisreglunni eða reglur bann við mismunun er jafnframt að finna í íslenskum lögum og reglum. Í 11. grein stjórnsýslulaga er mælt fyrir að við úrlausn mála skuli stjórnvöld gæta samræmis og jafnræðis í lagalegu tilliti. Óheimilt er að mismuna aðilum við úrlausn mála á grundvelli sjónarmiða sem byggð eru á kynferði þeirra, kynþætti, litarhætti, þjóðerni, trúarbrögðum, stjórnmálaskoðunum, þjóðfélagsstöðu, ætterni eða öðrum sambærilegum ástæðum. Þá eru í lögum ýmis ákvæði bann við mismunun, svo sem 2. málsgrein 1. greinar laga réttindi sjúklinga og 3. málsgrein 24. greinar laga grunnskóla. Þá taka lög jafna stöðu og jafnan rétt kvenna og karla til mismunar á grundvelli kynferðis. Grundvallarreglan jafnræði er einnig útfærð í mörgum alþjóðlegum samningum sem Ísland er aðili að. Í almennum jafnræðisreglum í íslenskum rétti er jafnan vísað til stöðu að öðru leyti eða annarra sambærilegra ástæðna á eftir upptalningu á mismunarástæðum í dæmaskyni. Þannig geta reglurnar gilt hvers konar mismunun en hins vegar getur gildissvið þeirra verið takmarkað við tiltekin réttarsvið. Ákvæði sem tengjast banni við mismunun og jafnréttislöggjöf er einnig að finna í almennum hegningarlögum. Það er 180. grein og A-lið 233. greinar. Í 1. málsgrein 180. greinar er mælt fyrir að þar sé refsivert í atvinnurekstri eða þjónustustarfsemi að neita manni vörur eða þjónustu til jafns við aðra á grundvelli þjóðernis hans, litarháttar, kynþáttar, trúarbragða, kynhneigðar eða kynvitundar. Jafnframt segir í 2. málsgrein sömu greinar að það sé refsivert að neita manni aðgang til jafns við aðra að opinberum samkomustað eða öðrum stöðum sem opnir eru almenningi. Samkvæmt A-lið 233. greinar er refsivert að opinberlega hræðast að, rógbera, smána eða ógna manni eða hópi manna með ummælum eða annars konar tjáningu, svo sem með myndum eða táknum, vegna þjóðernis, litarháttar, kynþáttar, trúarbragða, kynhneigðar eða kynvitundar, eða breiða slíkt út. Í 1. málsgrein 73. greinar stjórnarskrárinnar segir að allir séu frjálsir skoðana sinna og sannfæringar. Í 2. málsgrein kemur fram að hver maður eigi rétt á að láta í ljós hugsanir sínar en ábyrgjast verði hann þær fyrir dómi. Þá segir í 3. málsgrein að tjáningarfrelsinu verði ekki settar skorður nema með lögum og verði slíkar skorður að vera í þágu allsherjarreglu eða öryggis ríkisins til verndar heilsu eða siðgæði manna eða vegna réttinda eða mannorðs annarra, enda teljist þær nauðsynlegar og samrýmist lýðræðishefðum. Ákvæði vernd tjáningarfrelsisins er jafnframt að finna í 10. grein Mannréttindasáttmála Evrópu. Telja verður að breytingin sem frumvarpið felur í sér að því varðar upptalningu þeirra hópa sem eiga að njóta verndar samkvæmt A-lið 233. greinar almennra hegningarlaga samrýmist 73. grein stjórnarskrárinnar sem og 10. grein Mannréttindasáttmálans, enda frumvarpinu ætlað að stuðla að aukinni réttindavernd intersex einstaklinga
þannig að þeir fái til jafns við aðra noti þeirra mannréttinda sem meðal annars eru tryggð í 73. grein og 65. grein stjórnarskrárinnar, auk 14. greinar mannréttindasáttmála Evrópu. Þegar breytingar voru gerðar á almennum hegningarlögum árið 2014 voru gerðar breytingar á þeim greinum sem lagðar eru til breytingar á í dag. Þannig var það refsivert samkvæmt 1. málsgrein 180. greinar og að mismuna einstaklingum á grundvelli kynvitundar í atvinnurekstri og þjónustustarfsemi, auk þess sem kynvitund var bætt við upptalningu A-liðar 233. greinar sem fjallar ólögmæta tjáningu í garð þeirra hópa sem þar eru taldir upp. Nauðsynlegt er að breyta á ný ákvæðum þessara greina með hliðsjón af stöðu intersex fólks, en intersex vísar ekki til fjölbreytileika í kynvitund, heldur er það hugtak yfir meðfæddan breytileika og líffræðilegum kyneinkennum. Verði frumvarpið samþykkt er intersex fólki veitt aukin vernd og í því felst skýr yfirlýsing að þeir njóti verndar á við aðra sem þurfa á sérstakri vernd að halda, meðal annars gegn hatursorðræðu og glæpum. Virðulegi forseti, í frumvarpi þessu felst viðurkenning stjórnvalda á fjölbreytileika samfélagsins. Fyrsta skrefið í mannréttindabaráttu er að horfast í augu við að við erum ekki öll eins. Staðreyndin er sú að íslenskt samfélag er alls konar og það er okkar ábyrgðarhlutverk sem kjörnir fulltrúar að viðurkenna það og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að tryggja sjálfsögð mannréttindi allra þegna samfélagsins. Þó að hópurinn sem ræðir sé hvorki fjölmennur né mjög sýnilegur þýðir það ekki að sá hópur eigi ekki að njóta fyllstu réttinda í íslensku samfélagi. Intersex fólk verður því miður fyrir fordómum og enn þann dag í dag eru framin gróf mannréttindabrot á þessum hópi fólks. Ég fagna lögum kynrænt sjálfræði sem samþykkt var í júní í fyrra. Þar mátti finna gríðarlega réttarbætur fyrir transfólk og kynsegin fólk en málefni intersex fólks voru send í nefnd og liggur málið nú inn í forsætisráðuneyti. Vil ég skora á þingheim að taka niðurstöðum nefndarinnar fagnandi og að málið fái fljóta meðferð á þingi þegar nefndin skilar af sér nú í vor. Að lokum vil ég leggja til að málið þessu verði vísað til háttvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Nú veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia. Já, ég þakka hv. þingmanni að hafa lagt þetta frumvarp fram. Þetta er mjög góð breyting og víkkun á réttindum. En mér langar svolítið að velta því upp hvort að í kjölfarið af þessu að það myndi ekki þurfa að fara í gang rannsókn svolítið á kerfinu sem byggir í kringum almenn hegningarlög og þá er ég að tala lögregluna og réttarvörslukerfið. Það var á síðasta ári kom upp á ráðist á transkonu í Árbænum minnir mig og þá spratt upp umræða í kringum það að transfólk sem verður fyrir ofbeldi eða fólk sem verður fyrir ofbeldi vegna kynhneigðar sinnar, það sem er nú þegar verndað í lögunum, að það sér að það einfaldlega þorir ekki að fara að kæra málin út af því að það er ekki víst að þau munu að verði hlustað á þau, auk þess sem þetta er jaðarhópur sem það er sögulegt hefur hann orðið fyrir ofbeldi frá lögreglu. Þannig að lögreglan er kannski ekki sá aðili sem þau vilja fara til þess að kæra þessi mál ef að til þeirra kæmi. Þannig að mín spurning lítur af hvort að ef þetta verður samþykkt út af því að það er nú þegar kynhneigð og kynvitund í lögunum en ég hef ekki séð að þessi kerfi sem eiga að vernda þessi réttindi samkvæmt almennum hegningarlögum, sérstaklega í þessum greinum, að það kerfið sem á að í kringum þau, lögreglan og réttarkerfið, tekur ekki vel á móti þessum einstaklingum. Una Hildardóttir, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég er alveg sammála henni að við þurfum að skoða þetta kerfi og þá sérstaklega með hegningarlögin í huga og eins og ég skil hana rétt þá held ég að það sé ofboðslega mikilvægt að við ráðumst í einhvers konar þarfagreiningu þar sem við skoðum þessa jaðarhópa og hvernig réttarkerfið er að taka á móti þeim einmitt og hvernig þau nýta það. Og ég tel að það sé ofboðslega góð tillaga og ég legg það til að
að við skoðum það jafnvel í sameiningu að leggja fram þingsályktunartillögu þess efnis að farið verði í slíka þarfagreiningu og málið skoðað almennilega. Og það er ofboðslega mikilvægt að þessir jaðarhópar treysti þeim aðilum sem þau leita til og það er ofboðslega mikilvægt að þessi mál skili sér inn í réttarkerfið. Þá til andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Cilia. Já, þá gleður mig að þú tekur hv. þingmaður takir svona vel í þessa tillögu. Og jú, ég vona vissulega að við getum einhvern tímann lagt fram tillögu að þetta verði skoðað nánar út af því að við höfum heldur ekki tölfræði þessi mál hjá lögreglunni út af því að þetta er einmitt ofta ekki kært eða þá þessu er vísað frá. Þannig ég held að það sé mjög mikilvægt að þetta verði skoðað til hlítar og þannig að kerfið sé fyrir þá hópa sem þurfa hvað mest á því að halda. Nú svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Una Hildardóttir. Forseti, ég vil enn og aftur þakka þingmanninum fyrir andsvarið og hlakka nú bara til þeirra vinnu sem við getum farið í saman til að skoða þetta kerfi vegna þess að þetta er virkilega mikilvæg réttarbót fyrir ofboðslega mikilvægan hóp sem við verðum að hlúa vel að. Takk hérlega fyrir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur út til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar. Enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 887, Alþjóðaþingmannasambandið 2019, skýrsla frá Íslandsdeild Alþjóðaþingmannasambandsins. Þingskjali 899, fjöldi íbúða sem ýmis fjármálafyrirtæki og tengd félög eignuðust árið 2019. Fyrirspurn flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 900, tófa og minkur fyrirspurn, flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson. Þingskjali 901, opinber birting upplýsinga umdeildar skuldir, fyrirspurn, flutningsmaður Ólafur Ísleifsson. Þingskjali 902, hvatar fyrir iðnaðar- og þjónustufyrirtæki og líffræðilega fjölbreytni, fyrirspurn, flutningsmaður Una Hildardóttir. Þingskjali 903, hvatar fyrir fyrirtæki í landbúnaði og sjávarútvegi og líffræðilega fjölbreytni, fyrirspurn, flutningsmaður Una Hildardóttir. Þingskjali 904, starfsemi Hafrannsóknastofnunar, fyrirspurn, flutningsmaður Bjarni Jónsson. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.